O te toi whaatalo whaatu Sāmoa lea tunu pele ilo ma leifua mai whanunga le lei. O tātou ulia mai le nei aso whau lea lofa ma leanga le lei o lea tua. O lea aso lua le nei o lea aso lulu le nei lea aso lua se fulu ma le wha. O le masina o te sema o le tātou whaulangu o le lua awhi lua se fulu ma le wha. Tā lofa lava. Ala maia o le tātou sauninga lotu o le ateita i lea le sunga i le whaafengainga Reverend Yoapo Fonamaitu Asiata e Kalesia Philophilus Church of Christ Aveloni Wellington usimaya le whaafonga. O te whatalo kwa ili suafa manu malo lo tātou wali o Yesu Keriso. Tā lofa lava. Whaftai le tua wa e maleifua mai le nei tae au i whanunga le lei. O tātou wheloa i lunga o penga i lunga o peau ngalu o le ea. Tātou vi ia le tua i lona lofa ma lona ngari lei. Ai o maia si o tātou tāpua i le tua. Ia alalanga ia Yehova le lalolangi uma. Ia outou au auna ia Yehova ma le fia. O maia outou i ona luma ma le alalanga fia. Amene. Mātou wala watu ma le nganga whaaloalo nganga pa iae. Na fio maia. A fio maia se ia e whapa ia ma pāpatiso ra mātou tāpua inga i le nei tae ao. Ina ia o mātou whaia i le nganga ma le whama o ni lava. Yesu Keriso wa mātou wole matatalo atua i nei. Amene. Te o tātou tatalo. Le atua mamanai. O le atua e malia ai o mātou loto. O le atua oe, o le alofa lava oe. O le atua pule ao, o lou lava mata i saupa ia, na e foa ina ai le langi ma le lalolangi, ma mea uma o tumu ai. Wa ala fai mai lo watu nuu i le nei tae au fou. Wa oso a ene la, na ua sulu ngia ai le matang o fia o lou lalolangi. Whawhitai le atua i lo alofa ma lo wanga le lei. Wa mātou iai le si uni o le nei tausanga. Wa ite whanua alalo. Wa whatau mua ava le sao lo watunuu. Ai whawhitai o lele wa whatiri foe mo le ae. E uila wa foe na ua mātou whalongo ina. Ma vava ai atu penga te whailangi. Wa le utu le na yama. I le tele o soifua avea. Ona o taua ma vai a inga. Ai whawhitai tere le atu o lo toa file mu peasi o mātou watu no nei. E leo so mātou de lei. E leo so mātou poto po sa mātou watamai. Po sa mātou a mio wa tonu. A o lo alofa wa tele na wā. O manuia le lau tele o lo watu no. Le au whai ngā luenga ngā lulue o lava i nai whanau. Whawhitai Yesu Keriso mo le taulanga tūtasi na e saunia mo i mātou o lau whanau. Whamangalo o mātou whale tonu. Whamangalo le pule pe a whai wa se whai ungo whai. O le whasino sino lima ma le whai longa tangata. O le whasiri au pule ma le whia pule. Whamangalo lo watunu atoa mai le pule se iau o lava i le whanau. O lou lava toto, Yesu Keriso, mātou te whatuatua matali tonu, mātou te māngalo ai. Whamanuia Sāmoa o ao, e o mātou ta māma tutua, matina mātutua, o e wa iai lo lato o langa wha, leo langa nei. Whamanuia atu, whamanuia le mafutanga whaise au a wala ai le mātou a o nanga. Whamanuia le nei ala leo, maana por kalame whaawau.
le pule ma le au fai ngā luenga. Sa ulia I mātou le anga iatu le whamanatuina o le popa ia na whanau ai le Mesia. Ona o lou lava suafa Yesu ke riso ua mātou vore matatalo atu ai nei. Amene. O le vi inga ua sa ulia. O le tusi filifilia mo I tātou ni nei tāo, ko le amaua mai whianga inga tuai, tusi al perfecta o Isaia, o rona matau pueiva, o te whaitawina ma le whaiupu mua mua, se ia whaangata I le whaiupu e fitu. Isaia I lona matau pueiva, o te whaitawina ma le whaiupu mua mua, whaangata mai le whaiupu e fitu. Whaafonga maia I le whaitawina o le ationga pa ia le atua. E le po uri pea I le nuu, a ua puapua ngā tia, whapei
ona ia whaalea ngaina na mua o le nuu o se pulona ma le nuu o nā whātari. E whapea ona ia whaamamaluina ai I ona pō a mudi. O le ala I le vai, o le mea I tala ane o Yoritana, o kari leia o nuu ese. O le nuu o sāwa vali le pō liuli, o lato I loa le malama tele, o e sa no nofo I le nuu, o le ata o le oti, ua pupula mai I ate I latou le malama. Ua e whātoa teleina le nuu, ua e whāteleina lo latou fiafia, latou te fiafia I uluma, e pei ona fiafia I le sele ngā saito, e pei ona oli o latou o e ua tufa vete, a wawa e ngā wia le amo o lana avenga, ma le sasa na ilona ua, o le to'o o le na sawa ia te ia, pei ona whai le aso o mitiana, a wae se e vai uma o e ua wha se e vai ina, ua tālili I le taua, ma le ofu ua lilo ia I le toto, ua susunuina ia lea uma, e whai fo'i ma fofie o le afi, a wawa whanau mai mo I tātou le tama, ua fua ina mai mo I tātou le atalii, e ilona ua le malo, e ngoa fo'i o ia o le siri ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tamā o le whaavavau, o le alii o le file mu. E le aise mea ngata mai ai o na tele o lona malo, ma le file mu o lona malo, le nofo alii o tāwita, ma lona malo. E whātu mauina, e wha mausali I le wha masinonga ma le ami o tonu, e a fua mai ia o na pō, e o lava I le wha vavau, e whaia lea mea I le maa I le ngāo I ova o au. Talo lava I le nganga o le atua e wha manino, ma wha apupula, le uinga moni o ana sionga pa ia, ma ia tu mawatu pe ia te ia lona vi inga, ne I o I le wha vavau. Sina whamalosi mo I tātou le nei tae ao, le a maua mai lava le tusi sa tātou whaitawina, o le manatu au tū o le nei tae ao e whapea, ua ia te I tātou le atua, ua ia te I tātou le atua. Whai mai tā vita, I le salamo se lau se furuvalu o lona whaiupe ono, o lo ia te au I ova, o te le fefe ai. Le tusi atu o Paulo I le kalesia I Roma I lona mata upo e valu, lona foi upo e torus fulu maletasi. A whai wa au mai tātou le atua o ai se whaasanga tau mai. O le fesili se a se le lei o tāvita. A o iai se maa losi o I le atua o Paulo. E ai ova I le va aia tāvita. O se fesili tātou te mana tu natu I ai le nei tae ao. Wa toyo nai tu lao na tātou au lia lea o le kerisimasi. A o le kerisimasi. E a fua I se ao na ori le alii. A o ai e whapongai ai lo tātou sao tonga. Ua lewa ona alanga I seia I le fia se lau o tausanga ua mawai. O le aso o le malama. O le aso e ori ai. O le aso lo tātou sao tonga. O le aso ua whanau mai ai mo I tātou le tama. Le aso ua fua ina mai ai e le atua mo I tātou le atalii. Le tama e whailo na ua ma o tātou malo longa. A wao le siri ese, o le whaipule, o le alii malosi, o le tamā e whaavavau, o le alii o le file mu, o le upu o le perfeta, o le mea siri wa ia I tātou le alii, o le upu o le atunu wa atoa tino o le tama, o ia lea wa ia I tātou le atua. Ua umona au ili e perfeta lona talaanga o Iese lona a. O petele ema le faitu toa o le fale o manu lona vaa. O le fetu e taiala a o makoi na faia le falavalava.
o lona soifuanga o le tupu o le osi taulanga. E maliu ua vivia ngelu ma au le langi. Ua pipese foi leo ma moe ua whaafetai o mea ula uma ma le fuafuanga ua mori mau le whana mai o le tama. Ua o lava i le oti ua toloi se ia mori mau le atali i ua whana mai mo i tātou. Luka e lua alo na whai upo e lua sifuru ma le ono e moni lava i saia o le siri ese. O le atua malosi e hui na te ena e tangata ai le sui ai le moni o le valo anga. Na lea mana ia e tangata ai na vivi ai a ngelu o le langi. Talo sia ia ia maupopo lo a inga i le feilo ai atu i le faipule o i le nei aso. Whawhetai pe a whaalo i le siri ese i lo na aso pa ia. E le lei pe a salamo ma e iloa le tamalea o le atua malosi. A o le asea o ngā o le lalalangi i a te oe mau. Pe a whai o le aso le nei wata talai i lo loto matalia i lo o langa le atali i ua fua ina mai mo oe malo a inga mo au ma Sāmoa uma. E le fatu salia o tātou mamalu whaale anganuu. E le fatu ina ma le whaola ino i Saraelu o aina te whaia. Ai whaia whapewhea o a whea. E whaia le atua malosi. O le atua siri ese. O le whaipule. O le au auna. E whātau lea lea o na whaalaginga. Ai whaale atua ina ua maua tā ua. E ilo na ua le ola ma le saolo tonga. Whai maisi meona. Whauta ua tuu le tamanei. E pā uai ma toi tutu ai tangata e toa tele o Israelu. E le se ia uria tae ao le ai. E le o le tausanga fou o le aso le nei. E le na o Isaia le tangata mua o tautala i le ngafa o le tamalea. A ua whama natu mai e le profeta o le tupu lava ia o i tātou uma. O le tamā o le whavavau. O le perenise o le file mu. I le malona malo e le ai sona ngata anga. E whātu mawina e le atua e whavavau lava. Ua uma o na fola e le atua ia tāvita. O te whātu mawina lo a inga. Male malo e whavavau lava. Amene. Tuma mai o mātou lunga lo alofa tūnoa le atua le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Nei o le whavavau lava. Amene. O le nau whaafonga le tātou atunu i le sauninga lotu le nita e au e mōri ngā whaaftai tele lawa i le sunga le whaafengainga Reverend Iopo Fonamaitu Asiata e Kalesia Philophilia Street of Christ i e Veloni Wellington e mōri tātou sauninga lotu whaafetai a meisio le upu folo le nita e au i alu malimana le upu le whenga i o le atunu i e fuafuanga fo i ma whaivalo filima le anga i ai le ne yaso whaafetai tā pena i a vi i le atua i lana upu fola familia le tua le yaso e familia tfo e Christmasi sunga le whawhengainga le whale tua male no whaalo a pele pa i o le Kalesia whaaftai tele lava luas fultasi minute te nei le tu lai fitu si fonga la moe Wellingtone tatu iai le aso lua le nei luas fulma le wha o le masina o te sema lua afe luas e fulma le wha o pispisenga o Christmasi mai le au vepese a le pureanga apia a Katoliko e ona whangasoro leo tātou puklami o le nei tai au. Tā alofa lava.
Kerisimasi. Hi Sāmoa, it's Auntie Tala here. Estela fifi falong ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semail apple feet to the banveao. Su fongalo mua atau le tayao. Ia fatalo fatu le tātou tunu le tai au le o tātou iai le pokalame le ata le tai au le sifonga la mua Wellington. Toi fatalo fam toi whawhero ia tu tātou tunu ma lo lava le soi fomanuia ma lo le langi mama le o tātou iai le aso lua le nei le aso lua sifun ma le wha le o le masina o te sema o le tātou fōlaunga o le lua whē lua sifun ma le wha fatalo fatu tunu ainga me se fo i tono fa le whainga luenga nisi o lo ngā le lua le nei taimi me se fo i mōta ngase mōta o tangata mātutua ya mesi lo le atu mai mo mai ngo tatu pinga tfai langi le si fonga lo mo Wellington mal tatu programe amata le tai au o le ata le tai au ia manatu ia lo fia o matatu le fia mai le tai au fo le lo fa male ngali le tu ia ai fia la vai fa i lo atu tatu tunu ia o le manga lue ia male mai tai ia Savelina Casiano ia o fo i tatu to tu o le ia so ia fai swing o le tatu o va ia le o ia le tai au ia le la ua manga lue atu mo to fina Savelina ia ua fo le tatu to tu amata le ia so ia male nei foi tai o proclame ata tai alo fa Savelina ma lo le usu oi se ma lo soi foi lo sunga tasi ia soi fo manuia ia te nei tai au ma lo lava le usu wa ia tu fai asi ngao le wala nei tai mi lo no winga ta mai i o le te lava tangata le ma lo nga luenga moni le mai. Ya to pito no termina e anga me Savelina. Io e sa lea tasi le anga i mai ol ma to pito no lo wa hat. To le inta avale ia masalo na la to lava le to e lava na ngalwe ngo fa atino. O le feo ai ia mala u fai fa tau tai o po le lama mai to moni i porirua. Le o va ve so mai le tai o na tala. Ia ai o so longa le tar si ia so longa le pe fa per sa nga le mo lunga a wala tele nei fo i vai tau le tau sanga. Ia, o le tātou no ta inga la mana na Savelina ia saunga le mu ia feo inga i dunga le awala. Ia, i le nei fo i vai taimi o le pisi ai fo ia fai ngā whaatau. Ia, o ta pena i mo le Krismasi, ia meise ia sauni ngā lotu le fia nane. O le wa uma le fai tau masina, uma le fai tau vai aso, ia le uma fai tau aso. Ia le o tātou fai tau i tū la. Ia, o na tātou au lia loa lea. Ia, o le Krismasi, ia Savelina. Malo, ai wa leva na uman whaatau au. Me alo fa nei tau sanga. Malo tangata tā pena mamau. Pe ue na iei oe tas. Ia, tātou la vale ata ia pe ia le.
Pe ia lai tu mula atu pe. Ya si ta me mo fes fatalo fa tatu tunu Sabrina ia na fanga solo le tatu proklame. Ya fatalo fa tu tatu tunu ule lita yao. Ia isunga I fa fengai nga o na le tua o fa la unga le tala lei. Ya mai se foi ita yo kalesia fatalo foi tonu ainga I nei matua tausi. O lo mafuta mai ai fa fonga mai tatu le tio fa longolongo. O le tasi ono te si ma le tasi fa mo le si fonga la mua. Fatalo foi tonu mo tanga ngase o mo to tanga tamatua fe lava se vaenga lo langi o lo mafuta mfa fonga mai nei na yo tatu matua I tonu mo tanga ngase ma nisi no fuanga lo tausia fa pito ai la tau fatalo fatu le nita ya manatu lo mo pe o tau fia ma le fa siringa ma losi ya to te mafuta mfa fonga mai ai ya le tautua le si fonga la mo Wellington o lunga la wala le taimi o fela va se vaenga o lo e mafuta mai ai manatu fo ina wanga I to tele o ainga e asiasi au kilani e pe asiasi mai fo ainga au kilani ye Wellington e fa nga mai lunga la wala e ana ona fa manatu to pele sa ngale mu ma ia lava le malolonga e ona fa awo ile fa nga malanga le neta ya mo le yaso la to fo la ta pena wa fo I fa nga malanga ia I Sāmoa manuia la fo I fa nga malanga le afenga I mautou ya ele mfai foi ona alulua le tātou whaatalofa, taula foi on tātou wa fea nei ainga, wa fea foi le neita eao ona o tala e mori mai, ia e pele ainga, ua vala, ona o le malanga le mariu mare o ti whaamawhanwhanatu le tātou proklame ma le tautua, e meise le ata le tai au, ia ainga malava, ia loto telepea mwhaatua tua I le tua, ia matoanga talo, ia ole a fa solo tato proklame ole ata tai ao ele la tu natu ia Sabina Casiano ia o ia le o le o masini nei taimi sorry matau tu langal tato engineer nei aso ia wa foi no tato proklame ia ona fanga solo tato proklame nei tai ao good morning kia ora ta lo falava malo lava tasi e se lo te fia lo te vava ai atu lo sangi fia nei tai au e ngatol mana ia ma le matango fio lo la e ia au lau ula ia lo fa solo ia malau ata so le ua lava le au mai mo mal nei tai au ia me foi na e ta foi on tato fia wa tato fia o tato o fa sala ia fia foi na yo tato matua la fa longo ma le fale ai ava mai na matua le te fa monil sa ole ia ele fia foi la to le yaso ia ai la tu inato e tam stato pese Sabrina na fa solo le tato proklame ja male oli oli u whanau mai o Yesu le ali I o ia le tupua ia o le fi le mu ave o le vi inga le wha apetai ma le wha amanu I lo tātou atua ma lona alofa ia I tātou ua foa ina mai o lona alopele e tongi o laina ai I tātou hey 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 oli mau male oli oli o whanau mai Yesu oli mau male oli oli o whanau mai Yesu ese aleluia o whanau mai le ali oli mau oli oli o whanau mai Yesu
Yesu i le whale o manu. O toto ai lo tātou tupu, o pese pesenga, o pese ai o angelu, o leo leo manu. O e i foia Yesu, o le au makoi o lo o alo alo mai. E fiava ai mai foia Yesu, hey, hey, hey. Oli mau male, oli, oli, o whanau mai Yesu. Oli mau male, oli, oli, o whanau mai Yesu. Pese aleluia, o whanau mai le alii. Oli mau, oli, oli, o whanau mai Yesu. Oli mau, oli, oli, o whanau mai Yesu. Malova tai o le talo le tau mo tātou Wellingtone pe ona tuina mai le vai tau mo le yaso o ia o le fai mai le vai tau e langi le lei e awa oa nisi o taimi ai sulu o le tele lava o le taimi o le yaso e mo tātou Wellingtone e mese le whaasalo atu le awauri ia o le alangi le lei sulu le la o le aso atai au o le aso le Krisimasi ia le fai mai le vai tau o le a le aise au e whaalave lave ia mo o tau Wellington ia le aso atai au lona winga o le aso suru matango fiele la ia mo tātou le aso atai au ia whtau le fo i mato nai ma maftanga a inga ma tāwhaonga ma ia ma a inga le aso atai au whaasolo mai ia i le motu i saute whaatalofa atu i tātou paanga malawa lo mafuta mai le motu i saute ni le sone lea e suru matango fiele la i le so whaasolo atu ai kalai stete whaapena foi ona suru le lai au waoni si o taimi ia Queenstown e whapena foi tanile ne ia e whaamalu malu mai o tau le nei taimi ia i le nei aso ma le nei tai au ia e iei nei timunga e te uruai a te utau ina wakako e langi lei foi o tau le nei aso o le malu luo le ea mo ina wakako le tai au le nei se fulu ma le tolu kala i stete lea se fulu ma le whaal ma ulunga le mawhanawhana le ea e lua se fulu ma le lua o le malu luo tanile le tai au se fulu ma le wha se fulu ma le valu le mawhanawhana le ea Queenstown mo i la tau e anga i tā whawai e se fulma le toru le malulu lua se fulma le lima le mawalunga le mawhanawhana le ea Wellingtone o le malulu o tau le tau nei se fulma le lima lua se fulma le tasi le mawhanawhana le ea pasolo mai i mātau nei porirua se fulma le lima le malulu le tau nei lua se fulma le tasi le mawhanawhana le ea o Lower Heart se fulma le lima fo i le malulu lua se fulma le wha le mawalunga le mawhanawhana o inuia mata se fulma le wha le malulu le tau nei lua se fulma le lima le mawhanawhana o le ea ia te utau Upper Heart lua se fulma le wha le mawhanawhana o le malulu le tau nei se fulma le lima e o lewa vai atu le au te lenga le tūlanga le le tau mo i tātou New Zealand nei a mata atu lava le motu i mātou nei o lo iei mātou Wellington e wha asoro atu le motu i sauti o le whai mele wa ai tau o le tele lava ia pe wha pe foi o le aso a toa lava le nei o le aso sulu mātango fie le lai le so ia mo New Zealand a toa le nei aso ia o fitau le foi fuafanga le awhenga iei mesi le pisi e whai ngā whatau le nei aso o le savili o le angi mai lea i sisifo fa asolo atu ai i saute i sasae fa asolo mai le taimi e ngoto i foi le la le afia na nei mo Wellington e ngoto le la i le 2 minute le tu la e iva le afia na nei ona toyoso e leo le la le taiao i le toe se fulu tolu minute toe se fulu 5 minute le tu la e ono i le taiao e oso e le la mo tātou Wellington ia whaatalo whaatu le au whangongota le nei aso ia a whapea e saofia sau whaiva ia vai nei tātou matua tausina te ilo e aveini o le nei aso ia ona lātou whaamanuia atu le ia te utau ia o le talo le taimo Wellington e pe le tai le tau nei le toe sifulu iwa minute le tu lai fitu sua le tai le afiafia na nei po le au ulia na nei i le toe se fultasi minute i le tūlai tasi toe pele o le tai mo Wellington i le te o le fitu i le afiafia na nei mo le au whangota i porurua le te tangata porurua o le tami whainu mo le tato ufisam wha e mai pūla tu ta vale ia mau te iloa i nai tele tau ia malo lava o le tala tai mo le au whangota i porurua e pele tai le tau nei le toe 5 minute i le tūlai sifumaritasi ona sua leo le tai le afiafia na nei i le 2 minute
e te ai le tūlai lima, e sua le tai mo tātou I polua. O le tala na le tai, ma le tala le tau, e fua ia iau fua fuanga le yaso, ia wala pisi foi, ia whainga whaatau marunga le awala, ia I taimi o le aso. O na tātou se e mai lea I le tūpao tupe, o le suinga le tupe le tau nei, tasi le tala New Zealand, mo le tupe Sāmoa, e tala 5 sene, tala 5 sene, o le tupe au se talia, e valu se fulu ma le valu sene, o le tupe fiti, e tala 2 se fulu ma le tolu sene, tasi le tala New Zealand, maua lau tupe Sāmoa I le so, tala 5 sene, ia o le suinga na le tupe, ma le fali tupe le o le ian se, ia iei lau fo inisi au nanga e, na e mawalunga la tau reiti ni tai au, ia ayanga iai. Ia malo lava le anga leina I ainga I Sāmoa le ua tāra kirisimasi, ia o lafo pea tātou tupe I Sāmoa, ia manuia lava, ia lau na foino lau se leni ne yaso. Ia, tātou aso whanau. Ia malo tātou wasto whanau tāsi le ne yaso, ia manatua foi, ia le pese ia le tātou tusi whaitau, sanga whail manatu I nai foi, peta ia lai nai foi, ia aso soi foi, la tau wha manatu I nei le nei aso, o le aso lua se fulu wha o te sema I le nei foi, tau sanga lua whelua wha. O le tātou tusi whaitau maua mai le efeso e wha, whai upo e whae o I le 5. E tasi le tino, e tasi fo I le anganga, whaapeo na wala awina o tau I le whaamoe moe e tasi. Wa wala awina I o tau, e tasi le lii, e tasi le whaatua tuanga, e tasi le papatisonga. E feso e wha, whai upo e whae o le 5. E tasi le tino, e tasi fo I le anganga, whaapeo na wala awina o tau I le whaamoe moe e tasi. Wa wala awina I o tau, e tasi le lii, e tasi le whaatua tuanga, e tasi le papatisonga. Ia o le opule nai sanga tai ala I nai lo o tau soifua I le nei aso, o le fo isa o tau whaafonga I le folfola le tai au, sa saunoa I le au ona le atua. Ia o se tasi fo I o upo I sanga tai ala I nai lo o tau soifua. Ia manuia te le lava o tau a soifua I le nei aso. Ia tasi, aves whaamanianga mo I la tau whai o la tau a soifua le nei aso. Ia, manuia te le lava o tau a soifua, whaamalia le tua ia te tau, at whaamnatu pelta to imeri masani, as whanau at samoacapitalradio.co.nz. Ia, se I tua tu tātou insinia, mo se pese o le tātou as whanau ale, ia ona pese mai lea o ia, ia e whaamanuia ai o soifua ma as whanau o le tātou atinu o le nei aso, Savelina. Ia, E mana ia foi ai. Oia, usul pesa la sfana. Manuia toa sofana, manuia toa sofana, manuia toa sofana, fa manuia le tua. Ja, manuia le sfana, amu iau tau toi ti a tau whanau le solos for 5. Ja, al pesa nei mo tau. Happy birthday to you all, dear Manuia. No Rastafana Rene, wa e auni. Ata tofa afetai, ole tu alava ia via.
tu ai whaawhetai loa lofa winga se Wa e foa I mai ai nei a soatele Alofa angalo ai ngalo a sosoi fu Ai au ngalo mola O ai na ai mai sele atua Fire e pea o matou loto E tele pea lava nei aso O toe wha a popo O la fia fia natou Wa lenga tai Loa so whanau Le nei ua ulia mai Manuia me atua I loa sa whanau Whaau ngai na rou soi fua iana wheau Toe whaau popo ina pea ni si aso se te Leo whaanga mo ole E le umayo a ina pele Tu ai whaawhetai loa lofa winga se Wa e foa I mai ai nei a soatele Alofa angalo ai ngalo a sosoi fu Ai au ngalo mola No ai na ai mai sele atua Alofa tai o tala mena tupu li tale whaasol Peter lau langi tausanga ua mawai. O le asol tausanga e ono se lau whaase fulu ma mao te le tual tausanga ni nei. Na amatai le no fo inga le sa avea mtaitai le Kalesia Katoliko o Pope Ioane Paulo Leono. O le asol tausanga e tasi 5 iwa tolu. Na tai ai Texel I se a whaama tautia. Whaase fulu wa ana whaina ma maali le waitanga tai o atu le 5 se lau. O le so I le tausanga e tasi fitu. O le tangata fo lau po le tangata su enu ule o James Cook. O ia le tangata Europa mua lava na fea le motu lea e a le tau mai lunga I o Kiri Timasti. Ia o Kiri Timati. O le spelanga na le spela mai le upulea ia o leo whaingoina le taimine nei o Christmas Island. Ia a o le ngona whaingoa iaso la o Kiri Timati. Ia nina Christmas. O le tausanga e tasi valu. O le pese fo ile le whalongolonga ia tātou pese Christmas. O le Silent Night. Ia o le tangata lea, o le pese le ntusina e le tangata e suafa ia France, Xavier Grappa. O le so, na usu ina ai mo le taimi mua I le malu, o le Kalesia St. Nicholas, I le palisi tutonu, o le atunuu o Austria. Ia lea e tele ina whaafonga I fo tātou atunuu. Ia taimi nei o le fo I masanin tāta atu pese lea, le Silent Night. Ia le mana ia alu leo pia utango e usu. O le so le tausanga e tasi 5 tolu. Na tupu I se whaalave I se nofoafi na malanga atu Wellington mo au kilani. I le po e a matofu ai I se vai. Ia se vai tafe ina I whanga heu I le pitonuu o tangi wai
Ia o le mafuaanga. Ia o le malosi le vai ua vai ai pou o le awalau papa. Ia ai o atu loa ma le no foafi le ai le afiafi. I tausanga i tasi iwa lima tolu le aso le nei. Ia malavea ai le train. Ia mamali li wai. Ia tangata se lau lima se furma le tasi o le pase se lua se lau valu lima. Ia o fi ai ia male au whainga luenga. Ia o le no foafi le nei. Ia mawha mawina mai e le nā taimi. O se whaalewe lave matautia. Ia ina foafi tonu o New Zealand na tupu lai le so i le tausanga e tasi iwa lima tolu. Ia ma le tala muli ia o le presidente ia po le taitai o Iraq nawe taimi o Saddam Hussein na ia fola o le o sofa inga mua lava le malo Iraq ia malana au tau o le a o sofa iai le malo Israelu ia le au tatou iloa le unga nao o iai o Saddam ia elese o tūlanga le leina iai. Ia o tala nao mena tupu tala whaasar pita lo langi tausanga umawai. Ia ai lea o talia tātou telefou. Ia tolu minuti ona talia o le tūlai valu. Te mō fri whapuponga i tātou tala o mena tupu tala whaasar pita lo langi. Ia istaimi o luma. Malo lava Sabrina. Ia leo te pena mai tātou tala mai Sāmoa ma tātou telefou. Mōni le. Ia. Tasi e alfa solonga tunga o. Vainga te tasina. Matua ua fua so. Tuai re o fua tuai. O e Sabrina e fai asi tele o pulo e le o pulo e nei. Tuai al pulo Santa Claus. Tātou telefou ia o sori fua maloloina ia le o e pulo whaongala lo pulo o le whaongala lo pulo fai telefou fai ma polokalame ia le o whaonga mai lo pulo fai ngo tātou masin e mtautia Sabrina matua o fua lalangi na ona pe ai lolo ina fale tonu ia e mahaloa le o whafonga le uto e 2 minuti ona tale o le itu lai valu ia ona whafonga le e tātou talfou ea tu atu sepe se mo le au whafonga nei tae au ia e mana e tātou whaatalofa ina isi vaenga na ua whaatalofa mai a tā tiutia Sabrina nei tae au ia o nana e whaia ta whaatalofa ia vaenga lea le lau atu lato ingoa ia malo ia le tapena mai Sabrina tātou telefou ia le lau whaatalofa atu ia te utoia tu te whaatalofa mai a maua whaatalofa atu le whatua Sabrina vaoa malo whaaftaile maafta mai o le sunga ia le fionga ia whaamausili si anawa kioa malo lava mania fo nei aso mani tai au whaatalofa atu le whatua ia peti Nansen tea malo so le fomanuia whaaftaile maafta mai o mafo Eric ia whaatalofa atu mafo mania fo nei aso mani tai au Kevin Swoka whaatalofa atu nei tai au malo le maafta mai le sunga ia vaale le mati e malo whaatai o le whatua e Natalie Pelepe Samino ia o le siosea e valu whatitanga wai valu tamalei nei tai au ia malo e whai whaatau ia o le sunga tapua i te whaiono whaatai te le lawa le maafta mai o le sunga ia uma asoli malo whaatai uma whaatalo whaatu le sunga a loma mano o le whatua e whengau ia isila ia o suli vai timu se whale malo whaatai o le sunga ia pele tangaloa malo whaatai lawa pele whatua e a ngaluafi leo pepe ia ma le toa tele o le tātua tunu ia e le ngata i tonu a inga ia o lo mafuta ma whaatalofa mai ai tātou mtua tausi ia lai vala au mai ana i tina matua ma nei ta mamatu e talo faistena Savelina ma stamo tasi e longa wei nua se la ti ia whaatai a ma a e le mate langona ina au tau te talo nai whai mai a ma e le mate malusi na saole ia a le ua tāle vale Savelina lelei o la whaamomua tui tātou tala mai Sāmoa ai New Zealand nei i ona whaawawa tui li tātou tala mai Sāmoa ma lo lava lon sa Talo falava o talafou mai le si ufongo le lau mua i Wellington ne mole nei tai ao. Aso luas fulfate se malua fe lua faa.
O le atelele lango mo fo mai la iti ma fo mai au au ina mai fafo, mo le tausanga fo pe ona whaelo mai le minista o soifua malolo ina Dr. Shane Retty. Ua whaatolu ina le Medical Council le numero a vanua mo suenga ale NZ Rex mo suita uwafa avao malo i le tausanga fo. E o atu i le se lau walu se fulu a vanua mo fo mai fafo, na ilo le ono se fulu sa fua ina mua. E tolu aso suenga ya mati, yuni ma se te mo le lua felua lima, si itia mai i suenga na iai i le tausanga nei. O le NZ Rex o suenga e sue ai le saunga le mu i fale mai o fo mai na au ina mai fafo e le o anga vaai le sitala i so se au nanga fafo mai. Na lipotia mai o le toa tele o fo mai e au ngai fafo na ngā lulu i kamupani tali telefoni ma avita avale la iti o no faafita auli i le mawhai o na resitala. E to olua talavau Maori ua whaamanuia ina e ulu fale Nisho University pito i mawalunga i le lalulangi le University of Princeton ma Duke i Amerika. Ua fuafua Jared Lasike mai Rotorua e tau aveina mata upu o le sociology o Lango Morris mai whangarei o le aia aveina le theatre i le University of Duke o le tausanga foia au kuso le a matai o na nofo Lasike i le campus i New Jersey. Mana ia whaafetaia le lango sua alona ainga ma le a onga mawalunga a Rotorua Boys ua manuia ia na tau mawhainga. O Morris o se talavau mai le a onga mawalunga a whangarei Boys mai fia i mata uputau i a tati whanga. O lona nau ta inga ina ia o tau ina i le University i le United States ina te maua mai ai nisi to mai e hao au ina i tamaiti Maori i New Zealand. O ata o tele tangata no whamaututongi i whale ale kainga ora, o tutuli e se mawhale o nawa mionga le tau pulea, i maasina mua e whao le nei tausanga whaale tupe na ilo le lua tausanga ato a taluai. I whaamaumaunga na lipotia le staff mai i whaamaumaunga aloa ia, e whaali ai e se furufitu tangata no whamaututongi, na whaatea e se mawhale o nawa mionga le tau pulea, i le vau iu laima o ke topa o le tausanga nei, whaatusa i le na o le se furufitu, i le tausanga i lua whelua tolu i le lua whelua ma le na o le to lua i le luafe lua i le luafe lua tolu. E tusa ma le fitu sfulu tolu afe tangata no whamaututongi i whale o le kainga ora, ma ua whaitiiti le whaopoponga, ona o se ala fuafauna a mata whaamamaluina i le amatanga o le luafe lua wha. E lima sfulu fitu la pata inga na tu ina atu i tangata no whamaututongi le wao le luafe lua i le luafe lua tolu. Na si itia mawalunga i le lua se lauma le lua, i le luafe lua tolu anga i mai le tausanga nei. Tolu se lau fitu lima la pata inga na tu ina atu i le vaa o iula i le aso mua ma o ke topa i le aso tolu sfurutasi o le tausanga nei. Ua io ina le fale tupe le Westpac le silia ma le ono tesi ma le 3 miliona tā la na o vaona tutongi ina i tangata whaatau lata i le 2.5 afe. Awala atu i le leto ina sa au atua pa ma whaamanuianga o tupe sa fola na whaia le pūlenga o maketi o tupe le FMA. Tawalu manga i le vao tangata whaatau e whaasanga i le fale tupe ona o le leto ina atua benefiti sa whaasala lawina mo i tu ainga o te unga tupe ese o whaaleto nuia na afia i le fast fulu 3% tangata taito atasi, ma pisi nisi e tolu sfulu lua, o le awhaia e le whaamasinonga mawalunga le unga o le whaasalanga mo le whale tupe i le tausanga fōu. O lo popole le au whawhautua mo tupulanga talavou i suinga le malo na whaiwhatatau i emergency housings i le amatanga o le tausanga nei i ono o ai lava ina maliu se talavou o na waafianga i le soifua malolo ino le mawhauwhau matulanga la matia i le saunga le mu pe a le mawhai o na mawa se whale no fuai. O lo la tovala au i le malo ina ia toi whaafo i tu unga maya inga mo emergency housing le ana whaamalosia i whaamaoninga mo i la tau e ulufale atu i se whale mo o mia vave ma whaatino tu la fono o tiu te fesosoani. Na whailoe le li whaingaluenga mo le atina enga o lango tupulanga talavou. O ia fo ile pule sili o le kickback Aaron Hendry i le leiti o New Zealand o le ato a tele tupulanga talavou i lunga le ala tele le kirisimasi. O na o ia whainga whaavae mai mana o mia o na toi suia vave ina ne itula i maini whaafi tauli. O atu ina atu se tusia Henry le palemia le minista mo atina e manga fisotai whapele minista lango mo fale e talo sanga ina ile toi solo ia o ia whainga whaavae au le i o
Keresimasi ma ia toe whai ai ni loilonga. Na whaalawi loa mai la songa fuase lipo tina folasia le kickback au nangai au kilani na whamaainga matitiva ma le action station e whaapea o ia suinga na mafuaio na whaatupu te leina le numero talosanga na te ena mo emergency housing. O le masino mati na whaalawi loa i suinga i ia whainga whaavae ma le whaamoemoenga na ia whaamutai le whaonganga e tangata o ia whale e mo mia vave. Ua toe maua o sanga le mule tamaita e sfuruiwa tausanga mai Apahat ia Maya Johnston le asa tausa ilia na tuua e Maya Johnston lona a ingai tō Tara Park i Apahat pe tusole afole valu le polas to nai e alue sa vali na whaalia leo na maua Maya o loo whaamanu alia ma o loo whaau suenga i mafua anga o na manuanga sa tuuina i lunga e lona tinase ata o loo tangi ma whaatawana ia Maya ina ia toe foi mai i lona a inga na whaafitaya leo tangata lau tele o Apahat mo le fesoasoani e tausa ilia i lea talavou ua maua saonga le mu. Na sola ese mai se pangota mai le fale mai i Waikato a o nofo wa ai e leo fale pui i Hamiltoni na wha maonia mai e leo sa tau fia le pangota i le fale mai o naulona mo mio ni tonga fitinga tau le soifua malolo ina o lo wha au so enga leo i lea mata upu ma sa wha maonia e le ia inisio la ufainga lwenga po ni tanga se a le fale mai na whai na ai. E toa se fulu fitu tangata ua maliliwi whaalawelawe whaafua se i vaai le tausanga nei pe ona lipotia le One News. Maulo iai fo inisio fe au taua mo le saunga le mu mai le Maritime New Zealand e lapata iai tangata New Zealand ina iano fauta le nei vai tau o aso fia. E tusa ma le 2 miliona tangata New Zealand fia e o ilungo le vai po le sami e whaonga hai nai vaa. Mua o le whaafitauli e pe ona mali le moai tangata i le sami o se whaafitauli e mafuli le itu pāwa lii valus fultasi pasene o alii na mali liwe le sami ma le vai o alii ta ilimas fulu lua tausanga nga ilunga le matutua na tele na male lemo o isi whaafitauli o le le whaonganga e tangata o fuwhaaola pe a o i vaa wala pata ia mai fo ile tau o le siaki le leo vaa ai le i oi ta whaonga mawhangotanga o le nei tau mawhanawhana. E tai masina o tau sa ili ni ngā luenga nei tangata whai ngā luenga le mālo i ana vaea ma e ai fo inisio i lato o le a whaawau pea i lea tūlanga i le lua whelua 5. Ai mo tangata na mawhai o na toi maua ma wha mausa lia lato ngā luenga na o lato tā ua e tele lava ni whetu na inga na whaia na wha atuputupula ia le fuai numero o tangata whai ngā luenga le mālo i lalo whai ngā luenga le Labour ai na wha manino le minista o tupe Nicola Willis i le amatanga o le tausanga ua o le taimi e wha aititi ai e silia maleiva a whelea wha inga o ngā luenga ua wha amuta ma ua tau wā tangata whai ngā luenga i nai awanua o lo o totoe to a tele tangata ua sifi i atunu i fafo ma o le to a tele fo i o tangata Wellington e o wasifi o lo sa ili vaenga mawhanawhana au se tālia e pe o Brisbane. Tala fōia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Whaatalo whaatulo tātua tunu i le isi whaopopongo talafou mai Sāmoa o se mai ele whaafonga. E ui i le tele o nui tau za whea ngai mal whaalapo pitonga tū ma o te le malo le suawai a o le tausanga nei e atoa i le tolse ful tausanga o lana tau tua e lo tātua tunu i le tu inatu leo o nanga tau suawai e lo tātua tunu lau tele e le ngata e motu o polu whapea fo i salawhai Whapea fo i le moto o manono, ma isi vaenga o loo mo o mia tele ai le au nanga. O le whaalapo pitonga le suawai na tuina ese le mano i le tolus fruto sanga taluai. I le wha moe moenga ma le au ngai tasi na i o lato pulea i lato lava lato tupe maua, ma wha soa soi mana onga o loo mana mia i ploketi, e wha tuina le malo. Ai meisa fesoswani a Sāmoa mai ana pa anga ia tunu i whafo. Ia ngai matpulenga o le uti tol selen. Le whapta ia ea pa anga mai whafo. Le European Union o le Taika. Ia ma le teno i pa anga sa mwhaiona so iai. Ma tawai na wā mata ia le pulenga ia sa na al suawai foi le whamaina. Ia o na alo lea ia wa tere na whamaina. Uma ia suawai o le tenu nei. Leo koe nei te tātou
systems ia o le ua ina suta sene o le tātou mai taua whai o le tu o le ua maua sua vai mai lalo pulenga le taimi nei ia o le whai wai eile au o langa tau sua vai la whai i tono le tau langa o pia le ua whapopo mai au o langa masani tau sua vai tau waka Whaalia foi le fionga le polisili a foi maono. O lau whai ngā luenga, wa o tau ina o lau whai ngā luenga mai lawa i tau koi uti o tata koi e tu mai whapitoa o lau tele nā o tau ina wa tele insinia ia o scientisi ia ma isi po ia specialized areas ia o le ua ma whai o na puleina lava e tātou tangata tama whanau se tātou tunu i le pulenga i le nei tai. O le sauninga whaaftai e le whaalapo putonga le suawai i le whaai ungol nei tau sanga. No lato tu i nato e foi ni whaai longa mani mea lo whaafabitoa. Ia i lato wasilia i le tolu sa fultau sanga o ngā lulue lava i le au nanga o mai le so. Mai i le silia i le toa lima se fulu le au whainga luenga sa a mata mai eina tu maoti. O le temi nei, wasilia i le tolu se lau. Mai i le whaamasinonga, o loo manino le whaai unga le fionga le whaamasino sili. Sa tiu si mativa perese i le whaamasinonga na sue i le vai aso taluai. E le oa ngai po ai e ana pe pu lea whanua, po loka lua se fulu ma le tolu se fulu. Le e manatu le fionga le whaamasino sili. E te tau ona iei se isi whaamasinonga i le vāo le fionga o whenga ma le au waa, e toe sue ai. Whailo foi e sa tiu, o le mata aupu lea, e leo se mata aupu al whaamsinonga o whanua ma swafa. Pei tai o le whaamsinonga lava i ele vai aso nei, wa tu ina mai eise whaai unga. O whaai unga al whaamsinonga mawalunga, e pei o nei lalo o le whaavae. O i naolo i ele malo si anga o le whaamsinonga mawalunga, mai o le whaitalia le tangata pe a whaia nā te le talia ina. O loo iei lava isi awala e te tau ona ia uia, e pei o le toe whaaulo le mata aupu i le whaamsinonga toe tālo sanga. Mai au foi o na sila fia ele tu o te tee. Ua o lātou le talia ina le polo inga le whaamasinonga, ai o se whaai unga e te tau lava o na usta ia e tangata. Pei taina whaalia foi e le fionga le whaamasino sili. O saunoanga le fionga le whaipule ia maulolo, whaatesiei manisi na whaalio le fio anga o whenga. Wa atangi ai no lātou leusta ia o le polo inga na tuina mai e le whaai unga le whaamsinonga, e le aso se fulmalitasi o ki topo le tausanga nei. O saunoanga nta ue le fionga le whaamasino le fionga le whaipule, ia maulolo tā vita a mosa, o le a wha waupea ngā ruenga a whenga, mai wa atangia mamanino ai, lo lātou leusta ia o le polo inga na tuina atu e le whaamsinonga. O whaatonu le whaamsinonga le ave o se kopi o le whaai unga le whaamsinonga i leo. E na i o lātou sila i ai, pe ua soli le tū la fono le whaongai no la au malosi, na whaamawina i le awhiva se lau walu se fulu. Ma ua polo ina fo i le fionga le whaamasino, le tu ina atua se isi kopi le fionga le fonftalai o le mota, i le aafia i o se tasio whaipule le mota, i le leusta i o polo inga ale whaamasinonga. O se suinga tele le taulanga i a pia i Sāmoa i le whaai ungol nei tau sanga, wa mai tawina i le telo teimio le aso i poloka i le ala tele, ona o le tele o taavale a whiwhea wai. Wa mai tawina foi ele mtanga luenga o leo, le whaafainga tā i o le lātou ngā luenga, i le whaasoasoa i no a wanoa mo taavale a ngā i le taulanga, whapena foi i taavale mai le taulanga e toe anga i ese, e toi foi i ainga i nui tua. Wa tālo sanga i le mtanga luenga o leo i le mamalo le atanu. Ona wa iei whaalawelawe tau ta vale le wa a mata foi o na tutupu mai. Ai o le tele o i whaalawelawe e afua mai le whaonga i no telefoni fe ave ai. Ma whaafoe ta vale. O nisi o vai ngau fautu i nei foi e manual malo ia company la uta mamafa. Ona wa inga le saonga le mui nisi o loli o lo lantou la uina i uta o maa la popoa o palapala maoneone e na ia sila tutoa i le tūlanga o le lei o tā ofi saonga le muke li o loli e tā ofi na se uta masaa ma ia tau wha mamau e se foi tā vale e muli tua o ia loli te tele.
O tala fowia mai Sāmoa mo de ne yaso, man via tele si o tātou tanu, whaasoi foia.
Mo mai le taimi o fai ngā mea alofa o le Kirisimasi. Ma ua saunia le Digicel se whaapitoa e mawhai ai ora e manu malo o se holiday package e o atu i le tolu afe tā lalo na tau. Po o se telefoni fo o le Samsung S24 Ultra. I le ngata hoi lea e mawhai o na laki i le afe tā la cash. O nei mea alofa e mawhai o na wha amanu nai o e pe a laki i le se i le Digicel. Pe a lafo sau topa ape luas furu tā la pe sili atu fo i ainga i Sāmoa. Po so se atunu o le Pasifika. E te anga wa fo i pe a lafo sau se leni le mai cash i Sāmoa e wha o ngā iei le ClickX. O le a whai o le se i wha apitoa Kirisimasi le aso luas furu walu o te semba. E iai ngā o le nei wha apitoa. Manuia tele le Kirisimasi Sāmoa alo whaanga mai le Digicel. Whaasila si langa tā ua. E tusa malo mātou tu langa e ave ai ma ofisa whaasara lau. Mātou te tausisia tu la fono o sau nia e le Broadcasting Standards Authority a whai e fia whaia sau whaasea i se mata upu na e whaafonga i ai i le Sāmoa Capital Radio e re tau na lafo mai lau whaasea tustusia i le tuatusi Limatasi Mangavin Avenue Porirua Wellingtone pe ole i meli mai te alu .moresi@samoacapitalradio.co.nz e le tau na whaia i le tonu o le luas furuaso whai ngā ruenga talu na whaia le whaasala launga. A whai e le o whaamalia ina oe i se whaai unga o tu inatu e ma whai o na tu ina sao lau whaasea i le te mana whanonga kai pāho po o le Broadcasting Standards Authority e maua nisi whaamtalanga i le wha ngā solonga e whai alo ia lau whaasea i le openga te whailangi bsa.govt.nz whawhitai. Whawhitai, ia, o lea ua sosola tu la fo le tātou taimi luas fulua minute te nei le tu la valu nau whaafonga i tātou tala amata o le nei tai au pe ona tuina mai te mai tai ana whaasolo e meisi o tātou tala mai Sāmoa i meo le tupu si o tātou o tinuu e pe ona fonga le sunga atase salam sam to fa fonga le tula e vai le tau nei ma le tula se fulma le lua ya ai o le nei tai au o vai atu pe ya le tatu lu ma tu tatu fisi fa salau ya pe le intanga to no foi yo na wale man ta o le fa ilonga va ai le o le to tele o tatu ya sa ma sa ni no swinga luenga ya songa fua so ya pa ia las fraile o le o fa le ma lo longa ia mamai mo mai foi to tele le foi la savelina le tele na mo le avano na tangata ia sa usu ele fai ona mai mo mai tato Facebook ma YouTube ia mai mo mai ele tato proclame ne foi yaso ma ne vai yaso sa o le lava i toi fa ta lo fa to ia te uto nei tai au ma lo lava soi fu ia fa tai le to le o tato o lia mai lava nei yaso la tato lava ile ke visi masi mal fai ungal tau sanga ia o maua pere soi fu manu ia te uto ia fa pe foi ma to lo tau tu atu lungal nei ala leo si ufonga la mo o le ala leo fa sala lau Pasifika mo mo i tono New Zealand le na amataina mai tau sanga ia fe se lau i valua ma lo lava ia te uto ia la sa vai me savelina lo pulo tau la ititi elo Lo tau la ititi el pulo ia ai le ai lo nuia se sele size nen va tau mai nei tau mai ti ana ma na ia ve vele langa me la ma ko ia ni su e me lo pulo e mai ve lo pulo no le taimi o le Kirisimasi le tatu ta pena ia sa o le ia ame ai o fa tali mal to o fai tala nei tai au a le o fa no atu pe o tolo pol no fai nga tala mari nei tai au ia mato a we mele sa mari stay o le uli ia al tatu tua me se foi to fini ana ia tatu fai nga luenga i so Terry foi ia tai foi fata si mai ia tatu nga lu foi le nei aso asavelin mo ne le o le to las full tasil tatu po kalamen soi fo malo loina ia ole a ye fo le swing on tatu po kalamen na ni tai au ole a nga lulu fa atasi o mato ile o fai nga luenga se o to fa fonga le mamalu o le o fa fonga ali si o fonga la mo po le ase mai nga la vol soi fo malo loina ile o fai nga luenga
Le vaenga le pisa tu le atal tai au polisi mal pe o au nga I el po kalame o le nei e tau tinga el sau sanga atoa. O le si vaenga le o lo mel tatu o tunu. O le tau tala no ai vaenga o le soifua malolo. Ia le tau wha maoni ai fua tatu pauna. Pes tatu me fia so le pe tau whao ina o le tatu fua. Ai lo se me tau wha fifi. E vea tu lo sa vali mai ana mal fua val so sola. Ia sa le ia mara ia tatu pokalamena le tuna se malatasi. Ia a o ni ia tai au. Ia na tuna ufa tasi mali tele o ainga. Nisi foi na foi nisi o ainga le wa mafuta mai ma fa longo mai I le leitio. Awa ngai foi au kilani to tele fa Krismasi ai na ainga au kilani. Malanga mai foi vaenga le au kilani nei ia fe afio ai solo ma fenga solo ai foi ainga. Ia ina ia tuli ia lotu le fia na nei po na nei. Sa o le nau whanau long mea na file o uli o lua tala lai nei tangatai whailoa mai ia taimi o lātou sauninga mo nisi fui ia. Ma lo lawa ia tau e mwhaifuena tau mai lunga tātou benga o so ta inga le Facebook taimi o tau sauninga mo nisi o fia maua ia sauninga la tāne ia a lai o lo o iai lea wanoa. Ia pe wala au mai fui tātou leina. Tolwa lima lo fatasi pa te mo tau ninga lotu. Wa istanga tale ta fa mai nei Wellington pe o fo kila. Na. Ala fia tuli ia mo sa ninga lotu le fia na nei. A me se atanga fo ile lai wa tu le pitonu ula ia. E le man fa sa. Sa nei. Ai to anga I lotu ia le la tau su ni lotu e o ina nei. Ya ma nei fo fa lo mai po fele e tu atu sina fa to lotu na nei. Ia pe fa fo ni puti. Ia. Ia o te roe te lea o kalesia fai puti pe a mai al sau ni ngā lotu. Ai au ngā fo ile ta umel toa tu si wai so san fo ia o ia sa ile farsa ta si te anga ie. O le farsa la tala nei I le fia na ni sa farsa na le alu to. Ia mana ia tala ia na sau nel tai au ana I le wai ngale si tama ita tala fia. Tala fia o pe o tala fia ia tau te wawa ia nei vai tau o Krismasi. Ia. Ia steine le lena su e mai le po le aso sa. Ia le o fifia lava o toi maua I apahat. Ia e moni lava o le sa maua manua pe na ngau e lona vai se tu lou. Ia mani nei vai ngolona tino. Ia ai o le mesile na whaafitai le atua. Maua o lai soifua. Awa e toi ngā me whapea. E su e lo whapea ma fia ni aso sa iri. Ia na tātou pole lo lea. Ia ai longa o soifua. Le mana ia sia tala fia nei aso. Ia, e lai ma te tiu te material na fia ma tua sauri tala na ua te lai te ale afalitas. Ia o fia wa e sauri le ia. Ia ai mesi anei vai tau as fia. E le mana o mia ma tuol to inga mea fo le fia we su el tamai titi po le tama po le teini o le whanau. Ia ale ua o le teimi ma futa ia inga. E whaafitai o le ua o le fia nga fo o le tina ua mosi an tamanafi. Ia ua maana e fo la tau Krismas. Na toila sta mai titi sfu tolu tau sanga le na le lo mai I para umu. Ai whapea lena nga I fo I po apahat fo. Ia tāru si o lele mo se whaamatalanga. Ia ai tātou talo ina ia tau no umanuia ia le sailinga o lo whai fo I mo sia halo. Ia ai to te lai la tau fo I le whatalo wha mai tasi. Mai se fo I sauvao nila tofa o nei e o ia o le sauninga na e whai I le iwa I le poa na nei le vin o le VOC, ia. Panei o tau na lata ne iai. Pea whapea e le oilo se sauninga anga iai. Ia o Sefelina wao na e lato sauninga mata le 5 a o Brisbane I Australia. Ia wai to te le lawana tato wona e whaafonga mai na. Anga iai pea whai o nei te lata ne ina vai. Lata imi o le tau sauninga alo tuna nei, Sabrina? O le awha le ono le lotu mua mo tamaiti. Ia e whai e whaapitoa lava le sauninga lea mo whanawiti. Ia o le tulaiva, o le sauninga mo le misa mo tupulanga talavou. Ia a o le sfulmalua. Ia o le sauninga lea mo isitangata o mai waitutu mo umalotu. Ia mo mua o le ono sfulu Nights Road I Lower Hutt. Whafsanga I male mole a Queensgate. Ia o inae ma wai fo ina sauninga le afia na nei. Ana ia. Ma tolu sfulu. O ia o tolu sfulu. Ma tolu sfulu. Tau I le folele ia fua le talo sfulu lua. Ia ai whaatarofa lo le Christmas. Mana ia sa o le lei. Mana ia tele ia na. Ia whai I le Holy Family.
lotu le fia na nei polpona nei ia na fa tu muria foi e va vea foi o le fa e va ve mo wen fo Sa wa me le lo tu o le mo sino fo e to fiu fe o vai mai ia wa le fale o le va ti na va se tu lo ia le na o la folta tu si o to nai le Holy Family. ia pa wa me lo te lo o le Holy Family wa lo mai tanga ali ta fale wala na le tai lungo le Google ia wa te lo ale wala le tas ale man Kevin ia pe au fia toi ma o le Holy Family ia le tu si le wala tas ia te lo la pala numero malo se mo o mana o la tu e su tu pala numero ia ta mo ile ta ia pona nei sa le ia na sauninga na fatalo fat fo ia sanga live o live na mata mai i Washington ia manuia ainga la ia ila to ke visimasi pai pai ia to te pese ia va mai white Christmas ia to te o ia ia wa te mine o tau maru rufo yo ma sani fa ana tangata na ile time la to fo Christmas sa o lele fatalo fate la tolo o fa fo mai America Samoa mai se fo ia Herbert Schuster ia nai o le tangi 5 Texas stand o italo fai i fea America Samoa au i sole ma tono aso pisia ia mo unanga ia fela wa ia tangata fi fata sa o lele au ta wala ia nai taxi ma wa taxi ia o taimi fo nei e tele na fa nga ia tangata e fata ia unanga ia sablina na sa wa e tele na tu ia ka paka ia fa ngala ia na ole fa mana tu ai nei ave pasi mana ia ave taxi mana ia ave loli ma le upa enga ia lava ono sa nga ia pase se fo le tu le so tutun tu sala na misa mai ole fale male tamare ainga ala sau le misa i le tono le taxi male ave taxi na ia lava ta to ono sa ile vainga le langa ia isi pase se fo ia tu ele pule a mi tu lo lava le tayo ia faina i malo waso ana te alu te pena Christmas sa o le mana il fautuanga ia ai se imole sina pesen nei tasi ia vai foi nei tai au fa tai level fa fo mai
Ya, whawhiwhianga la Krismasi, nei taimo le tai ao, ina ua toi luas furono minuta na tale o le tula iwa. Ya, toi whatalo whatu le tātou tinu, ma lo lava le mawhita mai. Ia nona whamanatu atu pea, ia lau soaswani fo, ima lau langolango le tātou poklame. Ia, tango fulele tu whatu le tātou Facebook, ia pe share atu e mai mo iu, a inga ma uo, ma upaanga, ia ma le tau nuu, ma le tau e kare sia. Ia ili nei aso. Ia ua whatu amai al tātou tautua i le tula e lua i le fiafiana nei. A sa vile mana ile tala le no vai atu ile ya ele to titi ale se fale tupe le a fia i vai nga fa pe fo ile ma mori el tu la fono e ile fale tupe le na mai ta tu telefo e ana o le Westpac ya le fa pe mai wa io ina le fale tupe le Westpac le silia male ono te si male tolu miliona ta la na ova ona tonge tanga ta fa tau fo ie e o atu le lua sfuli mafe oka yeah it's aua e sao le lei o tātou fo i tātou te wawa i tō langa ia pe o a fia i tātou ia mai se awhai one whaamanianga o lea e toi tau i mai ma toi whaasoa mai tangata ia mata i tū le lei pe te le o a fia i whaamanianga ia wai iei lava taimi o lei sisi hei fo i whale tupe ma la tau o nanga ia e whaina i tātou tangata i o lo o whaongaina ia tau tua ia e mana ia te lele fo ua mai le whaamana tupe na mai le talafoa ana ia wā lewa vea tu whātolu pasene o tangata taito o tasi mpisi nisi tolus fulua ia na awhia i le tūlanga lea ia nei a te lena i vaenga na wai o le tāua o vaenga ia ona o lea folele o le mata i tū e vaenga ia e peila leo whaailo mai o le tausanga fau leo le a mai i le whaamashinonga maulunga le unga ma le whaasalanga o le whale tupe lea ia pe fia fo ini afe pe fia ni miliona le la whaasala inai o te ofu le maua le maua ia vaenga o nanga ia whale tupe sa o le ia ai pe o le a fo i o le whaamatalanga na tasi ia ele lava le mata i tū a vai atu i lau pe mai nei lau bank statements ma tūlanga wa pena i vaenga i te loa lava ia malesit mea o leo tele ne saki e tātou lava whaamamonga o tupe liunga o le liunga le interneti ia i te vai atu loa pe i se tūlanga i le o fitau i lau wa ai i le tupe te tauna iei ia tau lawan whaafsili lau whale tupe ia ma le telefu o tātou ia whaonga lava kāta tau tele loa iei si tau whaopopo i vaenga i tau tele o malamlama i o nā vaenga o mai tau lawan tātou whaafsili ia wā lea o lea ua mana ia wa ioe la lea whale tupe lea le Westpac i le tele nei vaenga tupe wai whaopopo tupe ta i tasi nei e ovana tongi e tangata ta i to tasi ia mamaua i le ono te se mali tolu miliona nei ia nei tangata whaatau nei ia
Oka. Luas fuli mafe tangata ia na whaina. Ona o le tu sao ato pa umwha amanianga nei o tupe nei. Pei lana vai lo wai tele ala vaenga e toi tutongi mei whal tupe toi whaasoa mai tangata ia na whaina. Pei lana whai ato wa ai lei. Pe o e anga wa ai vaenga ia. Ia toi mau mai lau tupe whaupopo e. Whai lau whaatau ngali ke visimasi. Nā tonua. Kasi tire o le tupe ono te si male tolu. Ano po le tau sang. Wa ai mei o le tau su en tupe whaatau i. Sa o le lei. Sa o le ia. Mana ia le mata i tu ma fesili pe awa pe wa yeise suinga e rova ia tu lau te unga tupe. Ia mai alue tala no e lau bank. E ia o le whaasoa mai si anawa wha mai vai stoi inau. Ia le fiong vai alupe matasila ai o fiu whaatali mai le taime tala to leina se whailana tala le pepa o le herota. Se le tele o tanga tei whaatali mai tasi e fia whai ala tau pepa o le tala. Ia masalo se taime te tala e whai tau whaawau tau tala a pia tau no mai mari. Ia sa o le ia sa ima ia o le tau tala na tau atua nafi. I te iwa ua fiu e whaatali atu ala unofo le tau whaasa o mai le fine lau tala na e whai. Mana ia le tala atu leina ia sau sa o le tulanga lai le tala o Christmas. Malava papale pea. Malava papale pea. Ia ma na anga umfa pena. Tasia masani au na lua tal no fo i male fionga ia sua fa maulalo. Pe telo sangato i tulanga i o le saunga le mulunga le stele i taimi nei. Sa masani lava na lua fai pokalame nei. Ia e mana i fo le toi fa amnatu nei taimi o feo inga wai. To tele ia la feo a i mamaoanga i o kilani i o i taavale. Ia o lau sunga lau te vatu sai fo lau pulo leo na vai taimi a lau mo ia lau sui mel pulo Santa Claus. Awa tala ese lau pulo leo mana upine lau a vese. Ia le se nana tasi alea son le pulo to el pulo lea. Na mo ile la wala ia lea fa to el tatu puko. Sa le ia o taimi ane e amesi ale le mtanga venga leo. Pi o lunga le wala e tuli mata e la tau taimi fa pene. Ia mana tua fo ia le a telefoni polo ka leo le a fatanuina le fia na nei. Ia mata i tuia na vaenga ia ole au tu lava ia. Ia ole saunga le mu, ele va pe tau fe leo lau ta vale on va pe o fia tau. Le e va ia tu leo vole leo. E se vaenga on tau fia oi. Ia tau fi. Me se lava sa fa tu langa ina. Ia male taimila le nei. Te lo ole telo polo ka leo le siakina ila tu tau mafo ile amalos. Ia ai la se vaenga fo le pe te fia le yaso. Pole fia nane ia momori oe pe ia ona ta tano atu telo time momori oe to piki oe o te alu lau ta avale ia faina lau ta avale ma le ia ia to Christmas sa o le moti no fai le fuspa o vale ele fa pe o le fai ona o fe sala ia fai o le sanga le mu ma le sa o tu lava le ta avale a te le lo le si ta avale le sau le si tu ia po o a fi se stu langa ia na faina o ma toile. Ia pe ia vai ngana tate mana tua tano ai fo i tano so e sunga ia sua. Ia. Pe te sangato. Awa tau sisi tatu sa o lunga awala. Fa tau sisi sanga le mu fa mo sanga le mu. Na sa o le. Ia, sina pespesenga nei vai ngal tao, tasi. Ia. Va ve te le taimi sore. Sa o le. Tos full 15 minutos na tale o leiva. Ma lo lava papale mal tatu tunu.
malo fatai ia pes pesenga la foi Christmas e uma tu lo foi nei aso matai au tatu le to fa longo lo in pes Christmas ia e malo la vale mafta mai e se tu o le vai le mate lo le tu am sevelin ia malo ma futa foi to tele o ainga mtal noa ma fa longo mai tatu le tio ia mai se foi la tu lo mai mo mai lungo le tatu Facebook mo le tatu YouTube ilo ma au le tele me savelina i lunga le tai au i tau TV na ki mai tono fale ia e malo ia vai pole ase i puti al to ina malo matua ai fesili ai te fo ai alu fai mai le puti ia malana i puti le tai au malana a tamaftanga ia ai mai le fa ngai na taua le fai nei matua ia o le ale swingo lau au tamaftanga le tai au ia mana tua la fala au o i lava nei matua e fa nga e inu fala au ona i misi fo ia fala au sa o leia ia mantua fo taimi nei o la telefo ina tapuni ia au nanga pe te malanga foi ia fai ala valau o kau fala au ia wai te ua uma ale te ai po Australia po Sāmoa fengtala vona toi avatu au fala au ia le suka po isi foi fala au ia le wa mamau mele wa ai na tonua ia mai se la tu le malanga i Sāmoa le o nei ia pe ona nei pe o tai au ia vai po lava fuala au e tauna ave Sāmoa fai foi asi tanga tau fuala au Sāmoa ia e fe lolo nei le tau fe lolo tau fuala au tatou ia ave ia lava fuala au fu le vava ia sona te ruai po le tolu po le lua ia ia manuia la fainga malanga o tola malanga i Sāmoa e fai Christmas ai amu ia o tu amu ia o tu o le pese ana e tau le pese ia mantua fa le leilo tua oi e te mantua fo i tasi a so nei a so fa pe nei tele fo ina mo le saunga le mu lava fo mo me e le leile ia malau tua oi ai ai le taimi e vevesi ai na tonu asa velina ia fa le leile le taimi nei o le siva e ngai tau ai mana ia lau tala fa manatu no fai mai fa le leilo tua oi a fai ua leva na rua futi ulu mai malau tua oi mai ai anu au le tau mai nei ta ua fa le o Christmas o le ta ua em fai ai ona a pe te ua e fai tau sanga fau seisi vai panoa fo lele ia laiva ai le se tua o lo fale sa o lele ta sina vai nga ta ua ile fe al fani tua oi ia ua afa pe na misa mai mal tua o ye le fa le ia e o Merry Christmas ia laiva i me tua o ile ua so fa i mai lo fale ale ia mas fa ia toi pepe ua si fa ai fa al fia tine mafa mal fia tine mat ia tine autu ai te lotas te mana tua ia lesi tua oi le toi ina malan whanau malo matua malan whanau e tua oi e le leia e fai mea whaatasi ai ale taimi e vivesi ai ia nei wa ailo mantua foi o lo tua ai o te loa o mai ngao o le ainga le te loa tua oi ia e te wa aila o le taimi e misa loa po le ale le lei ia e te whaalongo atu o la ua pepese mai e tua oi ngao lo ai mantua le misa to ina ne malana tali ia male lo matua le tua oi malana tam wa uma fo la pe ai ulo matua o fa wa sosongi fo ile mana iole manongi ole kukal to ina o le tu fa tu nafia te ale wa faile me fa pisa ai fa vivesi ile via ia na tasia se mena se to ina male malo na tali ia va aia tolo fa longo i salo matu fe we ia te ia lu matu ina o mantua la lo lo matu ina le ngao la tu ai lo matua le malan fa na we lo matua le ngao to ina le malan fa na mala au mai lo le lo matua wa misa ne matua au ia e fa hoso la ta mai ti mantua fa tato e fa hoso tanga mas tu ta mai ti ste to ina mala au ye o le ngao la le ainga ngoi tu loa mala au tam mala au ye mai tam mai ti ainga ngoi ia lo matua fai lan tama mala au ye ia tu loa la fa ai la lafa ia se tu loa la fa ia na fela wa ia le mala so ina mala au ye ainga ngoi ia mala au male situ ai la lafa ia na ona o se nei la tala le tali o to ina wala au loi ofa mai na o tawana ai la lafa se wa te ia stame titi le pal pol to ina vai mai e ai nganga oi ai la lafa tato
Ia vai. O fa tu foi. O aso fa pene e vevesi ia mai lo o mai singa o tatu ainga. Ia tau tuana tau si alfile mu ia so fa pene mo no sa. Ia malisi vai ngata ua Savelina. A fa pea o tatu ngao ia o vai ngana ta o Savelina. Tam fai foi na. Ia, ma fa tonu le ta mai. Ia fa tonu le ta mai vai. Mana tua ato misa. E la fa o ia ai ngau tatou. E mana tua i ta mai ti wa Paula na me pe ale fa mana tua i ta mai ti te me fa ile misa. Ia ro wa la fa ia le la fa tatou ia Paula na me le porto ina le hai. E se e nga ngoi o la fa tatou. Esa o lo matua o isa la. Se lo lau. Se lo lau ngao. Malo tas. Malo. Sabrina, ia le fa inicia le au carecia le Holy Family. Ia on sunga le tapiano. Ia le fa ilo mai le address fa mai sole. Fa mai le tala sunga tapia sole. Pa tu le milo i aso mai numo le. Tini lo le address. Ia o le address i Holy Family o le se lau no iva man Kevin Avenue o lo no winga e lima tasi tatou. Se lau no iva i le Holy Family. Ia o le sauninga nani le fiafi mo fa na witi. Ia ona so le mar sauninga le tula iva le poa nani ia o palisi ia o taiao le sfuru. Ia o sauninga na mo taiao. Ia ia manuia lama nei aso. Ia mantua ta fiofi mau pea ia vaenga fa pena statu ainga. Au le ilo helisi ainga. Sa o le tasi. I le se men fea tala o le usong fai me ta o la vaenga il vapo. E sa o le ala ia le si suilia. Ia. E nem faina na vai atu ala feo meito. E fa fanua. Ai te iro la se. Ia. Savelina. O le whauinga ina tangata Sāmoa o vaenga i o le whaama i o le paule o le lafa stu loa o le taia. Tate iaso rao tala ititi. Tate te ia le whai mai. Oka se whawhanua Afrika le pa le whatu. Whena whapea le ta ipo se mea vole le o ni tala vole. A whamai lale pipi ima le pātu o le lira. Ia ta whai atu a sa o le leia. Le whatu stu saina e tātou tangata iaso la mo mea o whaama i o le lafa whatu sa i whawhanua lola. Sa ole ia ole e fai mai se siaki ane lava ia la sunga tasi. Ne le lava. Nan toi whamana tō tupi al tātou o mai mōmal tātou whafonga le ai o tātou tam whasal lau isa e se furufusu anga e le i whaia ina whaman mole nan whamana tātou. Se just tātou pesa. Se vai foi ia e manuia la foi ia taunga atua o neta ia. Tuile ama tanga mai Langona
ta te tau mawhai lava e uina o Sofia lo maa ai anu sa e a itanei ilo sa ili mase ai o lo whaatau maa i le maainga o masa ai o lo whaatau maa i le maainga o masa I se maa o Elena ua mama o te io e I mea uma o a ke anga sala Yesu o lo soi fua mai o te whamoe moe ia ia o mana loai mai e o whaamasino mai ia o mana loai mai e o whaamasino mai Masiwa o ngai Sato te pia pia umai O ai ko I ta pia lava Pia wafana umai he tama O iai whaia le inga So uma Sui mawa I le pia pia Mawhaatasia I le manulia Kerisi masi wa'aola Oe uroto mawhatia Whaatalo whaatulo tātua tunu I le isi whaopopongo talafou mai Sāmoa o se mai ele whaafonga. E ui I le tele o nui tau zafea ngai mal whaalapo pitonga tū ma o te le malo le suawai. A o le tausanga nei e atoa I le tolse fulu tausanga o lana tau tua e lo tātua tunu I le tu inatu leo o nanga tau suawai e lo tātua tunu lau tele e le ngata e motu o polu whapea fo I salafai. Whapea fo I le moto o manono, ma isi vaenga o loo mo o mia tele ai le au nanga. O le whaalapo pitonga le suawai na tuina ese le malo I le tolse fulu sanga taruai. I le whaamoe moenga ma le au ngai tasi na I o lātou pūlea I lātou lava lātou tupe maua, ma whaasoa soi mana onga o loo mana mia I poloketi, e whaatu wina le malo. Ai meisa fesoswani a Sāmoa mai ana pa anga ia tunu I whafo. Ia ngai malpulenga o le uti tol selen. Le papta ia ia pa anga mai whafo. Le European Union o le Chaika. Ia maluteno I sipa anga sampai o so iai. Matawai na wa mata ia le pulenga ia sa na al swavai foi le whamaina. Ia ona
malo le ia wa tele na fa mai na uma ia swa wa yo le tele nei le ko nei te ta to a systems ia o le wa ia suta so sene o le ta to ko ta wa fa yo le tu o le mo mo swa wa mai la lo le na le tele nei ia o le fa wa ia le o na to swa wa la fa to no le ta la o pia le o fa ko mai o na ma sa ta swa wa ta wa fa le foi le fionga le polisilia foi mono o la foi na luenga wa ta wi la mo la foi na luenga mai la vai ta foi uti o tata foi to mai pa to o le o tele na ta wi na tele engineer ya o scientist ya ma isi po ya specialized areas ya o le o ma fai ona puleina lava e tatou tangata tama whanau se tatou tunu i le pulenga i le nei tai. O le sauninga whaaftai e le whaalapoptonga le suawai i le whaai ungol nei tausanga. No lato tu i nato e foi ni whaai longa mani mea lofa whaapitoa. Ia i lato wasilia i le tolu se fultausanga o ngā lulue lava i le au nanga o mai le so. Mai i le silia i le toa lima se fulu le au whainga luenga sa a mata mai eina tu maoti. O le temi nei, wasilia i le tolu se lau. Mai i le whaamasinonga, o loo manino le whaaiunga le fionga le whaamasino sili. Sa tiusi mativa perese i le whaamasinonga na sue i le vai aso taluai. E le oa ngai po ai e ana pe pu lea whanua, po loka lua se fulu ma le tolu se fulu. Le e manatu le fionga le whaamasino sili. E te tau ona iei se isi whaamasinonga i le vāo le fionga o whenga ma le au waa, e toe sue ai. Whailo foi e sa tiu, o le mata aupu lea, e leo se mata aupu al whaamasinonga o whanua ma swafa. Pei tai o le whaamasinonga lava i ele vai aso nei, wa tu ina mai iei se whaai unga. O whaai unga al whaamasinonga mawalunga, e pei ona i lalo o le whaavae. O i naolo i ele malo si anga o le whaamasinonga mawalunga, mai o le whaitalia le tangata pe a whaia nā te le talia ina. O loo iei lava isi awala e te tau ona ia uia, e pei o le toe whaaulo le mata aupu i le whaamasinonga toe tālo sanga. Mai au foi o na sila fia ele tu o te tee. Ua o lātou le talia ina le polo inga le whaamasinonga, ai o se whaai unga e te tau lava o na usta ia e tangata. Pei taina whaalia foi e le fionga le whaamasino sili. O saunoanga le fionga le whaipule ia maulolo, fa te siei manisi na whaalio le fio anga o whenga. Wa atangi ai no lātou leusta ia o le polo inga na tuina mai e le whaai unga le whaamasinonga, e le aso se fulmalitasi o ki topo le tausanga nei. O saunoanga nta ue le fionga le whaamasino le fionga le whaipule, ia maulolo tā vita a mosa, o le a wha waupea ngā ruenga a whenga, mai wa atangia mamanino ai, lo lātou leusta ia o le polo inga na tuina atu e le whaamasinonga. O whaatonu e le whaamasinonga le ave o se kopi o le whaai unga le whaamasinonga i leo. E na i o lātou sila ia ei, pe ua soli le tūla fono le whaongai no la au malosi, na whaamawina i le awhiva se lau walu se folo. Ma ua polo ina fo e le fionga le whaamasino, le tuina atu o se isi kopi le fionga le whongwhitalai o le mota, e le aafia i o se tasio whaipule le mota, i le leusta i o polo inga ale whaamasinonga. O se suinga tele i le taulanga i a pia i Sāmoa i le whaai ungol nei tausanga, wa mai tawina i le telo teimio le aso i poloka i le ala tele, ona o le tele o taawale a whiwhea wai. Wa mai tawina foi ele mtanga luenga o leo, le whaafeinga tā i o le lātou ngā luenga, i le whaasoasoa i no awa noa mo taawale a ngā i le taulanga, whapena foi i taawale mai le taulanga e toe anga i ese, e toi foi i ainga inu i tua. Wa tālu sanga i le mtanga luenga o leo i le mamalo le atanu. Ona wa iei whaalavelave tau taawale le wa amata foi o na tutupu mai. Ai o le tele o i whaalavelave e afua mai le whaonga ino telefoni fe ave ai. Ma whaafoi taawale. O niso vai ngō fautu i nei foi e manual malo ia company la uta mamafa. Ona wa inga le saonga le mui nisi o loli, o lo lantou la uina i a uta o maa la popoa, o palapala maoneone, e na ia sila tutoa, i le tūlanga o le leo tā ofi, saonga le mu ke li o loli e tā ofi na se uta masaa,
Ma ia tau wha mamau e se fo i tā vale e muli tua o ia loli te tele. O tala fowia mai Sāmoa mō ne yaso, manuia tele si o tātou atanu, wha soi foia. Talo falava o talafo mai le si ufongo le lau mua i Wellington ne mole nei tai ao, aso luas fulfate se malua fe lua faa. O le atelele lango mo foma i la iti ma foma i ao au ina mai fafo, mo le tausanga fau pe ona whaelo mai le minista o soifua malolo ina Dr. Shane Ritty. Ua whaatoluina le Medical Council le numero avanua mo suenga ale NZ Rex mo suita uwafa awao malo i le tausanga fau, e o atu i le se lau walu se fulu avanua mo foma i mai fafo, na ilo le ono se fulu sa fuafua ina mua. E tolu aso suenga ya mati, yuni masete mo le lua felua lima, si itia mai i suenga na iai i le tausanga nei. O le NZ Rex o suenga e sue ai le saunga le mu i fale mai o fo mai na au ina mai fafo e le o anga va ai le sitala i so se au nanga fafo mai. Na lipotia mai o le to atele o fo mai e o ngai fafo na ngalu lue i kamupani tali telefoni ma aveta avale la iti o no faafita auli i le mawhai o na resitala. E to olua talawau Maori ua whaamanuia ina e ulufale Nisho University pito i mawalunga i le lalulangi le University of Princeton ma Duke i Amerika. Ua fuafua Jared Lasike mai Rotorua e tau aveina mata upu o le sociology o Lango Morris mai whangarei o le aia aveina le theatre i le University of Duke o le tausanga foia au kuso le a matai o na nofo Lasike i le campus i New Jersey. Manaia whaafetaia le lango sua alona ainga ma le a onga mawalunga a Rotorua Boys ua manuia ai ana tau mawhainga. O Morris o se talavau mai lea o ngā mawalunga a Whangarei Boys mai fia i mata uputau i a tati whanga. O lona nau ta inga ina ia o tau ina i le University i le United States ina te maua mai ai nisi to mai e hao au ina i tamaiti Maori i New Zealand. O ata o tele tangata no whamaututongi i whale ale kainga ora, o tutuli e se mawhale o nawa mionga le tau pulea, i maasina mua e whao le nei tausanga whaale tupe na ilo le lua tausanga ato a taluai. I whaamaumaunga na lipotia le staff mai i whaamaumaunga aloa ia, e whaali ai e se furufitu tangata no whamaututongi, na whaatea e se mawhale o nawa mionga le tau pulea, i le vau iu laima o ke topa o le tausanga nei, whaatusa i le na o le se furufitu, i le tausanga i lua whelua tolu i le lua whelua fa male na ole to lua ile lua lua ile lua tolu e tusa male fitus full tolu wa tangata no fo maututongi i fale ole kainga ora ma ua fa iti ele fa opoponga ona o se ala fo na amata fa mamaluina ile amatanga ole lua fa e limas full fitu la pata inga na to ina atu tangata no fo maututongi le va ole lua ile lua tolu na si itia mawalunga ile lua se lau male lua ile lua tolu wanga i maile tausanga nei tolu se lau fitu lima la pata inga na tu ina atu ile va o yu la ile aso mua ma o ke topa ile aso tolus frutasi o le tausanga nei. Ua iwa ina ile fale tupe le Westpac le silia maliono tesi male tolu miliona ta la na ovona tutongi ina i tangata whaatau lata ile luas furu lima afe awala atu ile letu ina sa awa atua pa uma whaamanuianga o tupe saa fola na whaia ile pulinga o maketi o tupe le FMA tawalu manga ile vao tangata whaatau e whaasanga ile fale tupe ona o le letu ina atua benefiti sa whaasala lawina mo itu ainga o te unga tupe ese o whaaleto ia na afia ile fast fulu tolu pasene tangata ta ito atasi, mapisi nisi e tolu sfulu lua, o le awhaia le wha masinonga mawalunga le unga o le wha asalanga mo le whale tupe i le tausanga fōu. O lo opopole le au whawhautua mo tupulanga talavou i suinga le malo na whai whaatatawi emergency housings i le amatanga o le tausanga nei i ono o ai lava ina maliu se talavou o na wa afianga i le soifua malolo ino le mawhauwhau matulanga la matia i le saunga le mu pe a le mawhai o na mawa se whale no fuai. O lo la tovala au i le malo ina ia toi wha fo i tu unga maya inga mo emergency housing le ana wha amalosia i wha amaoninga mo i la tau e ulu whale atu i se whale mo o mia vave
Mafaatino tu la fono o tiu te fesoasoani. Na whailoele li whaingaluenga mo le atina enga o lango tupulanga talavou. O ia fo ile pule sili o le kickback Aaron Hendry. Ile le tio New Zealand. O le ato a tele tupulanga talavou i lungo le ala tele li kirisimasi. Ona o ia whainga whaavae. Mai mana o mia o na toi suia vave ina ne itula i maini whaafita auli. Watu ina atu se tusia Henry le palemia. Le minista mo atina e manga fisotai. Whapele minista lango mo fale. E talo sanga ina ile toi solo ia o ia whainga whaavae au le i o kirisimasi. Ma ia toi whai ai ni ilo ilonga. Na whaalau iloa mai le asonga fuase lipo tina folasia le kickback. Au nangai au kilani e nafa maainga matitiva. Ma le action station e whaapea o ia suinga na mafuai o na whaatupu te leina le numero talo sanga. Na te ena mo emergency housing. O le masino mati na whaalau iloa i suinga i ia whainga whaavae. Ma le whaamoemoenga ina ia whaamutai le whaonganga e tangata o ia whale e mo o mia vave. Ua toe maua o sanga le mule tamaita e sfuruiwa tau sanga mai Apahat ia Maya Johnston le asa tau sa ilia na tuua e Maya Johnston lona a ingai tō Tara Park i Apahat pe tu sole afole valu le polas to nai e alue sa vali na whaalia leo na maua Maya o loo wha manu alia ma o loo wha au au suenga i mafua anga o na manu anga sa tu ina i lunga e lona tinase ata o loo tangi ma whaatawana ia Maya ina ia toi foi mai i lona a inga na whaafitaia leo tangata lau tele o Apahat mo le fesoasoani e tau sa ilia i lea talavou ua maua saonga le mu. Na sola ese mai se pangota mai le fale mai i Waikato a o nofo wa ai e leo fale pui i Hamiltoni na wha maunia mai leo sa tau fia le pangota i le fale mai o naulona mo mio ni tonga fitinga tau le soifua malolo ina o lo wha awau suenga leo i lea mata upu ma sa wha maunia e le ia inisio la ufainga luenga po ni tanga ngase a le fale mai na whai na ai. E toa se fulu fitu tangata ua maliliwi whaalawelawe whaafua se i vaai le tausanga nei pe ona lipotia le One News. Maolo iai fo inisio fe au ta ua mo le saunga le mu mai le Maritime New Zealand e lapata iai tangata New Zealand ina iano fauta le ni vai tau o aso fia. E tusa ma le 2 miliona tangata New Zealand fia e o ilungo le vai po le sami e whaonga ai nai vaa. Mua o le whaafitauli e pe ona male le moai tangata i le sami o se whaafitauli e mafuli reitu pāwa lii. Valus fultasi pasene o alii na mali liwe le sami ma le vai o alii ta ilimas fululua tau sanganga i lunga le matutua na tele na male lemo. O isi whaafitauli o le le whaonganga e tangata o fu whaaola pe a o i vaa. Wala pata ia mai fo ile ta o le siaki le leo vaa ai le i oi ta whaonga ma whangotanga o le nei tau mawhana. E tai masina o tau sa ili ni ngā luenga nei tangata whai ngā luenga le malo i ana vaea ma e ai fo inisio i lato o le a whaawau pea i lea tūlanga i le lua whelua 5. Ai mo tangata na mawhai ona toi maua ma wha mausa lia lato ngā luenga na o lato tā ua e tele lava ni fetu na inga na whaia. Na wha atuputupula ia le fuai numero tangata whai ngā luenga le malo i lalo whai ngā luenga le Labour ai na wha manino le minista o tupe Nicola Willis i le amatanga o le tausanga ua o le taimi e wha ITT ai e silia maleiva a whelea wha inga o ngā luenga ua wha amuta ma ua tau wā tangata whai ngā luenga i nai awanua o lo o totoe. To a tele tangata ua sifi i atunu i fafo ma o le to a tele fo i o tangata Wellington e ua sifi o lo sa ili vaenga ma whanawhanau au se tālia e pe o Brisbane. Tala fōia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao.
Mana ia nei pespesenga o Krismasi ia o le foi taimi o tātou proklame nau mai atu i foi le whaapongo leo na lua o tātou telefou e pe ona tuna mai ana whaasolo te whaafonga i le tula e sifunu mai lua i telefou me tala mai Sāmoa. Ia wa salvare atu la foi tātou taimi i lua sifunu minute te nei le tula e iwa lo tātou i pe proklame o le atal tai au. Ia mo e tātou fia a whaapeo na foi ta pena e o e whai whaatau o le Krismasi i tau lau whaatau ia e whai lava e oe. Ia pe pu lau ta vale pe te alu lau ta vale ia mana e foi alu lau ta vale so se paka yo ia pe a tere ni fa ta we fai e ma o foi so na fe wa i umi o le tau fa ta pe a le lava tu per kat fa mon a sa ole ia e pu le a wa te lo la pisi fo ni ta ya o mo ni ta mi le nga i foi fa tau sa vrina te pena i foi de Christmas ta ya sa ole o tātou lava ia ngā luenga o le tau longo mal fa manatu ia fa fifia pe ona ia i foi i vaenga o lo tau avena le tātou foi tau tua ma le tātou vision ma le tātou vision statement pe ona ia i le tau tua si ufonga lau mopol Sāmoa Capital Radio ai o le foi na tātou fa longo i tala fo ina o mai e ana nei tai au tangata mali liu i va ai fa lava fa fo se i va ia o lo o toi au mai lava le fa manatu mantua o e o fango tanga a inga po o tangata fo i o fainga woma tulanga fa pena ia manatu lava vaenga o le saunga le mo fai o fu fo ia fa hola ia mata pena uma me o lo au mai ia inga matu tuunga e te tau na lava ta pena ia ina ne itu pone se fa lave ia lai lava ta pena mai ai uma vaenga ia fai ngofia mo ngā luenga lave ai ia pe ai ni pe fe tupu mai suru fitu tangata mali nei tau sanga ni sta mai fai numero ia mai tau atu ia pe o tau sanga ia limas furuanga i lunga le tupa ori ile teri na mali lem ia no winga ona e pe ona tau ia sa ori le ia o te loe o va fango ta mama va fo ia le o ai nga ta fa fao ia i taile sami ma pe au i taimi o sfifi te lo le ase va ele i le sene ina ma siaki le e pulenga o ia fo ia unanga ia vaenga ia pui me tsanga le mu sa o le lava ia vaenga ta ua lava nai fa manatu pe masanga fa manatu pe tau tuana le saunga le mu ia vai telefo ina o ma fa na witi o i se fa ta fam fa TTA vaenga i fa pele lo loto ia e tau tuana le saunga le mu tātou te le mai loa tonu le tūlanga maa unga o le suia inga o le tau. Ia moni lava e le te moli atu ia le tala o le tau tai au. E te ufa fose ia o na toi suia. Ia alai le o lava tāpena i vaenga ia. Ia ata i loa fo i ta te le i loa. E te i loa au sa veni? O le matuale le ia le au. Ona fo mātou san no fo i taftafa o le sami. Ia e tele lai na tu o mai lea onga ia ngai le sami oi. Ia ta ele vo i lea e. Tin ava mai wal wa tolo mo tua mal salu lima ian to ai lo le ia na yo soale o ia me te lo sa ai ala mo toale le ia le au tas o ia na la me sila na wa e mamao to e ma lo sila wa au savelina wa le winga lo tala wa te lo tanga te ma fo ma le mo e ia sta ta fo ele wa ia to ai lo au e ta ele ai me lo loto mo mai pa pena ia ta wa le ia fo to mai le au ia mawa ai mo me o whailo ia te alu atu le matawhanga se tu lo o le lavo wa iei whailo i lato o lo ngā lui vaenga ia o lo ta o mai ai au e te ngai au ni e sopo atu i le isi tu lea o le iei whailo e tauna e ngata i tonu i le vaenga le te au awai ia ma mawelo saunga le mu a tatou sta ia lapta inga ia le isi whaanonoanga i o ia i tātou nei vai tau. Ia sa o le ia e meise fo ila le la tātou o tuli taimi o pāti fo ia e awhia i ang marosi. E ia istangata lea fo ina moli mawina fo le tau sanga. Na maa fo ona maa le mo ona na o ta e le sami. Moni le le. Infa pia la ia lai au le me pa ia i atu la ua. O tātou aere ngā luma ia ma awhia le soifua. Sa o le le. O le efesil melisa waenga ia po wa ia ini au pā ua e whailau whai ai pā ua mo le kia wisimas. Le sefi au sisi. Wala i ufu al pau. Matila o tala noa tin pau wale whai tu tatu pukrame atal tai au. Pea wa inisi walong o tala o lea sa whaisau whaiva lea na leina. Ia o tai au ia na anu lo whaiva. Ia le fo ila na usau ama pā ua wale le lai wa iai ale le fua whatapula.
Ia. Ia tau na ave lunga e mana tua tātou e whangota, mana i o leo tu e whamanatu me Savelina pāua. Ia sa iei tu la fono mua ta isfuru pāua e ave lunga tangata. Ai iei lona fua fo ile le mwhaiu ana ave lunga. Ia ai o le taimi nei, ia o le upa uma i lalo 5 pāua tangata. Oh, ia. Mo le tu se fulu. Mo le o tu se fulu. Ia ai e mawhai ona whaapea ona tau tio mal tau a inga to 5 i le sami. Ai whaapea la te latu na oe e alu te tofu i le sami. Ai mata atu le sto whai lunga o le matawhanga. Ia. Ai e saurama pāua fo ile le 2.5. Ia. Ia whaapea ai a mua la ofisa whai ngā whaiva. Le toi ave uma pāua na 2.5 ai se vanga na ua wata ele le sami va enga le to fa no fato anga va ale ona mai pau na e ta ilima tangata ia mana ia fa mana tu si va enga foi le o mai na wa ta sami pau e ta tu ne Wellington ia va enga i fa to Wellington va enga i fa Wellington le o mai ai to mana to avela to fa oso ia le ai fa inga ta foi fa inga me sal ia ai na i fa mana tu mo la tu le fa ngota pau na tu te o ilo o ma ta to Wellington tu la fono me le te le na Wellington o le poto tangata va tu la fono sa o le to sta ia tu la fono ia me la na fa ne va yaso ia no walua ma na va tu walu tof ia sa un pa we lima tu to ia lu le sia so tof sa un pa we lima tu ia le la wala le alfa ai pa o le to na tai au ai le la ma tu la le ofisa ia o fa nga fa va la pusa isa wale wa tele va nga le fa puto ele va tu fa nga ia e masaniana la matu ala e fa mai o le tele tasi fa maoni tu la fono e le ya sai so na paua ia le na sa o le se me la ya fa ina ita pe va pe ta te tausi le tu la fono ia na mo la tu na fisili mai lunga tatu tanuanga Savelina le se me la tu fisili mai lo fa ia e se me foi te mata tele ni malo lo fa fonga la nan fie lo lava ia ona tau mo fai tau si al file mutasi ia va ia le tulanga le o le misa maltoa oi awane io o ia tulanga le wa sofia fie ni aso fa no sa o le ia na fa manatu me la tau la fa tau ia loka le lau ta vale sa ole tulanga le wei nei Savelina i taulang whaatau. Ua milo whaatasi tangata e whaatau ma tangata fo ile leo se i ato le au ngā hoi tu lou lava le tai au. Ia. Ia, e wa ai atu tamala na te alua e te longo fia tamana e o te vai atu lai tu mai se polutito se fali. Ia. Se fali o loa o ni kā paka. Ia, mai tau le leila to inga tangata whapena. Ia, loka le lau ta vale. Sa o le. Loka le lau ta vale ma awane i ma telefo i tātou tina pia no ta ua leva yaso ma le vasa te nei Savelina. Ia. Mana ya awal to aso ato wa a se e tamana la ato mai to e fiu e to e tuli ia oni le ia uni fa ti me na le o tau ato foi le o mata me se tatu tina yo sa e fa pe e fa ali la ato foi le na card ia ato le kuchi to inga na brand for ia tamana e pe ia le mo le mata le fiu e su le nga oi pe ase ila ato tu sana ngoi ato am to ale se me to no le ato ngoi ato wa umma tu pe na tina fa tau ngo me alo fal toi tu pa o me na ola nga oi ato le toi tu pa wa ya ro inga na nga oi e le latina nga oi tangata e fo le e mo tu pe ton a ato tama na pa wa ka te mo tonu o community ka e vai fo mai ia o se melele va pe se melele ia wale tasi se vai foi sina pese mana ia ai sala tato lina Savelina ia ona ole taimi nei Sāmoa ia so la tato ia i talavou Savelina ia tato le la ta pena wa ia lotu le fia na nei o e mana tua o ani fa longona o ani va enga sa e le te mana tua i lo so i fu Sāmoa ia so e talavou ia le ta pena wa lotu na nei ma wa taimi nei ata tau Sāmoa ia so la o ka stato fia Savelina ele ngata o le wa ia tu a inga fai Krismasi ia tu le san no foi nei ia tu no mama o tangata foi o tatou a inga ia pia le wa tu sava i fai Krismasi te va ai ese foi ila ngono na taimi sa on mai se le la ta pena e foi le wa lo tu na nei ia ma le saka pulingi la le ta te fa longo tu le manongi o le atone foi le saka mal pulingi le kuka na warti na nei isole Pele fa tali loto fa tali taimi tau mafal pulingi na tonu Savelina
Tala tātou leina, wala mai. Tolu wali lima dua fatas. Ai, o te wala mai tau mai ia ngau tau. Pia o tu sale no mo wala mai tau. O tu sa o va tu mo se furo na ngau ai no fai. Ya, ai malo, va tai tātou se fa fianga Sabrina, tātou pese fa mone. I know
Malo fatai ia nei fafiafianga o Krisimasi o lo tatou iai pele programe ata le tai ao toe faatalofa atu sivaenga leu faatalofa mai lei taimi faatalofa atu leu sa e valu faletanga wai faapea fo le sunga e faauliuli po le iata o le sunga e talivui malo faafetai le mafuta mai o le sunga e aloma mano ia o le faletu ia susi tairo al petro talofa susi ia o le sunga le toina ia aveau na ama aveau ia o le fatalenga ia ngafo pula salua tele muas mafuta mai Sāmoa lo fatu ngafo ia o le sunga e vaale le mati ia fatalofa atu le sunga kilisi tole pai Erika Maoe malo se fomunia ia le tumeta ia Luis ai ono malo faafetai sunga sianava ia o le tumeta ia Moana Mara Safelina Vaoa fatalofa atu le sunga Eddie Robek ia le taringa le vao tolei mafo Eric malo faafetai le mafuta mai fatalofa le sunga Robert Peterson ia o le sunga tu ia Luiva Mapusua ia va befoi ia le sunga ia fatalofa atu ia ripano ila lio ia le sunga ia puli mangafa tala mi talofa tala mania fo le tai ao ia va befoi ia le sunga ia si Sāmoa Pereira o fatalofa le sunga Epola ulu ia male teine o tamaitai ia por fatuia tusa Isaia e tuale Kasiano malofa tai mafta mai Caroline Laki, ya, ma le to tele o tātou tunu le mafuta mai, ai mesi tonu ainga, ai susulu mātango fia ne loa male la, I fafa to le tātou fisa fasa lau, o ka se mānai o le la, ya, whao ngā manatu fo inai, whao fo ile te wina o maota malawa o ainga le nita e ao, ma ki mai lau le tio, o lau Facebook, ia nai tau te mai mo mai tonu ainga, ia ma le TV te lele nai luma o le potu malo lo, ia o lo o tau sila mai ai, I a ngelu o le tātou tala, alo talpel tatou leina te wala uma yai ya poani vaenga te mana tuai Sāmoa yaso lai taimi o ta pena walo tu le fia na nei esene yaso be fatu sa yaso ia atas moi te man tua pe o vai tau nei a fai me alofa ia o le telefoni vea sa ole le ia ole I talonga fo I fai e tamaiti mo meu PlayStation ia so I te man tua tasi al paluni polo ia na po ma le o to tele sa ole le fa ia ai tele fe al vai fo mas stupid time yo ai bala me le tele yo talonga pe to me ana o se luas ful sene na lo le ia fa alu mo meu fa ta valenga tingi apa tam fo le ulu ia one o tingi e to ina malo ma to uma fo le ulu ane tau me ta ma moto voi ia ai fai fa ta valenga tingi apa sa ole le ia o le si vaenga e se o te roe o le tai paule ta longa la fai te mine pe atu o lo tu va veao ia e me se po nani o le pinko au ista longa foi le o le se le fana foi le fa ngai map ia tamo foi le la poto a lunga ai fao foi e tele le tami solo ele mapu au tafa ia I fanga na tasina ta longa le to va ia te mine ia sa oi pe o le paluni ama le fanga vaila se I faila tau vanga fanga fo le fanga le sta mai titi e fanga o fia inu watu ai no o le paipa ia e inu ia I vai o le fanga ia vai ia se nga vai time e te to em foi to mo ne vai tau I Sāmoa fo ia so ia pe o le fanga ofea le me sa Tele ina tatou fia ia la vai tau. Ia uma na feula lesi man to le casa e tasi. Casa to o lesi le lo tu lesi feula to sa o le ia. Ia na sa le wa e tale wa te tau feula to lesi taimi. Ai ma na vale le le asu le sa to no fana o fe. Ia o to inga ese me Sāmoa. Tu sa la fa pa fanga o fe. O le pātele au le o le whanga ofe ona e pātele le whanga ofe ale ilo o le kasa o le sila I titi le umatua pātele le whanga ofe sa o le le ia o le se ngana na ia e sa mor fia le ai ma se si fo le sta mai titi de va tu fa no sa o le ia e sa mau e sa le fo ia ni misa na le ni misa le pe o nei taimi e italo le si wa fa ta o telefoni fo le si ia par misa na ia ai le si va o le fona mai tala ana le tai au ia sa o le talo fai nei ainga fo le o mal taimi nei o lo tau sa iria peninga luenga nei tangata fo I le sa va sa o le po a mai ala tu Krisimasi ia I nei fo I tau sanga e wa le e pe o mai tau atu
ia o lo fa au pe ona su enga luenga nisi ia o le fa ita ua e o atu la fo ile masin ile tausanga fo lua fe lima o lo fa au pe ona su enga luenga nisi o tangata ia na vai mai nga luenga ia ale ona vai fulele o fo nga malo ia man so fo iole nei tausanga sa fa nga solo ile vai o tangata fa nga luenga tele ia pe o tala la tamai pe o atu le silia malei va fe tangata wa fa ina mai nga ia alai fa nga solo na fa ititia ia tupe fa alu mai mtanga luenga taitas ia o se kerisimasi fa ano no nei mo na isi ainga afa peto lua tanga tai fainga luenga mtanga luenga ese ia ali sa fa moi moi tau singo le ainga pe fa antala noi tato pokalame fa moi moi tonginga mo kesiol fale ia ale la wa tau fai malolo umamai ia tau sa ilinga luenga tau fa atu moi vainga ia o stulanga fa no mo na isi ainga nei vai tau o le fa ina mo ma wina man toi fa la potonga ia if so ani e te alua mau e se pusa mea ai ia se itulo ia le ufa wa lipoti e isi fa la tonga fa popoina la to fa numera ia ai o wa fa ai titia tupe e tu ina to e ele malo so sani fa tino ia vai ia wa fainga tale nei vai tau nei tangata nei isi o tangata o lo a fie lalo nei fo isuinga I tono le malo New Zealand ia isi fala tonga le vai tu wala tai na tapuni le ta ua le anga ine tangata ua le so son e talo fai le o afia fo ina inisio anga pe ona ta ua ia ile afia ngol mafau ona o vai va pel popole male atu vale sa le tatu ia ki simas ia o vai tau nei sa o le te vai po ha mai sio tua oi te fia sia ia le te fia tua I ala fa no mai ia nei na inga yo tafani moi o le e uma lo tatu pokalame nei Sevelina ia o walu lo e asi ia isi tangata ia no masani ai na ia wo mana ia pa anga o te ia ta milo ne fa pea ta milo ne fa pea le la o te mana o te alu ai ia tala no ia ima fa le lei ia ai le ia o le fia na ni te mo sauni ngalotu mana ia o le lai te alu ma le te tu se tu iai pena o te alu ma le te tusi ia se o fetu tasi fitu o te tusi oko ia fitu tangata ia o te fia mafuta ele I faina ele I taina longo le lotu ana ne e se te tusi matato mana faina lwe o te tanga pateta ia Vai tau ana pa mo tato ai le tahu al vanga le sao le Sevelina e mana ia le ia o taimi o fa manga longa ma vai ho le fa le ia ainga ma vai va pena ia ai na ona I fa manatu ia e pule tangata ia wa ia le o tau sao e fitu tangata ia la wa le su e so nei pe umana se ilonga mo to fitu le o le leil o foi le mo fisile la le me o ta milo ni tau sanga au te pole la utupe le ana ai tala fuina wa tala na la fai wa ini tangata ia e fa pena le uma ta milo fa pena o non vai fa pena e te fai ia vai o te na wa uia mala moto le wa il tau sanga nei e le o le tupe e le o me ai mo ta tu fa ai le lopo fa pia le vana te tala mai ia ta sino ale le toi tongia mai mo fa afia na fa so ta ia totongi mai le tupe le fia fai tatu tongi Christmas ala malo a me lu le tio fa pia ma ia tala no mani pe le age lu lunga le tio o ka se ta na fule I ya na ya mo ale le ya o le anga ia Christmas o le fia ma wa fe alfani ma sa o le ia a telefoi ia longo mai na ana fatu ese se te to ilalo pe te fatu ese tangata na te lo fia ia malo wat sta musika ia malo fa ftai tele alfa fonga mai ia manuia lava ngaluengo fia ngai nei tai au
Whawhiwhianga o le Christmasi, ia ele le taimi o le tai ao, pokalame le ata te fonga la mua leo 20 minute o na tā leo le tū la sifulu, ia na o si vaenga le fai le mane fui a silfia tātou tunu, ia tātou au whainga luenga leo lo ngā lua nei taimi langa e vai atu pe e se ingoa, o lo ingoa, o tasi mai awa, ia mai le sifonga la mua Wellingtone, ia o lo manga lue ma le tuafine, ia Savelina Casiano, ia mai le sifonga la mua Wellingtone foi, ia tātou ala leo, ona e nisi o le tātou atinu e whaalongolongo i tātou proklame ia ele silafia ia tātou ingoa ma. Ia pe Savelina pe sa le vao pe o ilava ia a mesilia. Ia luatu le leo. Ana ve mo wa tere to inga ingoa e te ingoa i tas ia le fai mai si vaenga ia. Pe wo fa popoleina o ina ua to ta watu ia te utusi, are foi mai se vaenga. Pe o le mea sa e ta milo ia i lato o lea ua o lo vea to le i lato ingoa i le lisi o te utusi ma ua sia singa ia la fai a le asone. Le o mafu anga le no ta milo le to fitu le. O te ta milo ai. Oi. O la to wa yan ta milo ne i. Ale ma sa me sena fai. Ia. Ya e o lo nga la maulalo. Le ale o na ualu le ala maulalo. Ia. Pe o le na fio mo ta to li faola. Ia ta to o le ala maulalo. O te ta milo ya la to ta milo. Al te tu si le fa le ta o ni si sa ni na mo. Ia, le. Ia, o leo ia tātou pe pankeke i tū o tātou visa. Ia, ua tū whamatu. Ua tū whamatu pankeke. Ia, whail mātou tini tai au. Le. Ia, malo sa o le ia nau tau whaafonga mai a tasi e tū langa na. Ia, e tui whamanatu tātou po kalami nei tai au, tasi. Mana ia, o nei tū la sifuru sa venina. Ia, o whaafia su i whiwhiroi. Tāre sifuru mana tasi. Aua ni MCL tātou proklame na ia altoe au talu o ina o le proklame o soifua malolo ina. Ia lela taloa atuai Savelina ia mātou mai al tātou whainga luenga. Lela mātou nofo atu ia ai whai meifsi le Savelina i o lispito la ia mātou. Ia mātou taloa atu ela foi. Ia i le proklame o soifua malolo ina le lua afe lua wha. Malo, o lale taimine tue wha awa waia le lua tala mamari. Ia. Masalo la wa na ya no le sefulu. Ia wa le o tele na malolo tātou proklame Savelina. Ia. Por sa o lea? Ia, o tele no fai pokalame. Ta uena pa mai, oi fai pokalame. Ia, Ia, tonu la le tu la sefulu. Ia, mana ia voi la wa na o tele. To tele tātou au whafonga na e walewa na fia. Vili mai e fai tala Christmas. Ia, ona fo i o lua le salua folfola e fai le tala. A o ta pena mai Josefa, Maria, ia o le au mākoi, o le au leo māmoe, he rota, o lewa na tāpena māo. A lea i fi whaalongolongo. Po le ale taimi e toi ta tala atua i le avanoa e whai mai le tala le pei awhi ita mai lungon tatu. Po le ale taimi se i ta tala atua i whaamamo le tasi, e le whai loa le taimi. Ma nei a la Savelina o le ue whaamala, malama le vaenga le tā lor se fulu, anga i te fulu tasi. Ia, na whai le tātou tala. A le whainga la le tātou tala. Wa o le asua nafi pese rehearsal foi lea. Whātai tai. A le whainga la le tātou tala le la whai ai. Langa le la pue. A le lei le whaafonga le tunu e toi tātai au. A umana pue, ia ona toi teu wha leila ia. Toi alu lea tai au le teima pokalamea. Ana ma mauri tai au le Christmas. Ai o le whainga la le tātou pokalamea na le tala le Christmas i Savelina. E ta tala le tātou leina. Ia, a o le wale la fa matala tu ma to lo fainga luenga le tala Christmas a o lo fa pea ia ona fa pea mai lo he rota ia sa no mai he rota umaloa ia lo ese he rota ia te pele laina ele tala no atu se ma to na pawan ma to mele la fa le la fa matala tala ia umalon sa no mai he rota ia lo ese he rota ia sa ni mai ia au makoi vidi mai tanga tale la fa makoi ia na watu ala i o le tala ia fa matala ina a o lo le vaenga le fa mele tala makoi ia, saun makoi. A umalu esen makoi ia mai la wasta langa siri mala utu si up. Oi, e foi vaenga na. Ia, foi la wasta langa family se vaenga le sore le se wasta langa siri mala utu si up tara Christmas. Vai, le mas eu feito. Feito tu spa ia ma ta la tu si na ia ta pena me tanga tal taimi. Ole.
po pe ala tala po te me fai le lua tala wai. Te lo le mena wa leva lava na fia. E fia po wow. Mana ia. Ole ma tai o e lua. Ia. Ia a mata me fai tau fai mua tau le il fai unga. Ia pe te su e fo le tusi le luka e lua. Evangelia Luca, ma Isabelina. Ma pe ala wali ia te le fai tau tu spai. Ma lor fai tau tu spai. Evangelia Luca, ia nale la alua tu el tatu tala. Ia. Ia le fainga la na ia e fa e mana o ia to saulo leo ta yao pe a to le pe ale le fainga tatu tala. Ale le e to tata yao. Ale la teu ma ve sei si fa popo isi va. Ia no to tale ta sta mi po kala me ta yao. Mana ia. Ma ila vaenga ia le na fai mai to fa alua tu tala. Awane le bili mai fa la to pa to la to vaenga tala. Mo tinoa ia o le herota tangata ia tala no herota o makoi o le awos taulanga sili o le autusi upu ia o Maria ma Josefa. Ia e fai fo tala Maria na le taitasi tala Maria ma Josefa no fa popo ia male leo fa tali malo. O ia le ia ta pena le mai ai. Ta pena le mai ai o ne tu atu ale no ale no fo mai ai pe ana sa fa tali pasi salo. O le fainga na tatu tala le pe fainga nafi. Ia le mana ia. Ia ai mano. Ai lo fa tala tau fai tau su si Jamina. Ia ma tu se mo ia ma tai wele mo e tu ai si tu se tu spa ia. Ia talo Christmas na e si le fi o mai tato Azabelina. Ia mana ia sauni mai en tato tala na. Tala to ia tasi ma Mari leina staimi po ole nei tai au ia ona to fa wa le to tala ila to lo fi fa tala fa tu ia rasela tilo mai wili ma lo lava so fa to na ma futa mai o kilani ma lo o fa vale le fu semi Abraham ma lo lava ia to ma lava ia manuia mani a mai ma penina ia e sa ole lea se felina vao ai le taimine o ke bisi masi Sāmoa ile e tawana il pulinge e mai alolotu ia fai el ti sa ole ia me se foi le fatu ia Rachel Sifa ia le alo fa mai tu fu Rachel ia mai Sāmoa ia oi ia me se foi ia le sunga ia ten tito ia lo mafuta mai o kilani ia utu moa mafua right ma lo fa tai lava le mafuta mai ia ma to tele tatu tunu ia o lo mafuta melite me tatu klame Sabrina awala mlam fai u tatu klame ia le tatu nei pese ia ona asauni lo le Sabrina te pena me tatu klame le tulas fumaltas ia ala tatu mafuta si pa le tulas fumaltas ma tala tu tatu le tatu tala e pule ama mari pra te me tatu na ta pena lo vai io awana isasi sis al watu ale le famtala saulo tala ia tatu tala o Christmas. Alô? Vivi ia tu ia ma osana ole a
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare in the room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Whoa, and heaven and heaven and nature, heaven and nature say. Oh,
kirisimasi Sāmoa uma i le lalolangi Manuia le kirisimasi Pi ia mawhaftai i le nei aso au lia mai Manuia le kirisimasi Sāmoa uma i le lalolangi Manuia le kirisimasi Pi ia mawhaftai i le nei aso au lia mai Osana mama alleluia Osana mama alleluia Ofana mai le mesia Oli oli ai mafia fia Osana mama alleluia Osana mama alleluia Ofana mai le mesia Oli oli ai mafia fia Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero ano li felicidad Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero ano li felicidad I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Manuia le kirisimasi Sāmoa uma i le lalolangi Manuia le kirisimasi Pi ia mawhaftai i le nei aso au lia mai Manuia le kirisimasi Sāmoa uma i le lalolangi Manuia le kirisimasi Pi ia mawhaftai i le nei aso au lia mai Osana mama alleluia Osana mama alleluia Ofana mai le mesia Oli oli ai mafia fia Osana mama alleluia Osana mama alleluia Ofana mai le mesia Oli oli ai mafia fia Osana mama alleluia Osana mama alleluia Ofana mai le mesia Oli oli ai mafia fia Osana mama alleluia Olo fa fo me pe le tau tua le sifonga la mo nei taimo le tai ao ina ua luas fultoni minuti o te ai nei le tu la se fulu le tau tua fa o pe la wala leo le sifonga la mo Wellington e le ngata i lungo le tasi ona te si ma le tasi fa mo ina me tu tau si o lo fa fonga mai tono ainga mai si foi tono mo tangata maati tua mo tanga se ngase ma fela foi se no fanga o lo fa fonga mai mo mai ina o tatou matua to e fa talo fa tu le taimo le tatou poklame fa fianga se fifiloi ya mole atu ia wa foi la fa fonga malau mai mo mai le taimo le tatou tua se pa ia le tu la fumatasi ia le fa wa te pena mai sa vrina kasiano me se foi la fa nga luenga wa tatou poklame o le soi fu malo loina le tu la fumatasi o se winga na tatou poklame e pe ona masani ai le tu la se fulu ia ale o sui mai le taimo nei mole aso nei ia le tu la fumatasi ia ai pe ona fa ilo atu ia ona talwai ona to tele lava le tatou tunu le wale wana fa tali mai le tatou tala Christmas ia ale la ole a ia ilmanatu ia mana ia foi ai tatou fa tino foi tala ni taimi ia sto fina ngalo fa talo fa tu le usa ale salmona
ia va pe fo le sunga sina pali mai fo ia le tamita ia Luis i ono ma lo fa tai tele lava le mafuta mai Wilma atoa ma lo fa tai lava le mafuta mai le tatou proklame ma le tautua pa le tua ia te risa ene ma lo fa tai ia se felina maoa ia manuia fo ile nei aso inga luenga fuanga e maleota ma lo fa tai lava le mafuta mai fa talo fa fo ia kilometre ia o mai ma penia penina ma lo fa tai tele lava ia o le sunga ia Abraham amo fa vale le fuasem talo fa vale ia manuia fo nei aso Rasela tilo mai Willy fa talo fa fo ile nei tai ao ma lo fa tai makulata se kai ia onisi ro mafuta mai lungo le tatou YouTube mai se lungo le Facebook ia i le nei taimi mana ia lawa le sulu matango fio le la i le lau mua nei o Wellington ia ai pei ona whailo atu ia le whaingol tātou tala ia wai pei ona tātou ia ona nei fo i taimi o le fia ia wai isi mea la tātou whano noa ai ma tātou ia wai tātou mafuta pe le tātou poklame ia o tala fo i le tātou tala noa ai ma tātou toe tō mānatu i le tāu o le Krismasi ma le pepe fau o le awhanau mai ia mo i tātou ia awe i lan manatu ia o le suinga o le whengana le tātou tala o le ala whaonga ma whaamatala upu i o le tātou ofisa pei o na lau whainga luenga pei o le aswan nafi ia ai wala au mai ia ona o lo le taimi la fai lau tautalanga po lau pepa e fatata inga o he rota o le angelu ia o le o staulanga o makoi maenga umala fa pena e o le taimi la fai lau tautalanga na ona uma le fa matala saulo fa matalanga na ona uma na e fai lau pepa ia e me ese ai fa vano leina mo lesi vala aule la le sauni mai ele pe on nafi sa fai matali e mamari ma ia ono le taimi o le pokalame le ata le tauana mo tātou fia ia ai ia o tātou talatala noa e le whapea fu o se tauvanga tala Krisimasi le ai maua e tātou le nganga o le fia ia i le tātou pokalame o le aso le ai e le in tātou price ai fia mana ai mo sa price vai mea tamai aso le mana na o ia moa la usu e aso fa na ui wa matana nga i mai tātou pokalame o le antele aliva la usu e maliu ia ya ele mo se price o le nganga tātou maua le fia tātou ta pena i foi ia wale fa felo i le pepe fou ia i taimi o foi le lo sauninga lotu le fia na nei ia mala sota yao o le fengala na tātou pokalame le ta yao ia ta lo futas ia le o te pena mai savelina mo pokalame le soifua maloloina ia ali umal tatu tala nei to fa umal le oli ia pe fa pe te ua umal tatu tala ia ele i mai ia te ua umal tatu wo te umal tatu kala me se fo mal loina ele umal tatu tala to fai fo le tula te o fu lo fa awa we pe e umal lo tu fa tasi ia to te ma ese isi fa enga e fo le ia ai ona ta lo le o asata ia pe ali le fainga ai to fia fa fonga lai lo le asata ia ili tātou tala le la fai fa le mela pepa na umma na fai la pepa e me fa va no leina i lesi vala aule la sau ia mana ia whainga na tātou pokalame fa talo fa tu nei taimi malo la vale mafuta mai ia le la tātou nei pese ia se te pena mai tātou au fo le la ufa amtala upu la ufa amtala ino le tala o Christmas e mana ia tātou whainga na la so fina ngano ia la tātou walo na 2 minute o te nei le tu la se folu pa fianga se filoi le tautua la wala leo le se fonga la mua i Wellington o le tātou wala au mua lava e tau na wala au mai o le tangata le whaia le tofinga o le angelu.
Ai fia malama ia ai le vaenga na ia ona fai tau le tusi le vangalia luka lona mta upu e lua lona fai upu se vai atu fai upu lona fai upu oinale la amata mel tatu tala fai upu le valu sai le vau le o ma moile la amata mel fa amta le no tatu tala ia ona to esu ele lo tusi ile matai o e lua ea lona fai upu mua lava e so mel tatu tala na Tolu walu lima lua fatasi o le tātou wala mua o le angelu. Ia fai tau le lei i le luka lana tau pe lua lana fai upu e valu. Na e maua il tala le angelu. Ia sawa ila fo ia se pa ia le fai upu e se fulma le tolu. Ia fa fongo mua le fai tauina ia po le whamatalaina o le tātou tala na amata. O tātou tala ele amata mai le fai upu mua. Amata le fai upu e valu. Sai le vao o le nuu leo mamoe. Leo wala o mel tatu wala au lea ia on sai mai lunga lela a matal tatu tala ia o le Christmasi. Sai le vao o le nuu leo mamoe. Sa no nofo ai ma leo po i latou lafu mamoe. Fa au ta foi wa tu mai ia te i latou le angelu ale alii. Ua pupula whaata milo mai fo i ate i lātou le pupula o le lii. Ua matua fefefe ai lava i lātou. O na whai mai ai leo le angelu i ate i lātou. Mari ai. Tauta. O le ato oe mai le anganga pa ia. E te whana ua, te tamatane, te whaingoa i ate ia o Yesu. O ia o le whaola o le lalolani. Ua pupula whaatali o lio mai foi i lātou le pupula o le lii. Ua matua fefefe ai lava i lātou. O na whai mai ai leo le angelu i ate i lātou. Aua tau te fefefe. Aua o le a whanau mai i le whaola o le lalolani. O na whaafua se i lea o na whaatasi mai o le angelu o au mai le langi. E toa tele, ua vivi le atua, ua whaapea mai. O sana i mea o pito lunga, ia manuia, ne fio mai, le ali i whaola o le lalulangi.
So e lau tusi i le mātai o lona mata upu he lua a mata mai nā le so ina le tātou tala. Mana ia tele whaaftai atu le tātou wala au lena tau whai mai lena ave angelu o ka se mātango fie. Ia, e tō teu le tātou tala le ia ona tāina le aso atai au. Ia wha malulu atu o te ave se ina ia wala au pe ama ea ia le tala ia utou au saunoanga. Ia ona le so mai ei wha vanore tātou leina. E so mai ia tātou wala au ia tau whai meo le tātou tala. Whaaftai tele o ka se mana ia o le tātou wala au lena ave angelu. Malo whaaftai. Ia, o leisi angelu leo le aso maila na wala au. Ni taimi fo ile le lea ua a whanau Yesu i petele e mai utaia. Ia, i taimi o le nofo i ngā he rota le tupu. Ma le tua lea na o mai ia. Oi, a lei o mākoi. O mākoi lea o mai e sue ia mafsili ia po feo whanau Yesu. O le mākoi la le la malau mai. Le la so la na malau mai. Tolu wanu lima lua fatasi. Ua whanau Yesu i petele e mai utaia i ona po he rota le tupu. Whauta, wo mai ai mākoi mai sa e Yerusalema. Ua whaape mai. O whea o iei le o whanau mai o le tupu tangata i utai. Awa wa mato wa aia no le whetui sa sai. Wa mato mai ai e whaati a te. Ua whaalongo iai he rota le tupu, o na atu vale ai lea o ilatou. Atua fo i ma Yerusalema uma. O na ia whaapotpoto i nai lea, o le au ositaulanga sili ma le autu si upu. O le nuu, ua fisili atu ia te ilatou. O whea whanau ai te risi.
Tol wali malo fatasi ole awas taulanga mala utusi upule la talia herota le tato wala aule la tam fai mai. Petele ema yu teia. Awa wa fa pea ona tusia ele perfetta. O oe fo I petele ema ile nuo yuta. E te leto pito ona faa tau waa ia lio yuta. Awa e tupu mai a te oe le fai pule o le nuo e te pule I lo nuo Israel. Ta pena mai tatou he rota o le ua ufai le vaenga le ala ua staulanga sili mla utu si upu ona ele inisi. Ona ele inisi fia staulanga sili ma le utu si upu. Ya, ale talatu tatou reina. He rota le la so.
Afifianga se filoi nei taimi o le tae ao ina ua toe se fulu tolu minuti na tale ao le tu lai se fulu malatasi ia ai wala au mai lo malatato he rota lea ia o le ntau fai atu tala ia la fa wol tatu proklame wa ami le muane he rota o makoi ona matuasu e su ai lea ia te ila tau iona po na ilo ai le fetu ona ia au ina atu ai lea o ila tau i petele ema ua faa pe atu. Tone, e naka mai marea tala o pame o i sol kupu. Kasi ar kupu i kongo o iukai. Ma e rata. Ako o ako maua. En kupu i meidea sa ulampu keiko ia. Ei. Pata tele la volungia, ia vai saua he rota e patonua. Ua toe se fultasi minuti na tale o le tu lai se fulma le tasi, ta pena mele tatu puklame o le soifua malolo ina le tu lai se fulma le tasi. E malai tele le fionga au lungia, patalinga au lungia le na wala au mai au kilani. O ia na le safai mai e rota le tatu tala le au toe wala au mai taimine nei. Ia e wha au haulon to finga. Ai mai sau o le tamalo, ia.
Ia o le vaenga le angelu le la so. Ia po iese si o fia angelu le taimi le tatu tala. Ia vala au mai. Ia o le wha matala tual tatu tala. Ia o le Christmas. Ia tatu to manatu iai. Ua whaalongo atu i le tupu. O na lātou oa i lea whaauta foi. O le whetū na i loa i lātou i sasae. Ua mua atu i ate i lātou. Ua ina tū mai lunga o le mea ua whana wai le tamaititi. Ua lātou i loa le whetū. O na matua tele ai lea o lo lātou fia. Ua lātou uru whale atu i le whale ua lātou i loa ai le tamaititi ma Maria lona tina. Na lātou whaapa u mai whaatu i a te ia. Ma whape atu. Pea ua moe le tatou mākoi. Malo tai fa fonga mele tatu tunu tarwai ona le la tapina mele tatu kula mele so fo malo loina le tu las fu mele tasi ya o le tatu fu lua to tala tatu leina fa tau le tala Christmas after ya tu ila tu wala mai na fata si mele tatu tala ya o le fu taya e to so tatu tala ile tatu fu lua yo ma na ya tele si ba nga le ntang fa mai tatu tala no fa ya tu a sau ato e sau a e pa to nua Leo mamo ena sa ilipo o fea o iai E moni lava uai a so i pua mai Le keri so i Talavatu le faltua amlia fa moana fa pe foi sunga kai fo alsana malo fa taitela angela liva ya malo fa tail ma after mai talavatu fo tina matua i nofo aerobic lo mafuta mai ya i lona maota ya malo fa taitele lava ya te ultina malo lava ma after mai ya mis fo ya ne fa na lo to mafuta mai le time o le taiao ya il tato proclame to 50 minutos na tale o le tu las fumatasi tapena mai proclame so fo malo loina Wai e se ale vivi ilo uali Wa e po ai mai lao me alo fasili sili Sāmoa tula i ala langa ia pepe se o sana O whana umai le tama le alo le atua E ao malo ia whaasao No ua tunu ia maua se kirisi masi fia fia Mamanuia
pese leo tele wa whanau mai o le pepe. O Yesu lava le wo pele, le alofa e winga ese. Awane ingalo, to tuli a matatalo. O lau me alo pasili atulea ile pulu au pulu limano. Ya tanto no folele, matanto ma fau, e sulla afanau mai. Ya tanto sa umiuni, ma fa atari tari le aliti, fa atama uma o anganga, ma fanau mai o le tama. Pepese leo tele, wa fanau mai o le pepe. O Yesu lava le wo pele, le alofa e wima ese. Awane ingalo, to atuli a matatalo. O lau me alo pasili atulea ile pulu au lo pulu limano. O le kirisi masilele, itau sanga umata itasi. E whaamana tuinai, Yesu malona pātau mai. E o ko atu ai me alofa. Tangata uma ile whaaula. E langi ai poki oni pese. E awalau whatu ai ile pepe. Pepese leo tele, wa whanau mai ole pepe. O Yesu lava le wo pele, le alofa e wima ese. Awane ingalo, to tuli a matatalo. O lau me alo pasili atulea ile pulu au lo pulu limano. Tatusi i whaatasi, o le whaapetai i le langi. Ina uau lia mai, o le nei kirisimasi. Le aso whanau o le tuku, o le file mu. Le alii o Yesu, le whaaula o e tātou. Pepese leo tele, wa whanau mai o le pepe. O Yesu lava le wo pele, le alofa e winga ese. Awane ingalo, to tuli a matatalo. O lau me alo pasili atulea ile pulu au lo pulu limano.
Ia e fifia lava i trai whaatalo whātulu nei vaenga o tai au. I le mamalo leo whafonga po whea lava o e maua mai le tautua. A le i te o le si ufonga le lau mua ia po le Sāmoa Capital Radio. I lona ofisa whaasalalau i tono porirua i Wellington nei. Trai whaatalo whātu ia te utou umalava. Ma lo lava le soifua. Taltonu o lo o tātou tau whai tusa uma i le anga le leima le alofa o le atua. Ia pe ona masani ai o asolua te itasi i le tae au o tātou pokalame o soifua maloloina. Pe ona ngā lulu e whaatasi e tātou le te o Pasifika ia ma le soifua maloloina e tau langa ia ma whailo atu ni whi au tā ua le soifua maloloina a wale no fia ia ma tausili le iei lo tau soifua ia e whapea fo iso mātou wola tae au nei fia lava e whailo atu. O lea ua mātou whaatasi ma le tātou o whai ngā luenga la lelei ma au lelei o na o le tausi lelei o la lātou soifua maloloina. Ia mātou te tala noa
atu ile nei tai au sui fo i se vaenga o tato po kalame a me se fo i o tau lunganga po kalame soifua malolo ina o nei tau sanga se i o tau whafonga fo i ia wai le to tasi se tasi o tau mawhai e watu le tau longolongo nei tau sanga i o mātou umalava le ngā lulu e le tato o whainga luenga si ufonga lau mua ia whailo atu vaenga ta i tasi o le nei lava polo kalame le soifua malolo ina whaata alofa atu i le team la le lei au le lei le sunga ia tasi tolo waa Maiava le sunga ia Ana Fasolo, le sunga ia Mari Faivalu, ia ma le sunga ia Jeremia Jerry Tapu Maneia, malor soifua. Ia, tātou tau whai whatalofa, Saulina, ni tai au. Ia o ese fo tātou poklame, ua maava ai mai fo mai mo mai tātou atinu o kasi au le lei o nei au whai ngā runga lei, ase se au whai ngā runga pinto siri au le lei, nei lo nei au whai ngā runga. Ia, whatalofa fo i le tātou whai ngā runga, mano le, se fo manuia, Mari, Macheri, Maana. Malo se fo manuia ni tā fau, nā whai le, tua whine ia Saulina. Malo se pe tateli li ai lo ta sa fa ia tu le si tu to pe o ile to malu ali I mai le nai tu ia ai ale ai lo ai I po ai la vale so si so le nei to sa ia ai malo lava ia o le ma sanina fa ile tato to longo mai le atol tai au ia te fa longo ia to ia tu te le atol tai au ia mo moli atu fe au taua ia ai pe o le sivaenga na le la tatou momuanga I nei tai au ia se fa ilo ni sio fe au taua la vai momu atu ia on tatou anga ia to ai le si vaenga le tau na fa nga solo tatou pokalami ia tasi o la se fe au lo e fia tu atu le malo lau fa fonga nei tai au vale so fo malo loina ia ba after tele la Savelina mole ba fsili nei tai au ia sa o le ia o le tatou anga ia tu tau mafana ia me se foi o Sofia ia o le a tele foi tau mafama o le ai tatou ai le na ngalo ile o tatou so fu malo ina pe a tele me ai lunga lau tai au na nei ia o le au tau o lo momoli mai ia o ne ingalo na inu tatou fu la u la to o lo inu fu la au ia wa ia fu la au fu le inu fato a tau sami ai ai fu la au fu le umana inu ia fato a e umana ai tulo ia fato ai no ile ia o fa ula ta o lo mboni mai ia tu na o ne ngalo te fu va tango te le ta to fa ma si mata ia tulo ia ngalo i ona hinu fala au ia me se la fo ia ila to ia mo ile ngase le o le mai suka tulo la va nei ta ia tu na ia o ne ngalo na hinu fala au ia ma faisin savali sin fa malustino ia ta ua vang va pena fa na tu mo ta to no na o te loa Mario le si vaenga ta ua ye le fu I te fia tu watu mo le tata wai te le na malanga la vaenga ye malanga sa o leo le wa amatu nga soro tatu tu e malanga tu au ki lani ya fa fo le malanga tu Sāmoa o fa tu nga le mai fo ni ve tau tau longo fo ni tu sanga ato a ve te malanga ya lava I fo la au ia wai tini sio o mata apu tatu ilo e atu Sāmoa a te ingo atu Sāmoa ia ai wa le lava fala au vave ona uma ia ona tu te mo faile tu vave mai ona wai tonga tatu langa fala au Sāmoa ai o le fautuanga na mo nei vai tau ai malanga o fe lava se vai ngoni usile te malanga ai pe te malanga foi fafo ia lava lau tala vai ia o fala au e ave ia motino wa lava wale te mi umile te malanga ai ia o le si vai ngana ia le mai foi le ni vai longo lau fo mai ia I tūlanga o whala au ma tūlanga o tala vai. Tā ua te le mai la tau wha malamalanga o tūlanga o wha ngā ina o whala au. Ia wana I wha le tonu le vai tau. E maa nei o te le sa o le le. Ia le ia nei tangata e ngalo na vaenga o ngalo na avi whala au ma tūlanga pena. O leo te mana tua isa I le tala na whailunga le state le Teo Pasifika tātou o unanga lava ia ngaluanga fai whaatasi mana soifua maloloina. Sa ile tama matua na ngalo na avea na whala au. Ia e te iwa oso ilo le stroke. Ia ona ua misi whala au ia maasani ona tatau na inu. Ia pe o le vaenga tā wala na o le pe toi mana tua I pokalame ia na wa uman whanga solo nei tau sang. O te lo le si vaenga tā wa ana nai te fia whaasoa I fo I. E rau whafonga.
Moni le Savelina ia o vai taimi foi nei ua whaingatau na maua ia ni appointments I fō mai. Ai e lava foi nisi au nanga leo o whalawi loa lava le tatou tautua. Ia le o nanga le Healthline. Mana tuai vili le Healthline pe a mo mia se fisosoani e ai lava ia vaenga e le mo mia I fuolo walo e ai le fō mai. Ia ai naulo ia le Healthline em whaiona vilina o ia ia fō mai. Mai lato o lava to mai em whaiona maua le fisosoani. O le Healthline po le numera na o le ovalu se lau. Ono tasi ono, ovalu se lau, ono tasi ono. Ai me se lava savelina I vai taimi whai o le po. Ia ua whaingata ona o I le whale mai I le po pe a pape le mo o mia tele se fō mai. Ai le numera na em whaiona vili fua I le se tupe tutongia. Sa o lelei malo ia au te loa fo I e matua malo si alfa tuanga le fia tu mai cherry le ufafonga. Fafitai o le a foi o le vaenga fo I le sa tilo foi ma vai e fo I o le tupa le o matou I tupa malo tupa tama matou le tama le ang o le matou tupa e fai te le sina fa fiu le stai amene mo e tau fe ala matou tupa ona maua sina fa tuanga mai I le to orua portina le ai sao sina ia tau ona me sia ia ni ia siaki mo che awa ti ngana fa ia tutina le ai ngol tama le fa siaki ele ma fa ia sao le mai sia fa fu mo mule tu mai ele ma fa na ia o le fe auta ua le wa mai I le tupa o le tupa marosi ia fa vanga fa no le time tau ona fa ele siaki le full check fo le mo so fu malolo ina afa pele fa ele nei tausang ia tono sini le leina mo le matanga le tausanga fo lo ko lin e o fo la ia le fo ila la au sa ni fo ila le aso mua lo ia no le tausanga fo ia to a mata fo siaki masa ma nai a tele cherry ia la sto ma nai ia le o le tulanga le lei o le sau mai ia o te outou le outou le fautuanga na winga e tau ona whaamalosi e tātou le o le toi tupa ma nei a tele whaftai Jerry mantua fo i le vaenga le masani an sauno la fionga le lipole o le warrant of fitness o le taavale e to anga i whai ia a salta o le taavale e toi whai ele le pepa ma whaamalosi le taavale welfare lua I lunga o le awal tele pe lima se lau ono se lau le pili ia pe na le ono sfuta lai te alu I whaileu siaki foma sao lele ma na ia lalfautuanga che ia na sao lea wa tatou fia feo I tatou taavale ale le lei pepa ia o se tu le lei a tatou fo lele faatala le tatou fo taavale siaki no tatou taavale le fo mai ia e tupu le faalavelave ina lo winga a fai pepa taavale se lau pasene ia tau foi an fai pepa la tatou le la taavale lo winga na tala tau tia vai fo mai fo mai il tangata le mo fai ia sa au ma tele po kalameo so fo malolo ina le ar suinga le wa ia iu tau tio o to se vai se vai ngol po kalamena la tatou fa no longo ai po asuinga ia tau no sa no itas ia sa malo ia o te lo le si vai nga taua tui pui te lo o tui pui le si mea o lo o te lina tatou tala noa I lungo le le tio va toi fo I fautuang ai mai se la le fa mai le ua pepesi daimine o le ia tau yo le tale vivini le anga o le tale vivini ale tatou fa longo mal fa Sāmoa ia so ia te le lopo le a te le po I sisi ngo fa Sāmoa le whooping coffee Jerry Murray ma ana ni to fa Sāmoa le tale le wa o le tale ma ini wa pe ma ini le fa I unga le tale tama pe le whooping ping Poi le ma ini tale o aula ia fa Sāmoa la o fa Sāmoa tale ma ini o ele si va o punga lo tali oi pe oi le tangata pe a moni o tale ia te oi pe vai a bata mo ia eu tafa por ato ma na ia ma le o ana tale vivili ma na ia tale tale vivili wele wai pe va no me nei le tale pe tale ai e ile leo foi le sa we to pele u or savili tale u so o ia na tale u ia ese fainga u
Se ai se I toi fai la tau atal tai au a. Ia. Se tu foi le malu Ia. la fonga pe. Na pe Po na le. po isi si la fia po ina ma taina le foi fa Sāmoa po le atonu ale a. Ia. Le o fa Sāmoa I fa pe le tale vivini I a tato alu I pe le anga fa Sāmoa na le ye taimini. Ana ia. Ia al vainga ta we I le tu le. Fa ta wa fai tui pui. O le pui nga pito sili lava lea ona au ngā mo le pui ngā tātou. A mai se le malanga I Sāmoa. A ea che. Ia. Ia le nā. Ia va ai e iei lava vaenga o lo mwhaiona o fo mai iei ma au nanga na lo mwhaiona. Ma o lava no o whai ei tui pui nei. Ia a wā lava le pui ngā o tātou. O na o lewa atu to o fast fitu I lātou o le sa afia I tutono masin a o mo I lātou ia mai le oanga I le 5 masina le mātutua. Ia ma le to I wai lātou ia o Pepe Pasifika. No winga e pe I tele lava ina ma mawhale puipuinga mō na I whana witi. Ia, e pe o vaenga tā ua lava nā o loo au mai mō tātou o tui puipui lava. Ia Cherry o te loa le fo I malesi tui puipui le tauna. Ia, sa o le lei, o le ele ngata fo I le pe o le tātou talanoi fo I le tui puipui o le male vaenga le o le tale vivini le o tātou talanoi. Ia e manatua fo I tui puipui o le whaama I le o le misela. Ia pe o whaama I lava nā o lea lava e o loo tā milo le taimili nei. Ia whapena fo I male tui o le koviti. Ia la tau e le o te alava ma mai le o te alava le vaenga le whaama I le ma o lea la ua o tātou. Ia whiola whaatasi fo I male atunu umar whaama I le nei. Ia o te loa e tau a ona. Ia se taimi e whaavanoa mo vaenga tā wana ia wale amatanga fo I o le lua whiro suma 5 lātou. Ia, malo, se I tu atu stato pese ia ona se I siva le fo I tam fia le tato. Ia atu no. Ia tu pepe ati.
Ia, tātou iei pia tātou po kalami o le soifua maloloina le nei vaenga o le tae au. Ia pia ona mātou talatano atuai ma tātou o whainga luenga. Toe mānatu natu I vaenga sa wha manatu atu. Ili nei fo I tausanga I pol kalami o le soifua maloloina. Ia tātou ngā lue ai mau onanga ese lava I tono le soifua maloloina ni usila. Te loa le si vaenga tā ua te lele ngatala o le tino lea e tātou te pole I le o la maloloina. Ia e tā ua fo I le o la maloloina o le mafaufau. Te loa o tōna I le tō mai se I whaasoa mai ua fo I le atou te whaia po kalami o ia le ata o le tai au. Ia e wha ata mo whaafia I le mamalo lau whaafonga. Ia e te tau vo I lau nau tō wa lava ia te tō mai o le vaenga le aina ia whaafia le mafaufau. Aua le maua le atu ma le popole. Moni le Savelina. Ia o tātou ilon nei tau sanga sa tele ia whita ma whainga tāna whea ngai manisi o tātou ainga Pasifika o nā le tele o ngā luenga ia wa vaea e lava le tele nunga ia a whia I fo ili soifua malolo ina o le mafaufau sharing the love o le mea alofa fo ili o le mea alofa fo ilau taimi e whaalu e whai aisenga luenga fisosoani mo nai tangata o lo upanga tia pe si datu nana I lor whaatau me alo whaatau ngata. A e se tau o vaenga le o lo walu e whaalu lo taimi e whai se me le lei se nganuenga le lei mo le stangata e fisosoani e fo I le tau a tele fo I ani tupe mani. O le masino novema Savelina na mawhai atu mamari po kalami la so lulu ia mo le whaatau aina o le soifo malolo ina mo le tupau ali. Mental health mo le tupau ali. Sa ila le tae au na matano toa I le tae o le tangi. Po le ane mea le ona le whatangi si le tupa o tō Jerry ma tasi. Sa te tala fo ila wano ila tunu. Te le o whaasoa na whaasoa mai o le ali I mo le tama Sāmoa. E mawalunga ia expectations po o le wa ai alona ainga. Na whaapea mai la tunu I le te tau au na tangi ia se ali. O le tupa o tō tasi. Ai le na whaaso mai fo il tō telo la tunu. Tā ua I o le whaasau I whafolangona o le tupa o tō. Le watato o iei ona o le mental health ia. Pe o le lawalunga fo ina o pol kalami o le mental health in masino novema ia o le whaataua ina o le tangi. I le tupa o li. O te iloa e au ngā te le tangi. E te roa o ngā te le tangi ma mai whawholo I mata e sawa I le ona o mea le tau whio whiton. Ia e mese lao le tau e ana na whisiringia po le anu me mawhai ona le whetangi si tama. E le aini tangata o lalolangi nei e pito siri ona whetangi si nei lo tama e le mwhai ona whai loa mai. Se vanga nā walu na o ia. Ia, le wa dai fo inisi le fale na vai le whetangi si tama na. Tā ua tele vanga whapena I le mental health. Sa o leia. A mawhau I tūlanga lea ia wa tato o uso e o te iroa mo loa I whetangi si la uso ia martato ai o tūlanga vole o soifo malo ni o mawhau Savelina o si matau matua tā ua tele ma ua tele foi por kalami o nei tu sanga whatanoa tu I fo inisio o lau foi por kalami o le health. Ai o risi au wala fai ngofia le pe e whaatau wa inisi I le manatu fu le mafuta whaatasi o ainga I le nei vai tau o malolonga. Ia wam whain tatu tau no lewa wilo I tele o ainga o la whai latu whaatasinga. O stasi no au wala e seile stress ma isi tūranga fui wha mama a venga fui. Ma ua fia ia taritaro noa tō e ma ainga. Ta ua telo nāwhinga nei fui vai nei fui tausanga. Ia o leo te iroa tele o pokalame ainga la mawhaiona maue. A pe o le whiauna ia maua le mawhitanga. Maua le awa noe wha asoa I lesi uso, lesi tuafini. Ma taritaro noa ale o la ainga fui o wo. Ia a maua fui se awa noa meli la uo le nei tausanga. Ia tatu ue whai sta sa vali. Ia pe unis ka kofe fui lili. Ia maane o wala na whaina release ai fui ni vanga. Awane e te wawina na oe tu tasi ni meolo e whiangai moe. Ia wha asoa tu lisi tangata ili ni vai tau. Ia maso maro lolo wa tato ia tā ua tele. Ia moala wanoe wha asoa lisi. Ia peo le ngangana. Wala na e fui fo i tūlanga whawhi tau ni. Ia reach out to someone, encourage someone and spend time, quality time. Peo le whiaure na maane e whaingoni vai tau saka.
Awa au vai mai nei e sa atu ia Jerry Lungo o tatou e te vai e tangatai ele o afia ele le mental health mana fia lena nai te tonu ala mai ka fo le fai lo mai sifan mana e te le tūlanga le lo tatou talno ele Savalino e pe o le awala le tong fai fo le tatou wala le tatou te kilivo atu ile tūlanga fo le tatou o nanga ile mele tau le mental health awa ava ai mai la tau le o tatou ma wale fi e o fui tatou por kala me tūlanga le tatou atolta yao ia mafaanga solo mai a pe ona ia fo ia ole lo no inga tau mai ia ole se la pasene ia tatou e fa pena fo se la ngona tatou le tatou fingalu I tangata o tatou tunu ule tilo mai matanga mai wa ole nganga lo fale tatou tina nau au ngone o telefo I vahenga pe va te inga me fa por kiki nei time le tatou va ai le wa maton fe vai ai ma wa fe va ai tele o ai ngole uso to fini matulanga va pena ole nganga la va yo tatou ia le tatou au nanga ia tatou tele ina ia tatou fa yon tatou nga ipe ile ia wa me tupu mai ia tulanga mental health no tatou o si vai tau fu tatou fa so tatou tolu I vai nga fa pe ole fo tuanga le tavatu tuanga na me la tamana le na vai mai te ole ta ua voila ia tatou fa so ia o me ia sa le e fo e mau pelo ma fo lo tamana avis ia ono tang fo le fa le tu le mena ia fa ale me fo tina la o ile la sa fo ia ono fo ia o va il te le awara le so to fa ia ai fa pena se vai fa so a Jerry so Elena na pi to fa so a Jerry mana fa so a Murray o le vai nga fo ile le ta o le spend time quality time te fa ala tala tato ia officer aso o mata te o mai e re ase te leo mai e fa pe mai la fiwa msang tu ia ta se por kalame o mai fai liputi aso mo te lope I tu la le lua I tu la e fa intato tala noanga ia so uma fisini mai ia la fene pule o mai a inga o ta ua fe fa so ai foi le ai e lo ai foi ma fatianga ia sa oitas fa ali mai fa foi ma le siva nga ta ua ma na ia mata pule o I tatou le tau o le fetufa o le na ino ta manatu foi le le tauso le tolua ia po nisi foi mana ia fa so ia fa so mai foi lato ia wa ta fio fi mele ta popole ai ia le lo mele ta fa na le mele matua ta sai tia ia ai ta o le vanga na ai musi te fa te tu foi ile o fa le tua mana o fa na o mana wang se haru fe au kala fata tani mena I fe au le fa fiero e fe au lo sua fama wala bana se se lotu era mena de lotu ya pe pa wale mele e a foi fa so mai stasi fa mai vai le fai pulo mu le po po le tu lango le so fo malo no le per tu ona le mo le tu pel fa siri ya mo le te ya te tali mai ile mamalo la fa fonga ta ua so fo ta ua ata mal fia le taimi ole so fo malo loina so fo sa ole malo ini si vai ngata walanga ole tatu te ile taimi nei man tu e ta ua fo le ona le la to tele fe wai ta u fo toi fa manato toi le taimi ne po kalame ia le saunga le muilunga o wala tele le ngolo sunga ya tasile man sani na tal no mali ile tu la fono ia momoli to le taimi ne manu mo le vano ma lo va tai to tele la to le fa no mai lunga le wala to ta vale ia fa manato ma sani lava ia taimi fa pe nei ta u ar saunga le mu fa mo saunga le mu le fe inga fo lunga le wala ile pisi fo I fa inga fa tau ia male asi foi ai ngani vai tau o asofia ia to tele le fa fo me ia o le saunga le mua tau na fa mua ia ma wa atupu ia fa lave ma wa ngai dunga le wala oka ia a fia o mai a inga ia me se fo ia fia tu ai male anga ia tu fa na tunga Christmas me se pe fa pe tupu fa lave o le dunga le wala temi nei ia tato fisi le o ai la tato ave ia va ngale ia le ta vale mai se la foi ia malanga mamau la tola malanga ia kilani e ta ua le moe o tinare au ta fa le ave ta vale fa tala no le ave ta vale ia lava malolo
Yon fa o le fa ngamalang. Malo. Ia masiaki le pe pol ta vale po le. O le si vainga tau se tatu me ia ni ai il vainga le o le saunga le mo tau mafa. Ona e tele tau mafa le tele papa Q ia ma vainga fa pena. Mana i ful ne ava no mo le atu rai o isi vainga ia sa tele na tala no so fo maloloina. Ile nei fo tau sanga. Ea la se tau fautuanga wa o leo te wa atun tau ta pena mai pe pa ye lunga o penga tafa ilangi a le vainga le food safety a New Zealand. Ia e pe mana ia le whaonga me vainga na wa o la tau le au mai fautuanga tonu ana o tau ta pena mai ni ta au ma lo o ta pena. Ia, whaftai, mana ia te le tūlanga le ia wai pe sa o le a tātou o tu nei taimi o le tele o le tau maftanga. Ia tele o le tau maftanga. Ia la il temi foi le la watu ana wa ai tu lo tele me ai ngana lo watu al sa o lo piki me ai. Le ala o le ato ya nine fa mana tu la tele wa te lo si la fia foi le no ia e o te lo ia le fang la volta tu ala le ia ina ia ma fai ona so ni toi fa mana tu ia ilato ia pe ona i vai ngala i ti ta tu tele anu ia o i tonu ale ala me tu langa fa mai ma siama. Ia pe o fufulu mama o lima i le fasmol ia i te taua o fufulu mama lima ia solo mango le lei ia ona tanga fia rola ia ma tulanga o kukaino mea ai ma le tau mafa ma tulanga tau mafa ia ai me se fo ile taimi e mai ai na e tau mafa ia to ia nga i to fufulu le o au ia ona vai le ie po le alsi amba o lai tatu te lo ilo ia wai le mfaina va ai o tatu matasi ia au te ilo ona ua lava fufulu o ao e mawhai ona ve e sirisi ama ma whai titia mai ia tūlanga wha pena le telo tau maftanga renei taim. Ia sa o mawhau whau ai le pōna pōna baenga ia la mo sa wai. E selmane. Pisa fo mai tiri ia so. Ia ai mai se fo i lato le wanga ia tu sa mo nei taim fulu le mama. Fulu le lo tele le tau maftanga le taim nei. Fulu le ia mama le o ao ona e tau sami ai le. Ia mo i lato le malanga tu sa mo nei taim. A me se stato uso le wala sa mo. Ia fa fo mai ia fulu malima fue. Ona le tau maftanga. E tango fa e tono le ulo na palpala lima. Fue. O wala tofo lima, fa o ngal spuni mo le asu. E tofo ai. E fa fewa ainga i o lau papai e se i tolo le fa o ngai e tipi i a tau mafa tolo lava le ngana. A tai sa velina, le lau tala no atu e tangate masani nkuka. Ia wana tala no tangate o ele o lau papai fufuru ma lau papa o ele fa o upu fa pertali. Sterilize, staura vai me vela, tau wana mauti loa ua fulu fa leira vai vela, me se aia o ngā amu voi o tūlango papakiu, lo veni mai wapena. A o lau papa na e sao lea wa ese tūlango o lau papa wapena. Ai tā ua tele ia fulu fa lea mama, ia ile vai vela, tā ua tele ia posina oa vole le soap, e tā ua tele wale, fasi mo le wasi tūlanga vole, ia mama uma tūlanga fa o ngā wale, kokaino o le mea tau mafa. Ia wau le si le vaenga e mai i tātou. Ia, te iloe le ase kuka e le isisi mo mai. Ia ono tūlanga na lai mama, e le nga tau lau papa o ulo o au mawaenga pena. Ia, te iloe le isisi i tūlanga pena. Ia, o whamanatu ai, ia sterilize, ia pe vela te tūlanga o mea umai wha o ngā warum kuka waftai. Malo. Tama leo Marisol na le rice cooker e fa na tonua o le va mina cooker ia fia papopo atu le fa so Mari Savelina I winga I lau papa I tipi me ai to low e tawona fa ngani lau papa ese mo ano manfasi ese lau papa mo meat po manfasi ese lau papa mo tau mafasami seafood ia ese fa lau papa e whaonga wa ia sa lati whapele sisi. Tā wai ole waenga lea ona e ia bacteria pe on tā upo siama pe on tā wai cherry e lem whaiona whaonga lau papa le tipele mua e abeto e tipele ka apisi tu lo. Ia nisina waenga tā ua ia whamanatu ele ngata mo le vaitaimi o asfiafia. Ai mo le o langa o sa umai tutono o tātou ainga. Moni le. Ia. Naia. Tas. Ja, se mai loi tuolem kuka. Ia.
O le tāua ia vaenga lea mo taimi o le tapena o le a whaere kuka e meise lava ia toinga vai o mo meo meat, o moa, i o fasipovi. Ia e tāua le aua fuluina fo i lea. Wa le taimi e fulu ai ia le a pipi atu ia bacterias, ia po siyama fo i lele, ia i lea vaenga lum kuka, ma lea vaenga lum kuka. Ia mai e whaale angai nai fo i mea ai. Ia vaenga na, ai meise ai. O le tau mawhale o le moa e te tau wā o na vela le leiri kuka ina. Ewe, tasi le tau mawhai te le ina maua ele ma. Pe a le vela le ona kuka ina. Ewa, le fo i tātou anga ia tu le tele papakiu. Ia tate va ai le tele papakiu tate alu iai. Ia e le vela le leiri moa. Ia, sa o le. Ia tā ua le wha vela le, a mese ale moa. Mo ia le miti ia wai. Tatu maasani fo le steak a lua tu lau oka ia famai le tangata le sa o se le la le fainga o lau steak ia te fatu la ia well done ia o le red ia male ia tau ila vanga pena o le moala e ta tau a ona fa vela le na ia o lo lo na fa tangata kuka fa pe ia na tau samia me malo e isi vaenga tāua na fo i le fo i a moi fai tuanga na fa pea fai e tango i le fua mua fa pea sai fa o ngal fua mua mo sau kuka ne fa pea fulu maa lima ia ona o tau le o mai fai tuanga ia o le mau te fa longa toi ma tau nei o le fia maua ia ona o leo o tau o mai fai tuanga ia mo ma tau Mana ia te le tūlanga lea, i o hau i le te whea whesiti. Mana ia wet vahenga lea, a whai sa e tangot wha mo ia wha o ngā i sau kuka. E tau na fulu lei o wa au au. Lea le tūlanga lea. Mana ia wet vahenga lea. O le si vahenga lea, ona e iei lava pui pui ngā le soifua maloloina. E te tau lava ana tātou whai te wā whautuanga i o le au mai lava i lātou i o lo o nafa ma le saunga le mua tau mafa. Ia, e be o le atoi fo ia i lau tala. Ia, Jerry Lamtang. Isiama ma fulu ma lima. O le fulu ma o lima. I se tāua. Mana ia te. Malo. Ia, se ia watu sina pese. Tātou fo i mai leo le si vaenga ia se fifa longo longo a po hani mea tāua sa o tau te fia fautua i le malo la tunu. Ia. Ia, malo. Malo lava, chef. Hallelujah,
ia toi whaawau atu le tātou pukalame nei tae au. O le uto e 10 minuto an tala le to la 10 malua. Lo tu whaafong mai pia le tātou pukalame le soifua maloloina. Pukalame whaai o nei tau sanga. Ai ia le tātou vaenga nei tae au. Ia o te vea atu o tau fia siva. E se fo tā ua wae au ngā mo le soifua maloloina. O le mawhau. Tasi alfisili le tu o atu e tātou ia o nei tāua tele po le hasa o tau fina ngalo iai. Ono le tātou mātau atu i vaenga o le soifua maloloina nei tau sanga. Ia e fia fesili po hani mea na e fia nei tau sanga e o ngā mo lo soifua maloloina. O hafo ini mea mwhaia na e suia pe a whaia mawhai. Ia o hafo ini mea o le a e whaia le lumanai e whaalele ia atili ai lo soifua maloloina. So sai tolu fesili. Tas sawa tali tas. Ian whai wale tātou pese lo sa honi ma tātou whai pese malos. Yeah. Ia, whaftai mara no, ia o nei vaenga o le ua oua mai taua mai e, le ua oua o mai au i le tātou. I le nei tausanga tu sai foi mal tulanga sai foi maloloina, ia o le tulanga la vale pe o le vaenga le ua o le tātou i le whaama mai no a au, ia o le tulanga i ta mise la vale taimine mai e mo le whafautuanga fo i taimine nei le tātou atunu ua o taimine o le ale a tele le tau maftanga. Ia vaenga la vai e vaenga nei vaenga i titi ia e te taua ona ave le whaamua mua le ngata i tātou o nei tātou alum whanau. Ia ina e mwhai ona whaamamale a au, ia o tūlanga le ngase senga o mea ai, ia vela le lei, ia o le tūlanga fo i o le sivaenga pe ona iai ia le tūlanga le mawhauwhau, ina e mwhai fo i ona so longa le lei ia fuafuanga o le amatanga whai ungo le nei tausango. Ia o le suinga ale ai, o le a utala noa le matu ai ngai te mea ma le tutupu. Ia la whai atu ia tauto, mea ma tupulanga telo me tuna na. Le na o tau ale te, ale la o, le la o, tausanga le, tausanga fu. Ia, tātou whaasoa, tātou hainga, ia, manamanga muli. Ia, tātou whai a pēr. Tūlanga o tātou soifua maloloina, o tātou siaki, mtūlanga mwapena, e tau on tātou whātū sini tau sang fau, ia tau on tātou anga ia vai fōma, ia mōle soifua maloloina, ia wāfo le la tau sanga, ia ai manuia tele Christmasi, man tau sanga fau tātou atuno, alo whātu mo utau, ia whaftai mo lapa noa. Alo whaftai, Sabrina, whaftai fo i lau ni tau sanga atua tau nōlongo, o te role mo le mafu iso ta mala to i pokalame o soifo maloloina ni tusanga te le fu isa o nga o le pokalame ni tusanga ia o te lo fo ne o tatou matua o se fe au ta o te ulungu au ta se fe au e la wolunga i te lo pokalame ia o ne ngalo tu lango tala vai ia mo fu ala au ia o te lo te le fu o matua e fai mo o tala vai piki mai tala vai ma va o prescriptions o repeats o e lo ma tu fala au lo tu mo wa si va ngai tu fo po yo fala yo tau long wana nei tu sanga yo lo lo tu lo i te le yo si fiso so ani ma sa nga ya ai te lo fa so yo ta wo yo so vai ma tu la pena ya wala nga i lo mo si fo nga fa ftai Tai Mari, malo ftai Savelina. Te role la fai tala le tunu il tato challenge le fai le tio. Ono te sili. Ia. O le vaenga foi le soi fo malo no ina ta wai ia o malo ainga ni tau sanga. E por kalame na e fai Savelina fa tana no ile sunga longo vai. Ia le lan por kalame na ai ia ola. Ia sam fai ona sa ilif so ani ia mole po anime to tiem fai ona Lucy Pauna. Tulo. Le ala na matai le tato por kalame tato i le ofisa i e fua na pau. Fua nga pau na le na matai le la femena li pule. Mai lan masi nau me le na matai ona o walu e tau mawhai ia i le tau mafa ai le me ai tau na ai tipi le suka le suka lati ona peo o le filiana sa iai o le kofe ma le suka lati o mai fo le aso pe wa lima le ono ia i puti kofe mai le ia mai le fare kofe ia e pe wa fia suka lati o ai le aso a le la o mai taimi nei se fulu valu kilo ia le wa o vainga foi le o le ta o le o por kalame soi fu maloloina mo tato la vai no le o le wa tipi mai si tau mawhai le tau ona ai
Ia le watausi o le whamoemoenga mo le lumanai, ia o le kipa ia ma tamwhai awane toi alu tuai. Keep going. Keep on going. Ia awane toi alu tuai i me ai le tauona ai. Ia o le highlights na nei tau. Pati mai mo ana, o wisi e skuloi. Malea. Ia malofa tai o le Saulina le tele ia o vaenga pokalame sa whalongolongo le tau sanga. A me si tātou mālo ia sa e whatalanoinga o kasto tele. A o le tele fu o mea tāwana o mai. A tasi a le vaenga le no u tā ofi mai nga i le stasi o mālo. O le ngasi o le ngungu. O le matua to a tele au ngungu ia tu lo lava le leita ia o le mafuta ma le leita ini. Ia a o le tele o le o ngā na u maua mai nisi ia nai au mālo na i tama ita ia na e te whatalanoina. Ia o puipuinga ma mafuaanga ma mea ai e mafuai ona a fiel tangata ngase. O le si vaenga le na upu e vaenga na. O le e mafua ona a fiel tangata ona ua te leel meta o le uric acid te tonu o le toto. Pati mai tata. No minga e te leel o vaenga na te tonu o le tino po le toto o le tangata. Ia ona faina lo leo ia e mese la vali tupa tamara ngase leo le num. Ia ai ole vaenga ta ua no mo mai ia le puipuinga to anga inu la fala au le mai fo ma ia so uma ia fala au na le pe no fa longo mai ta ul tamai ta ia ingo ole ale puno e pola ia ia malesi vaenga ta ua ia ta ona fai mola ta maftanga ia ona inu le fala au na i te mi uma ia mato anga inu le vai le ala mo ia wa le tele o mo ngase le ia le to te va ia ta to finga le o le vai ia le na o le vai au ia le vai inu ia na ia ma le tele ai si vai ngata wa ia wa mai ma tato matua ia fa no foi fa na mai ia te va ia afia ma fa na ia pe mai nei matua Matatoki kokole ino le sisuka. Ia marki kokola le ino le sifonga la mo le sisuka. Ia le fo watu ai ma wole le kokole sisuka istem. Mana. Ia ole vaenga tau e tele lava vaenga savelina ia no tatu temi. Ia fa after tele fo ia o fo il fai kokola me. Ia me se tatu ma lo fa lo ngio ni tau sanga. Malo fa tai lava. Ia sa le o man tato fital noi vaenga ia ta wa mo tato ia no tato taimi ia e mo uia o le atol taiao e on mai laughter is the best medicine never ai le ta wo tonga luenga le fai ile atol taiao le fa fia i loto tangata ia ma ele o alo i lunga suka ele o alo i lunga toto ala e matua pale ni le toto ia malo la vente o to ia malo fa la fa fonga malo le fa tawo tato pukalame nei tonu fo ilo o nga mo lo to soifua malo loina ia e mai se fo i mo lo mato wola malo loina fa tai level tato team ia se i fa ai o ton mato bese le usa oni mai e le ngata le fa fia ia ele le fo i le talanoa ia le la fai o to pese la le o tato pese ia sau tato malo ala langa ia te pese fia ua tau nu o valo anga sa valo ia ua whanau le tama ole fa'aola tanga tangata kerisiano e ala ia malalanga o filemu wapupula le fetu e fai mata i ala i le au mako e sa ili le tama ala langa ia e pese fia ua tau nu umalo anga sava lo ia ua tau nu umalo anga sava lo ia ua tau nu umalo anga sava lo ia Ia le Christmasi. Christmas.
Tausanga fou. Talo falava o talafo mai le si ufongo le lau muai Wellington ne mole nei tai ao aso luas fulfao te se malua a felua fa. O le atelele lango mo ma ila iti ma fo ma ia au ina mai fafo mo le tausanga fo pe ona whaelo mai le minista o le soifua. Whaatalo whaatulo tātua tunu i le isi whaopopongo talafou mai Sāmoa o si mai el whaafonga. E ui i le tele o lui tau za whea ngai mal whaalapo pitonga tū ma o te le malo le suawai a o le tausanga nei e atoa i le tolse fulu tausanga o lana tautua e lo tātua tunu i le tu i nātu leo o nanga tau suawai e lo tātua tunu lau tele e le ngata i motu o polu whapea fo i salawhai Whapea fo i le moto o manono, ma isi vaenga o loo mo mia tele ai le au nanga. O le whaalapo pitonga sua vai na tuina ese le mano i le tolu se fruto sanga taluai. I le wha moe moenga male au ngai tasi na i o lātou pūlea i lātou lava lātou tupe maua, ma wha soa soi mana onga o loo manau mia i poloketi, e wha tuwine le malo. Ai meisa fsos wanya sa mo mayana pa anga ya tunu i fafo. Yang ai matpulengo le uti selen le papta ya ia pa anga mai fafo European Union o le Chaika ya ma cheno si pa anga sa fa yo so yai ma tawai na wa mata ya le pulenga ya sa na al swa vai foi le fa mai na ya ona ro le ya wa tele na fa mai na mo ya swa vai lo ya tele le lo ko le ta to systems ya o le wa i was ta so sene o tato mai tawa fa yo le tu o le mo mo so vai mai la lo pule na le tani nei ya le fa mo ya ile o na nga so vai la fa tono le tau la no pia le o fa ko mai ya o na ma sa tau so vai tawa fa le foi le fionga le polisilia foi mono o la foi na luenga wa tau la mo la foi na luenga mai la vai tau foi uti o tata foi to mai pa pitoa o le o tele na tau ina o tele insinia o scientisti ia ma isi po ia specialized areas ia o le ua ma fai ona puleina lava e tātou tangata tama whanau so tātou tunu i le pulenga i le nei tai. O le sauninga whaaftai e le whaalapo pitonga suawai i le whaai ungol nei tausanga. No lato tu i nātua i foi ni whaai longa mani mea lo whaafapitoa ia i lato wasilia i le tolu se fultausanga o ngā lulue lava i le au nanga o mai le so. Mai i le silia i le toa lima se fulule au whainga luenga sa a mata mai eina tu maoti. O le temi nei, wasilia i le tolu se lau. Mai i le whaamasinonga, o loo manino le whaaiunga le fionga le whaamasino sili. Sa tiusi mativa perese i le whaamasinonga na sue i le vai aso taluai. E le oa ngai po ai e ana pe pu lea whanua, po loka lua se fulu ma le tolu se fulu. Le e manatu le fionga le whaamasino sili. E te tau ona iei se isi whaamasinonga i le vāo le fionga o whenga ma le au waa, e toe sue ai. Whai lo foi e sa tiu, o le mata aupu lea, e leo se mata aupu al whaamasinonga o whanua ma swafa. Pei tai o le whaamasinonga lava i ele vai aso nei, o tu ina mai iei se whaai unga. O whaai unga al whaamasinonga mawalunga e pe o nei lalo o le whaavae. O i naolo i ele malo si anga o le whaamasinonga mawalunga, mai o le whaitalia le tangata pe a whaia nā te le talieina. O loo iei lava isi awala e te tau ona ia uia, e pei o le toe whaaulo le mata aupu i le whaamasinonga toe tālo sanga. Mai au foi o na si la fia ele tu o te tee. Ua o lātou le talieina le polo inga le whaamasinonga, ai o se whaai unga e te tau lava o na usta ia e tangata. Pei taina whaalia foi e le fionga le whaamasino sili. O saunonga le fionga le whaipule ia maulolo, fa te siei manisi na whaalio le fio anga o whenga. Wa atangi ai no lātou leusta ia o le polo inga na tuina mai e le whaai unga le whaamasinonga, e le aso se fulmalitasi o ki topo le tausanga nei.
o sauno nganta o le fionga le whaamasino o le fionga le whaipule, e a maulolo tā vita a mosa, o le a wha wau pea ngā ruenga a whenga, mai wātangia mamanino ai, lo lantou leu sta ia, o le polo inga natu ina atu le whaamasinonga. O whaatonu le whaamasinonga le ave o se kopi o le whaai unga le whaamasinonga i leo leo. E na i o lantou sila sila ia ei, pe ua soli le tula fono le whaonga i no la au malosi, na whaamawina i le awhiva se lau walu se folo. Ma ua polo ina fo i le fionga le whaamasino, le tu ina atu se isi kopi le fionga le fonftala i o le mota, i le aafia i o se tasio whaipule le mota, i le leu sta i o polo inga ale whaamasinonga. O se suinga tele i le taulanga i a pia i Sāmoa i le whaai ungol nei tausanga, wa mai tawina i le telo teimio le aso i poloka i le ala tele, ona o le tele o taawale a whiwhea wai. Wa mai tawina foi ele mtanga luenga o leo leo, le whaafainga tā ai o le lātou ngā luenga, i le whaasoasoa i no a wanoa mo taawale a ngā i le taulanga, whapena foi i taawale mai le taulanga e toe anga i ese, e toi foi i ainga i nui tua. Wa tālo sanga i le mtanga luenga o leo leo i le mamalo le atanu. Ona wa iei whaalavelave tau taawale le wa amata foi o na tutupu mai. Ai o le tele o i whaalavelave e afua mai le whaonga i no telefoni fe ave ai. Ma whaafoe taawale. O nisi o vai ngō fautu i nei foi e malo malo ia kampani la uta mamafa. Ona wa inga le saonga le mui nisi o loli, o lo lantou la uina i a uta o maa la popoa, o palapala maoneone, e na ia sila tutoa, i le tūlanga o le lei o tā ofi, saonga le mu ke li o loli e tā ofi na se uta masaa, ma ia tau wha mamau e se foi tā vale e muli tua, o ia loli te tele. O tala fowia mai Sāmoa mōre ne yaso, manuia tele si o tātou atanu, wha soifoia. E toi whatalo whātua le whapupunga o tala fōu mai le si ufofonga o le lau mua mo le nei au auli. E maua lunga tūlanga la matia e o iai le tangata e tau mawhaina fuala au o le MDMA mai nuina le awa malosi. Pe ona lipotie au nanga e whaia su e ngai fuala au. Wala pata ia tangata umolo o tau mawhaina fuala au o le MDMA. Ina ia alo ese mai le tau mawhaina o le awa malosi pe a whai o inuina fuala au. Whaalia le polesilo le noi o Staff New Zealand, Casey Spearing. O le tuufatasi o le MDMA ma le awa malosi. E o ngaunga a whianga e o iai pe a whiwhiloi le MDMA ma le awa malosi. Whaalia Spearing. Na maua isu enga na whaia le University o Otago i le tausanga nei. Le toa tele o tangata e tau mawhawhango awa malosi pe fitu i le iwa a o inuina MDMA. Na ia whaailoa foi, le tele o a whianga i le tau mawhaina o le awa malosi a o inuina so o se fuala au. E le o mana o le tina matua ono fitu tausanga le matua e whaalau i loa lona suafa o na olona maasiasi lona whaatamala na ngā wailana tupe tu sa male valus fulu afe tāla i whainga tau whaavalea i le tausanga taluai. Lipotia le leti o New Zealand, sa tala no le tina e ana wō e winga i le mana o e whaiana inivesi isi ea. Ma sa whaailoa iai e se ali i se kamupani e mawhaiona mawai le fisosoani i lana mata upu. Na sa ilia le tina au nanga i lungo le initaneti, ma maua se tasi o kamupani e mawhaio na whaia i ai inivesi. Sa ia wa aia le whaatuputupula ia ma le leo ana teo ngā tupe le taimi mua peitai, sa whaatau ana wina ia ina ia sainia se kone karate se fululua maasina mo teo ngā tupe maasani. Na wa aia le whaatuputele ina o tului lana teo ngā tupe ini nai maasina mua talo na sainia le kone karate. O isi aso na si itia le lima afeta la, mai le afeta la tupe Amerika sa iai, ma atili ai ona whao Sofia le tina e teo iai ana tupe. O le atina ua malolo li taia o mamalona to alua, ma toi titi lava umona tutongi le lafa le whaatau. O lo o tamawhaile MB e ngā lulu e whaatasi matangata New Zealand, ina ia mata i tūwhai ngā tau whaavalea, ai mai seo le vaitau nei o Sofia Fia, e te leina sao mai ai mga wai le vaitau miliona tā lao tupe a tangata New Zealand.
O le atelele lango mo fo mai la iti ma fo mai au au ina mai fafo, mo le tausanga fo pe ona whaelo mai le minister o soifua malolo ina Dr. Shane Ritty. Ua whaatolu ina le Medical Council le numero of anoa mo suenga ale NZ Rex mo suita uwafa awao malo i le tausanga fo. E o atu ile se lau walu se fulu av anoa mo fo mai fafo, na ilo le ono se fulu sa fua ina mua. E tolu aso suenga ya mati, yuni ma se te mo le lua felua lima, si itia mai isu enga na iai ile tausanga nei. O le NZ Rex o suenga su e aile saunga le mu i fale mai o fo mai na au ina mai fafo e le o anga va le sitala iso se au nanga fafo mai. Na lipotia mai o le toa tele o fo mai e au ngai fafo na ngalu lue i kamupani tali telefoni ma aveta avale la iti o no faafita auli ile le mawhai o na resitala. E to o lua talawa umaori ua whaamanuia ina e ulufa le Nisho University pito i mawalunga i le lalulangi le University of Princeton ma Duke i Amerika. Ua fuafua Jared Lasike mai Rotorua e tau aveina mata upu o le sociology o Lango Morris mai whangarei o le aia aveina le theatre i le University of Duke. O le tausanga foia au kuso le a matai o na nofo Lasike i le campus i New Jersey. Manaia whaafetaia le lango sua alona ainga ma le a o nga mawalunga a Rotorua Boys ua manuia ai ana tau mawhainga. O Morris o se talavou mai lea o ngā mawalunga a Whangarei Boys mai fia i mata uputau i a tati whanga. O lona nau ta inga ina ia o tau ina i le University i le United States ina te maua mai ai nisi to mai e hao au ina i tamaiti Maori i New Zealand. Ua to o tele tangata no whamaututongi i whale ale kainga ora, ua tutuli e se mawhale o nawa mionga le tau pulea, i maasina mua e whao le ni tausanga whale tupe na ilo le lua tausanga ato a taluai. I whaamaumaunga na lipotia le staff mai i whaamaumaunga aloa ia, e whaali ai e se furufitu tangata no whamaututongi, na whaatea e se mawhale o nawa mionga le tau pulea, i le vau iu laimo ke topa o le tausanga nei, whaatusa i le na o le se furufitu, i le tausanga i lua whelua tolu i le lua whelua ma le na o le toa lua i le luafe lua i le luafe lua tolu. E tusa ma le fitus ful tolu afe tangata no whamaututongi i whale o le kainga ora, ma ua whaititia le whaopoponga, ona o se ala fuafauna amata whaamamaluina i le amatanga o le luafe lua wha. E li masfuru fitu la pata inga na tu ina atu i tangata no whamaututongi le wao le luafe lua i le luafe lua tolu. Na si itia mawalunga i le lua se lauma le lua, i le luafe lua tolu anga i mai le tausanga nei. Tolu se lau fitu lima la pata inga na tu ina atu i le vaa o iula i le aso mua ma o ke topa i le aso tolu sfurutasi o le tausanga nei. Ua iwa ina le whale tupe le Westpac le silia ma le ono tesi ma le 3 miliona tā la na o vauna tutongi ina i tangata whaatau lata i le 2.5 afe. Awala atu i le letu ina sa au atua pa ma whaamanuianga o tupe sa fola na whaia le pūlenga o maketi o tupe le FMA. Tawalu manga i le vao tangata whaatau e whaasanga i le whale tupe ona o le letu ina atua benefiti sa whaasala lawina mo i tu ainga o te unga tupe ese o whaale tonu ia na afia i le fast fulu tolu pasene tangata taito atasi, ma pisi nisi e tolu sfululua o le awhaia le whaamasinonga mawalunga le unga o le whaasalanga mo le whale tupe i le tausanga fōu. O lo opopole le au whawhautua mo tupulanga talavou i suinga le malo na whaifa atatawi emergency housings i le amatanga o le tausanga nei i ono o ai lava ina maliu se talavou o na waafianga i le soifua malolo ino le mawhauwhau matulanga la matia i le saunga le mu pe a le mawhai o na mawa se whale no fuai. O lo la tovala au i le malo ina ia toi whaafo i tuunga maya inga mo emergency housing le ana whaamalosia i whaamaoninga mo i la tau e ulufale atu i se whale mo mia vave ma whaatino tu la fono o tiu te fesosoani. Na whailoe le li whaingaluenga mo le atina enga o langa o tupulanga talavou. O ia fo ile pule sili o le kickback Aaron Hendry i le leiti o New Zealand. O le ato a tele tupulanga talavou i lunga le ala tele le kirisimasi. O na o ia whainga whaavae mai mana o mia o na toi suia vave ina ne itula i maini whaafi tauli. O atu ina atu se tusia Henry le palemia le minista mo atina e manga fisotai. Whapele minista lango mo fale e talo sanga ina ile toi solo ia o ia whainga whaavae au le o
Kirisimasi ma ia toe whai ai ni loilonga na whaalawi loa mai le asonga fuase lipo tina folasia le kickback au nanga au kilani na whamaainga matitiva ma le action station e whaapea o ia suinga na mafuaio na whaatupu te leina le numero talosanga na te ina mo emergency housing o le masino mati na whaalawi loa i suinga i ia whainga whaavae ma le whaamoemoenga ina ia whaamutai le whaonganga e tangata o ia whale e mo mia vave. Na sola ese mai se pangota mai le whale mai i Waikato a o nofo wa ai e leo leo whale pui pui i Hamiltoni na whaamaunia mai e leo leo sa tau fia le pangota i le whale mai o naulona mo mio ni tonga fitinga tau le soifua malolo ina o lo whaawau so e ngā leo leo i lea mata upu ma sa whaamaunia e le ia inisio le au whaingan wenga po ni tanga se ngase a le whale mai na whai na ai. E toa se fulu fitu tangata ua maliliu i whaalawalawe whaafua se i vaai le tausanga nei pe ona lipotia le One News. Maulo i ei fo inisio fe au tā ua mo le saunga le mu mai le Maritime New Zealand e lapata i ai tangata New Zealand ina i ano fauta i le nei vai tau o aso fia. E tusa ma le 2 miliona tangata New Zealand fia e o i lungo le vai po le sami e whaonga ai nai vaa. Mua o le whaafitauli e pe ona mali le moai tangata i le sami o se whaafitauli e mafuli le itu pāwa lii valus fultasi pasene o alii na mali liwe le sami ma le vai o alii ta ilimas fulu lua tausanga nga ilunga le matutua na tele na male lemo o isi whaafitauli o le le whaonganga e tangata o fuwhaaola pe a o i vaa wala pata ia mai fo ile ta o le siaki le leo vaa ai le i o i ta whaonga mawhangotanga o le nei tau mawhanawhana. Tala fōia mai le si ufofongo le lau mua, manuia tele le Kirisimasi, whaasoifua ia. Sāmoa isi
poseko atu ifa afia fianga siamu pini fo ia Sāmoa la uilo ai oe ile la lolangi ole la uele ele marisami one beat Tapua ina ua fa afetai I matu o lo o fa fonga mai ole ai ngapa ia I upolu masala fai Le dici sa ua fa amalo I la upulenga male lango E ui lava e fa ingata fa amalo I le au puka One beat Alo malo si aua le fa vai le fatu pa amoe moe le matai Alo malo si aua le fa vai Tasi le fatu pa amoe moe le matai Wa mai le taimi o whai ngā mea alofa o le Kirisimasi, ma ua saunia le Teaching Cells sa whaapitoa e mawhai ai ona e manu malo o se holiday package e o atu I le tolu a wheta lalo na tau. Po o se telefoni fo o le Samsung S24 Ultra I le ngata hoi lea e mawhai ona laki I le a wheta la cash. O nei mea alofa e mawhai ona wha amanui nai o e pe a laki le se I le Teaching Cell. Pe a lafo sau topa a pe luas furutara pe sili atu fo I a inga I Sāmoa po so se atunu o le Pasifika. E te anga wa fo I pe a lafo sau se leni le mai cash I Sāmoa e wha o ngā iei le ClickX. O le a whai o le se I wha apitoa Kirisimasi le aso luas furuwalu o te semba. E iai ngā o le nei wha apitoa. Manuia tele le Kirisimasi Sāmoa alo whaanga mai le Teaching Cell. Whaasila si langa tā ua, e tusa malo mātou tu langa e vea ai ma ofisa whaasara lau, mātou te tausisia tu la fono o saunia e le Broadcasting Standards Authority, a whai e fia whaia sau whaasea, I se mata upu na e whaafonga I ai I le Sāmoa Capital Radio, e re tau na lafo mai lau whaasea tustusia I le tuatusi, Limatasi, Mangavin Avenue, Porirua, Wellingtone, pe ole I meli mai te alu, .moresi@samoacapitalradio.co.nz e le tau na whaia I le tonu le luas furuaso whai ngā ruenga talu na whaia le whaasala launga. A whai le o whaamalia ina oe I se whaai unga o tu inatu e ma whai o na tu ina sao lau whaasea I le te mana whanonga kai pāho po o le Broadcasting Standards Authority e maua nisi whaamtalanga I le wha ngā solonga e whai ialo ia lau whaasea I le openga te whailangi bsa.govt.nz whawhitai. Ia le nau whaafonga mai Sāmoa le tātua tunu le atunu upele le nei vahenga o la wauli. Le nei sio tātou talafau ala ngāta fo leo tātou porkalame na sei mawai atu nei, ha wale rongorongo piri pero tātou tunu. Ea e pe ona I hailo tātou anga I atu le Kirisimasi o le nei tausanga toia o nei, oh wow. E afia na nei talo le tula zuma le lua. Merry Christmas. Io, manui le Christmasi le tātou tolo. E mo le tole nganga le whaaftai te le lava le nei aso le pa imo lungo le tātou tolo ale ngata fo ile ia le au whaafafonga I ima o le lalolangi atoa. E alo whaapena ona mafuta mai lungo tātou penga te whailangi ale ngata fo ile sui sunga I whaafenga inga taulangi. Ia mau lātou whale tua le whanganoina le tāpua inga lango mau. Ia na ia tātou ta mamatina ma tutua. Ia wala wa foi. Ia lo lātou foi whaiva alo whirima. O le tāpua ia wala whaiva o le tātou tunu o ioutou ngā ruenga whai. O le nei aso. Ia ngāta foi lea ia o le tātou wanga tu foi le tausanga whau lātou. Ma le tau wha mai a hina o le nei tausanga. Ia toi mati ai foi lea o le tātou wholaunga.
ia ile amatanga o le tausanga fau malo le soifua manuia malo le langi mama malo la foi le ono sa ile pa ia maulunga o le tatu tunu ile nei aso Fatalo fatu ai foi e la to uma la volo penal ma futa mai lunga tatu penga te fai langi ni ia so nga te foi lo tatu au fai nga wenga ia nga te foi le ia o lunga foi o tatu Facebook live ia e pe ona ia le afionga ia tanvasa yo e malo tanvasa ia le usa ia ox o penal ma futa mai nai me le pone Australia le ia so manuia tele le Christmas mal tau sanga forward nga te foi le fenga wia isila ia o Margarita Monanu ia whengawia Sila times 2 io e times 3 io e evenda ia evenda mamako ia male i lato malama lo pena ma futa malina ia so ma lo nga lue ma lo ono sa ia te auto ola o fesili o mai auto ia o ni o langona ia tala tatu lain o ni ulangona le nei time o le tatu anga ia tu Christmas fia fa no ala me fu fa no ele ila ia uia mala uia mai tau ia so fa pene ele te tau na toi fa no sisi e ala ona fa no tangata ia ono pe ia me masani a pe ole tulanga foi o maftanga motusia ia ato no sa foi sisi tu ale winga ola tala ia e te tau ona tatou fia nei tai le ale tatou nga ia tu Christmas manu ia tele Christmas me tau sanga fole malo tele le tatou tono malo nga lu malo sa ia te auto o ama yo tole nei tai mi ia mole tu foi nga fa aftai tele la foi ia ile tu fine foi ia Savalina nga tu foi le ia le tatou au fai nga wenga ia mole tatou por kala mele nar so ifu malo lo ina le sa tu ina tu le tula sumre tasi se ia pa ia le tula sumre rua ia o vaenga tau ala va ia la lunga lava ia lo tatou ile tatou nga luenga ia o le tulanga so ifu malo lo ina ia vai se u mano tatou tala ide ne anga ese foi la ia mai tau no faile matou foi review va tasi no faile matou al clienta tu fa so ni tai te le avaenga tau e tau ona mau tanga ta soifua ina iona mau ai le mental health malo nga no malo no sa ia te auto ia se uma tatu fa so el tatu por kala mena e pe ona ia ile nei vaenga o la holy Fatalo fat fo ia sai fo lau file a liva o pena ma futa mai manu ia tele le Christmas ia te o tau io o le fautuanga lava ia tai mile nei ia matou nei porua matur fa fonga me le tunu no na malama le tai au usu fo fa mai mai nei nga luenga na ia fa taula iti o ka se tumu tua ia ule tali tonu ai le tumu le na tumu ini le tai au le ngata le tumu tonu fa le fa tau ia a ole poloka i le awala o lungo tatou awala sawa po lungo le tatou motowe ia wa fa nga wa tumu watu fo le off ia nga ia tu ai i fa le fa tau ia o le fautuanga le awa ufa longa tu fo ilisi au vaenga ia ilisi tau po isi tau po via le lao tau po o lima fo ia le lao e fa la tu fa ata ia o le saunga le mu le wa ufa longa tu fa mai ilisi tau po ia pe ia fa paka i tava le upa ia le na o le tulanga la vor saunga le mu le tala noa tu lea ua toi ni na yanga o na tātua nga ia tulole le Christmas ia mo le famina toina lei o le atu ina atua mai foi tātou pese ia o na mata i le o le tātou por kalame o le tātou por kalame le yaso o le happy day o le happy afternoon malo nga lulu malo sa ia te o tau na iwa vivianga mo o tau le yaso ia tau ina ia manui a tele ngā luenga o whengai ma o tau a lofa atu le tātou au nanga ia te o tau i o ai o tau o lo ita mai i o e whaamangalo i o e lau whaamangalo o na hau whaamangalo ia te o tau a ele ngā maulunga o lo tātou maua le fia ia ile nei tau sanga ngata fo ile o wha mai ai ino le nei aso ma no le au ngā lulue le au ki liva meli i o
ai tau fa mai ala tu ngā ruenga nei taimi ma lo le ngā lulu ia te o tau tu ina tu nei va vi fianga mo tau nei taimi ia awala ba fo fianga le tatu tu no ia mo le fa na tu ina ole ki risi masi ole nei tau sanga Dear senior Santa Claus, I think I'll tell you what I would like for Christmas, and I hope you won't forget. I only wear the peso that I can every night to get my senorita something for Christmas time. I don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gifts across, just read it and you went. Dear senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the buzz all gone before you reach the Rio Grande. Dear senior Santa Claus, I tell you what I think. I no got no stocking, I get out my piggy bank. So please bring your peso that I can have per night to get my senorita something for Christmas time. Don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gift girls, just read it and then you went. Dear senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the ball's all gone before you reach the Rio Grande. I don't know what I'll buy for her. I think I'll buy the rose so she can wear in her hair most everywhere she goes. Please, senior Santa Claus, this Christmas be so grand. If I get peso to buy ring or Milo little sand, I don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gifts across, just read it and then you went. Dear senior Santa Claus, I'll beg me understand. Sometimes the ball's all gone before you reach the Rio Grande. Nai va vi fianga nei va ngola woli na o tonu ni minutu te ele a for suma le lore tau tonu nanga le tatu ala le tasi ono te sima le tasi fa mo nei va ngola so malo le ngalo no e malo no sa le malo te le tatu o tonu e a fianga i foi o to fai va lo filima mga luenga fa mai o nei taimi nga ta fo ile ia o le mamanu lau te le fo yo na tatu to mamtina ma tua o le au kuka va nei te i ua ngalo i le fuala au i le fuala au le to ina ma le lo matua ia pe ona tu ina tu fo le tatu fa sole nei aso ma le tatu portalame ia inisio la to e tau sami mua fa to a inu le fuala au ia foi inisio la to ia inu mua fuala au fa to a tau sami ia mai nei te i ua ngalo io nei te i ua na e mana tua mai ia Januari, Februari, Mati, Aprila, Me, Juni, Julai, au puso se tema o ke topa Novema, te se ma ai to e ngalo ai le asole nei o ia we oh my good boy ai nei te o to e ngalo atu alfala o sto ina masilo matua ono wa e fuilele wa alu lo mafa fa le telo le mauta penanga la fia na nei mala so ata ia male tala la le o le lota mai o le lota mai ti o le kiwisi masile ala fa ina ni le ai fa mua le to ina male lo matua fa mo to ina male lo matua le tala tanto leina le taimi ia o te lo dai pisi fa mga luenga ai a fa pe wa mulo roto wa e fia wala au mai mo monio lo fa anga ia
tatala le avanoa ia le ole a tatala tu tātou leina le nei taimi ia o avanoa ele au maua ia le mamau lau tele o le tātou tunu e momole e olo whaanga i le tātou a ia e nisio le tātou a inga ia wau teilo ia e paule o le awala e mwhai ei o na momole olo whaanga mo seisi o lo tau a inga i au se tāria Amerika po fea lava ia moli olo whaanga le nei taimi ia au fea ngai e fōri tātou tunu o ia mwana whamana tuina le Christmasi ma tau sanga fau ia alofa tu mo tau tuina tu pea nei whaafifianga mo tau le nei taimi. Tua pea oe ile nei Kirisimasi ewe ina whaingata ua Mesia o fōlinga o tātanga se ai nei lo fatu o Yahweh ta fia vai atu atono e ai se aso Italiai ola o tatalo mana tua pea oe ilene Kirisimasi ewi na whaingata Ia se i uma ona tu ina tu leo le tātou whaafifianga na ia ai o te lo o le i le tātou a malo whaalo alungi le nei aso se i tātou tartanoa. Ia e whaatalo whaatua i lau sunga le toi ina ia Reverend Malaki moi ama ia porita i taifono fo i o le mafutanga whaifi au. Ia malo sa i fua manuia le nei vaenga o le awauli. Ia malo le toi fua mari. Malo sa i fua manuia ma le langi mama vai o le fisa. Ya, ole a. Mai nei aso ma fuanga o nei aso Christmasi. Ya, ole alofa di o so Solomon via me uma. Ya, ma lo lava le onsai le sunga fa fenga. Ya, ole a tala ole atu na tu lava no mo la fo ise fai unga pena ia ta longa na pol kirikiti. Ya, ma le ta milusanga ile aso tofi le ile nei vai aso. Ya, la staya mo lava no. Ole liki lea eta ua ole KPL Kitty Premier League. Ia. Ia o se liki fau. Ia. Nā lo manatu e ta whaunga ai tulanga huile le o polo. Le te o ki Sāmoa e te tā ia umale au mo tulanga whapena. Nā ole liki fau lea o levana whai au kilani ma Australia. Ja. Ja, lau tau mwhai tau whatai tai e tātou. Me te lao le connection le ma le kirikiti pālangi nei Wellington. Ia, o le whai la tau whapena e umon whai le liki lea. Ia, o na whai whele o le liki Sāmoa. E walu vai aso lea sa whangasolo mai ai. Ia, rei le taitasi. Ai, o au sa tai ai le liki lea, o au o tama e se pūni. Ia. Ia, au o teine basi dua tolu whārima. Ia. Ia, umalo leo vai aso ia na whai ai ata alonga ia ma whai ai semi-finals. Ia, lela papu atu le i finals. Ia, ia. Uma lava ia le round robin le i puru ne lua.
Ula mele ole awa Porua United i le siampini le Purua. Ia ai siampini atu le Valley Boys i nei loa hat i le Purupi. Ia, ona whapenale on final nafi. Ia. Ia, ole final la mo le Silvia. Ia, o final talonga e onus full polo. Ia. Ia, ulo polo na, ia, o ai, ia, o a whaipe, ia, ona liurele o talonga. Ia. Ona tamu mua leo Porua United, na malo se. E onus polo lato polo, o oma polo. Ai iwa spuma le lua lato ai. Ia, ma lato pe iwa. Ia, ona angatu leo le Valley pe se tuli ai na. Ia. O polo na maua. E lima spuma le iwa, ai iwa spuma le wha ai. Okay. Ia, ma pe vadu. Ia, ma lole o Valley pe. Ia. Koe tasi ale polo, o le mana ia i o talonga lea. E koe se polo o tautino atu e sen mana i o talonga. Leanga to e lua ai, wa iwa sfulu ai. E to se polo tolu ia polo. Oh. Mante wena oe e to e tasi ale ta e wha umalo. La e telepe. Aina fatu a maua e le polo lima iwa. Ia. Mana i o talonga. To e tasi ale polo a. Ia, na tusa roa lea. Ia alanga la o maua lon tale le polo lima iwa lea. Ia man malo e lol veri pers. Koe se talonga e fiai tatu o tu sa mai boa. Ia tawula i talonga te mai tai. E lia se la pulo o talonga ia. E uma le round robin. O la foi lunga le Porua United i le isi pulu. Ia ai lunga le ula lei. Wai ni mata. E le isi pulu. Ia na foi leo le final na anasi. Ia tatale o i foi leo United. E onu se pula to pulu. E masu fala to ai. Ai lima ia la to pe. Ia na tiri lola ia le ula lei. E tā lima polo ula lei e maua ai e whawhitu. Ila to peto ia ona man malo e foi leo ula lei. Ia o se unga le nao le tamisanga leo le KPL. Na whai winga lea sona nafi. Ia le la mo wha moe i le aso tofi. O le nikila na whasa mo mono. Ia. Ia. Nā la e le foi la o iei au se furu. Ia. Pena au te maita e lima. O awa ia sa iei le liki lea. Ia le foi ua iei. Ia e lua au whapopo mai lunga e au tama. O le si au e lua ele au a Porua. So wa lua la au a Porua United le ua iei tama. Ia e tatu au ting. Ia. O le astofi la a matai liki le toruasa. Israele ma le astonai. Ia o ripoti atu le nao talonga le nei foi vai tau. Ia ripoti seina se tatu o tunu. Taro le ia. Foi le astofi. Nala lea. Ia, mana ia whaftai o le whafsili o loo avanoa o loo tatala pele avanoa le taimile nei moni au whaaulu mo le astofi. Wa tapunia. Ia, okay. Ia wa te tasi le aso. Ia. Wa wa fai le troa. Ia. Ia. Te stala na, au dia ia le tausanga. Ia. Au dia. Ia, le lek, ia, o te ilo na le paula le vaenga te fia sau no ai, Malaki. Ia. Ia, paulea, moliatu ia, pamulianga Christmas. Ia. Ia. Ia, ia fole nei fiafi. Aftai mo lava no. Ia, aftai lava, ia, manuia lava fo ia, fo ngor nei vai aso mo anga ia tu Christmas me tau sang fo. Ia, aftai lava ila sunga fa fingainga. Ia, na pena ia fo. Fa se fo. Ia, fa se fo. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride and one more
jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, so go you find your young. Take the girls tonight and sing a sleighing a song. Just go out and make 240 for the speed, then hitching to an open sleigh and back to take a lead. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open. Nai vāmi fianga le nei vaenga le awolina ua sumere tolu minuto no tāle o le tula e tasi le tautua mlaunanga le tātou ala leo le tasi ono te simere tasi wha mōri nei vaenga le aso mālolo no sa i mālo le tau ata i pa i morungo le tātou atono. Ia ngā ta foi le whaatalo whātua i foi, ia i la tau umana wala penana mafuta mali nei taimi, ia le toa fine foi, ia sina leo, ia polo pena foi una mafuta mali nei taimi mālo ngā rulu e mālo ono sa i ate o tau. Ia le nān tau whaafonga mai le tūlanga foi o le whaatatanoanga foi malasunga i le taifono le mafutanga whiwhi au, ia o loo a whaafoina foi i tūlanga o taalonga kiwikiti, ia e pe ona iai i le taalonga ia finals ia na whai al po na po, ia ma le porkalame foi o le aso tofi, ia e pe ona iai i tūlanga o kiwikiti whaasamomo i oi. Tama ia le a mana ia foi le taimili nei o le tūlanga o le taule i eita tau ma tūlanga o aso fia. O le ale a mawana i aso malolo. Ia o le a mau e foi lava noe o ai foi mata i ta alonga nei. Ia ma o ai foi e toi whaata e ta ile ta ino le polo. Ia e paule mea. Ia o le na fesili atu nei le sunga le i le tai fono. Ia wale o toi wha aurua se au. Ia wale o toi ai se ava noa. Ia ono sa i tātou mo le tausanga fau. Ia mo le si foi ta milusanga. Ia ai o le na. Ia o le mo i lātou foi lātou te mai tauina ta alonga nei ma lātou turi ta tauina. Ia whaiungo ta alonga nei. Ia o le final i le aso ananafi, le afiafi, ia le anata alo i le Poroi United ma le Valley Bears, ia le ana manu malo i le au le Valley Bears i le aso le poana po. Ia ma le awa tama i tai, le anata alo i foi i le au a Poroi United, ia mawaisi ia ai e whāsu ma le whāma pē lima, ia o le na tuli una le ula lei, ia mawai ula lei mai wainu i mata, whāse fulu ma le fitu, ia lātou ai malamanu malo ai. A o le au lea le tātou Poroi United, ia iwa suma le lua, ma pē iwa, ia ai maua ai e iwa suma le whā, ia manu malo ai loa le au Valley, Bears ia i le taamisanga nei KPL o penana i whaanga so lea ua mai
ia e pe ona ia i le po na po ia ai ole a alo atulo i tulanga kui kiti fa Sāmoa moni ia e pe ona ia lono winga la a fa Sāmoa moni lono o tama vo ile le ta a fa pe to se fulu ia le to au ia e ta po le fia ai ia e pe fia ai e maua ai e auna i au i tangata ia e ta to se fulu ia ona tuli le leisi au ia ole tulanga na lo ia ia tatou porkalame ia ai ole atu ina atu pea ia nai vaenga po ia nai tatou fa fianga ia ina ia mafai pea no longo ona tu ina atu e fo i mo nei taimi mo la nga lue ia ai mo le matou au fai nga wenga ma lo no sa io e le mafai ona fa nga no ina o tau le tatou au nanga le anga o teilo ole le lei ia ma le ma losio tatou ai nga ole na io tau au ia a tau ma lo losio fai nga wenga ia ole ale lei fo ia le sofia sia la tau ma ole ale fo se fa isa ia ole ale fo se fa isa la tau ia ole a se fo i oi lunga ia ma to i lunga ole lau ia ona e sa fa fo le pe o se tupu ia ole atu tina ole a inga ma fa nau ia e watu lau mea lofa ia ma fa mua lau tau maftanga wa va ia ma na ia mo tau yo tanga te fa inga wenga ma lo si le matanga nei tau sanga se ia ho ma fa unga ia a le fa inga wenga la ia le ala le beta o ila se fa sa tau ma ia le lai tu ina tu nai va vi fianga mo tau le atu fa wa tu fa vi fianga nei mai ia edita wa pini o te mana tu a pea oe ile nei ki risimasi ia o a o mamena tu tupu le lava i tau le na tau sanga ia a va pena lo fe se ha i ma se tasio a wo ia o te mana tu ale aso le nei le la tau sanga lua tau sanga taluang na o walu ai o fato ese i la wo ma o fai atu o e sia o fa mangalo mai ia sio uso vai fa ia ona fai ele o mato la fato ese nga ia ai ta mo e mai la o malona to lua si i lua me o to toli ia a o to toli sa fusi mo sa fusi sa o fusi sia o mo a ona e to toli e sa la tu la fu no me no to toli ia Just tangata to tulena tangata la na ole na ole tatou tamala fa sanga mai le popula mai ia ona fofonga le tangata ngai mai lau mene fa au wa te to tu ona le tu lango le fainga tau fa mangalonga ia manuia tele Christmas ia tau tu ina tu pe na fa fifianga Te mana tua pea lava oe Mana tua pea oe Ile nei kirisimasi Ewe ina whaingata Ua misia O fallinga Tatanga se ai nei lo fatu O iawe ta fia vai atu Atono e ai se aso Italiai Ola o tatalo mana tua pea oe Ilene Kirisimasi Ewi na whaingata Elevaya Olau ata Watata Lasei nei lau fatu O iawe Tafia vai atu Tono e ai se aso Italiai Ola utatalo mana tua pea oe La upele Ilo uloto
O te mana tua pea oe si o uso. A o oe si o tua whawhine. I le nei ke risimasi. Tūlanga fo i o whaamatalanga so na lafo. Lunga fo i o le malama. Ma vea ma awala ua fuli mai ailo tua i si o tua ngane. Ti ngā lo nau atu i lo fia whaitua whawhine i a te oe. A ua ele kea mai a te hao. Ai o te whaamangalo i a te oe si o tua whawhine. Le taunu ngalea maluenga I umale manuia Aole au fatali pea Besa wafea le manamea Atonu eia ise aso Ia, eri tau wale peni manai whawhiwhianga re nei vaenga o lea wauli. O le nei ki risi masi. O te mana tua I pea oe si o tua whawhine. Ia, e le taimi fo I na talu ngana lo ai. Whiu e vili atu oe. Wa e le toe ano mai si o tua ngane. Si o tua ngane vai vai. Vili atu oe si o uso matua. Ua avea lava ia na tafe esesia inga ilunga fu o porkalame el tatou a inga. Ma mafua anga ua ele fia mai ia tea. Vili atu oesia u anko ia. Anko, la me wa e whapena mai e si o nephew. Se ue te whapena o a uolo watali ia. O lea ua whailangi le malanga si o tamaa. O oe o lo ta lewa o iai le taimi le nei. E le tatau ona e whaia whapena ue ese mai si au whanau. Auntie, lana mea wa o vili atu ai wa e le tala noa mai au atu lo to o lua le telefonu. O te fia tala noa ia oe auntie e pei o lo tina. O te lo wa whai ilangi lo tina a o le tala lo tina ia te au. Ia o walofa ma o tausi wha pele ia te o tau. Auntie, e le mawhai o na o wha angalo ia te o le taimi na o tupu a e ai. Sa e tausi ma e whawhanga ma e wha maoni lo wa inga wa ulea onga. A o avei o se whai a onga. A o lewa e wha pene ma ia te au o noa o matua. Au e te wha pena. Au e te whapena auntie, au e te whapena uncle, au e te whapena si o tua whine, au e te whapena si o tama, au e te whapena I la wo, mai wo. Si la fia le ali ilo ua lofa mo na tanga rua I le tanga ruenga. Tūlanga tanga ruenga sa ta whai mea whatasi. Na o ua ai atu loa ua ese le tangata ua e pipi I ai. Ia ua amata fu ina ese mai au inga ia. Ai ono wha apeo oe ua e ofu si ofu e whaini peni I le tanga. Wa ewa e mawalalo mai si au. Awa e te wha pena si au ia.
Pawal nei ole o e tuyo au tapa. Le aso o le whewha manga loai. Le aso ia o masi singa ia ua toi wha le leia. Aso o le wha ngalo. Le aso e le toi manatu, e seisi. Ia o aso e tātou te a ngai e iluma. Ma aso le fia lea ua o mai le kirisimasi. Le pepe o le kirisimasi. Le Halloween o le kirisimasi. O le pepe o le kirisimasi ua whānau mai. E avea ma wha mangalonga ia tātou. Ia malo alo whātuma o tau manuia kirisimasi ma le tausanga fau ia te o tau. Ia mai le alofaanga, ia mai le tātou ala leo. Ia ngata fo le tātou o whai ngā luenga. Ina ua tasi la minu te o te ele tula tasi. Manuia te le ngā luenga o lo te toe le nei taimi. Mai le whaafie fianga le nei taimi. Ia mō le tātou o tono.
So ana e Jeru ma le Pacific Lama nei whawhiwhianga nei taimi ia o le pese sāta mai titi Yesu wha ape o i tātou nei. O mea fo i sā tātou whaia, ia sā whai fo i e ia a o avea ia o se ta mai titi ea ea walo whātua i tātou au whaafonga nei taimi ia mālone ngāru le mālone sa ia te tau. Na mawala manosa awa sesa nei le pisi o le awala ya mato nei Wellington. O lau tua lalo a ia mala ua whaamole mole tātou ia ina tau lau whaafonga mai ia tau mawhai ia o teilo. Wa ele to inga avita amale vo ile ti ngana wa tu sisi. Ala ua whaia o na ua matua i omi a le taimile nei le pisi la wa ia i tātou langa ta avane. Ia o i tonu wa le whaatatau wa le tau le saunoanga vo ile le azua. Awane tuli ai so sao. O le sima ngale awane tuli ai so sao. A ua eva ai atua o la ua pasi for ta vale na tu a mesela le run about le ia mato le mato run about le ifia. I polua a wa atu nei ta vale ua foi le ua ta wa tu ia ua poloka tu ila ta vale le si tu sa ta ona giveaway ila to. Ia wa ta va ia wa fa foi le pu i fa ia ta itale nei leta te malama ia so nei o aso pisi ma o aso o lo tuli tangata ia
mai se i lātou ia wai e ni so i lātou le whato a ma lātou peile nei aso. Ia e pi o le aso le nao le ta umo mai e tau turi ta mo e ia lātou ngarueng. Ia maua pea le ono sa ia e. Le hafa le pua peritani, be patient. Tahilo ia. Ia e maua le ono sa ia ma ia wha maua lalo loto. Iau te ilo o nasi se ene tangata nai e whaiele le ia e wa tātou mana malama le taim. Ia le pisi le ia tātou ia maua pea le ono sa humble yourself, ia be patient, ia malama le si upu ia. Ia ave le avanoi le stangata ia ina i mawhai pe ona tātou maole anganga se ole la whanau mai le la whanau mai o le a whanau mai Yesu o le a whapene ia tātou la le ai se o tenia o tele o tenia tu tātou o le o tātou ia o le o ke ia la wahanga ia le sia wahanga ia la wahanga ia tu vai hanga ia li sati ia mamalo tātou atu nga luan nei timing ia malo la fo le ono sai ia o le tūlanga rena o lo ia i mātou le taimile nei ia i le pisi le ia i tūlanga o whaatau malo le ono sa ia te au tau taimila le nei Sāmoa o lo tatala le tātou laina mala au mai le tātou laina moli o lo whaanga ia mo le Christmasi la via na nei ia ma bo ai sisi mo moli o lo whaanga se le taimila le nei Sāmoa wa taimila ia le la o le po si ba ile tai au batu foi na fa fonga mato ile mato vai ta ele tai batu fa fonga mai na tunu taimila nei le tai au po e tai au po e ta ele te ia le John fa solo a to le tai e faile me o le a foi le ngol me le faile po e faile manua o le pona nei a ta ele mai le tai au o anga na o aso fie fa pene nana e ala fa le tai au e John fa solo a tore me wale to ya lai fo alu le mkuka wale to ya lai fo alu maumang ya la to fu le wa ye ni so la to fie la to wie e ave aso fie yo e maumang mana ya telefone ya ta to la ya ta ma fu ye kirikiti o le voli la kapi ta longa ta mai ti ia o le ava no le leifo ia o le ava no fo ni utava ai fo le wa fe asia ile tele a inga o se tula ngale le ia tala le tatou la ina se vala mai tatou eva au mai tatou eva tatou fa soma ia po le afo se a to pona o na ngtena ina ele ta o mai le lopea o nga mo se sio tatou male tatou nga ruenga ia lo fa tu mo to ia mo alo nga lu fa talo fa lu ia lisa lo pena na ma futa mai ia tamane ele tai ona malolo ia tamai ele malolo e o foi tai ao bia mo na talatu ele tai ona malolo tamai ia tamai ele malolo e feturi nai so le fa nga ruenga ia ole a o male nei tau saka poro le ai se salato alo vadu mo e uso ia nai fa fifia ngare nei taimi malo ngalo lue mai le Pacific Love manai mix o le nei ta Christmas ia wale fia ngai o tato tunu ia male tau ngai ia tolu Christmas male tau sanga fo tato au pasi o italo fai le talo mai malo manuia tele ngaro wenga ia Manuel Christmas ia tau fa fianga mo o tolu nei taimi hey ho
semuanya. Sebelah, no ways. Yeah, guess what? Tell them, girl, you don't stop. Come. From the way to go. You don't stop now. We mix. Yeah. Are you ready? Love your mercy, girl. We don't stop. We go. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her gift. Take it to see the king now. To see the king, everybody, yeah, jamming with us. Here we go. Tell them, girl, don't stop. Be mine, be the girl. Rejoice, rejoice when Jesus reigns, and saints the songs employ. While fields and floods, rock hills and plains, repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Whamanu ia tolu Krismasi ma le tausanga fōiu ainga o mai porurua tua whawhine. Tua whine ia Sevelina ma Tio Nino ma le whanau uso ia Tasi Shaunu Ua ma Ailini ma le whanau uso ia Lokeni Paulo Lokeni ma le tausi ia si oa whine ia Sevelina ia ma Baby Junior ia ma Junior ma Baby Ava ia ma futa mai au kilani alo whaanga avatu i nei i Leone America Samoa ia mai i le uso ia tui tuna i matia ia KM te vanga manu ia tele Christmasi ma tausanga fau ia te oe le nei aso ia alofa tu mo oto i ina i tutuwila. Have a Christmas and a happy New Year to all of my families around the world. Love you all from Puao and family in Porirua, New Zealand. Ia mai ia Efa Luteru i le nei vaenga o le Hawoli. Malo le ngānu loi malo le sai tala pele tātou le. Ia mana ia foi le. Ia a whapete mana o te tō malaulawina atu i au whaamnianga Christmas ia na le tui fōai lunga ia lea lea o tō mawhai e tō malaulawina atu ia pe a whapele o maua so wa manoe te wala au mai ai. Malo ngā loi malo sa ia te o tau ia tu ina atu pe a whawhiwhianga re nei taimi. A o whenga i fōru tātou tunu i ngā ruenga ina ua lua sumatasi nei minuto te ele tula tasi tāle tula e lua ona whama ina lelo tātou tautua e au mani ngālo ia te oi ia olo iai pere tātou eplena ia e mawhai ia ona e wha o ngā ina ia ole mafu anga leo te siva atua ia ole mental health nei che o tau whapea nei anga leo o tali tonu nei ole ele ngato se vai la langa wa fo ia e te me tau ia tu siva le ai e whapea le anga lo
ia a te soasoani e le ngata fo i le tātou ngaruenga. Ia ona ia tātou ta mamati nā mātutua lai whaafonga mai. Ia, e tele na o wan me whare. E tele la na utango atu i lau telefoni le messenger. Ia o lai o tele iloa. O lai siva li toi ina malo matua i lau siva. O te iloa, ia tā ua. Ia, e paualo po tausanga fu. Ia, iwa siva le tupi. Ia, a le la fua me le tupi. Ale la fua me le tupi. Ia, me se o tau ie. Ia, ale la fua me le tupi. Ia, le stato siva. Ia, alo vatu mo o tau manuia tele le nei aso mga luenga whātino ngata fo i lea. E falu teru o pena na mafuta mai i na i le nei taimi ia whapea fo i ia tunai matia ia te vanga lo pena na mafuta mai na i leone Amerika Sāmoa o amai leone ma o amai Amerika Sāmoa le nei taimi ia taimi le nei o lo waso nei o to pe o songa fua o to ia manuia Christmas ia te o tau tuina tu whaafianga le nei taimi. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Se wangalo fo ya u faingo tanga le Macarena se. Ai se sona i lo fa tai mai fa mot. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'll take a ride. And soon Miss Fanny Bride was seated by my side. The horse was lean and lame. Misfortune seems she's lost. She's got into a drifted bank and said we got upset. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride. Mai wavivianga mai le RSA le nei vaenga o le auli lewa se mai foilo na isa ya male tau toina o le tatu tunu masona isa e le kirisi masire nei ya so mai le RSA ma le peso faingo ina Jingle Bells ia ole a sole nei ole a matua i tata ai longo ia ole a tatua ngai atu ia o la niso i la tau ele i lo lotu le tausanga atoa ia ole a tauwa ai e to tono le farisa ole a tauwa ai le farisa i le a sole nei ia e longo fia tamana ia e te va ai atu le ofu ia te va ai atu le ofu e pa e ma e pa e ma lo na ofu lo na winga fa to a ofu na le ofu na fa tau le tina le a inga le asonga fua o ia January le asonga fua o January ai fa to a ofu i le aso lulu i le ia te sema ia ua o mi tele tau sanga o faile malo longa le ofu ia ia manui manui a tele Christmas ia te o tau ia tau tuana ma o tau ia fa to ato lo lotu le afia na nei e ta tau foi ona e toi fo ngalo ofu ia e te ofu ai i le tau sanga fo ia ma uma to lo tau sanga fo ia ma e lo tu ai lo i le lua hafi e lua suma le lima se i fai ese suiga fai ese suinga ia ua matua ti nga le uru le lo matua martina le a inga i le fai atu so ia te oe ai fai ale na mea mioe o le alu foi o alu o uru fale o ioe o le mele wei ai ia ua maua mai ate oe
oe ia whamatalanga o telo mea lo tutupu e oe. E oi mea lo tutupu i lunga le Facebook, e maua mai umea te. Ano le ngaru lue i andi hau tau i oe. Ia, batalo fat fo ia e falu teru lo penan ma futa mai i oe se sa rile ia oe i oe. Wa ngalu, wa matua i ngalu. Ia, o vai taimia na atua le pesele. Ia, le pesele le makalena le ia taimina e atua la taimina la tate i oe. Tio, foi le leo tamata. Ia, le taimini ni ua piu fa ngalo atua e mo ia la manatua. Ia, wa ngalo, ia. Ia, o le vaenga fo na tau fo io na toia nga i le tau sanga fo io la toia nga e fa malostino io te la fia tu lunga ia mana o mir fa malostino pe o tato por kala mele sa tato a tataloi nei ia mana o mi al malo se fa malostino ia matulango tau maftanga ia ma ai ia le tulango tau maftanga nei taimi fu le ia fu le mana tua tatafi le le o ao ia ona e sauni ia e sauni le lei ona a e tausami ia se tausami ia ma e tausami voi le tausami va pe wale tausami va pe le mana ia maua pe ia le nganga Christmas ma tausanga fo ia mano nga no ia te auto ia le atu ina tu pe fa fisia ngana nei taimi ia il pa ia mawalunga o tatu tono Maile Nacho Brothers, ma le pesa fo ingoina o ai se a le fia. O ai se a le fia. O te ofo ia, o e pe e le fia. O e le fia o no le tupe. Le se to tongi o te puli. A o te puli na mea. Mea na o ai matangi.
Whaatala whalau se sione o le penana mafuta mai le nei taimi ngā luenga whaatino le nei taimi ngā ta fo i leo i o lātou fo i o lea e pikina le tātou la pisi le nei taimi ia a whaapea o nei te ua ngalo lau a la pisi e tau ona tu ilu mo le angwala so soani mo i lātou o ngā lue whaafai fia le lātou ngā luenga ia wai pa utonu ai le aso atai au ia le kirisimasi ia e mana o mia ia ma ia whaamalosi fo i nei tātou so awhai ngā luenga ia e mana ia fo le lātou ngā luenga ngā ta foi lea ia o le au wahanga ia mō vau ne wa ai atu tō telo i lātou le wa wha mamalo toa taimili nei ia a wāre sauni uni ngor Christmas i la fiafia nei ia maanga ia toa i lava le aso atai au ia marifai ungore nei vai aso malo ngā lue malo la foi lono sa ia te o tau ia ole atu ina atu ne tātou wha vifianga ia wha atu auto e oso atu ba le taimi ia e wha mai al tātou programa le tula e lua ia le atu ina atu wha vifianga nei ia mo mamalu lau tele le tātou atunu ua lofa atu mo o tau manu ia te ringa ruenga o lofa atino le nei taimi ia ngata fo ile ia o wha mai a he ina o ngā ruenga ia malo le tau, malo le lototoa, malo le unusai, malo le manatu i ainga, ia malo le manatu i whanau, ia malo le fefe, oi, le ai, se lau tala, e leo le malo le fefe, ia malo le alofa le tina, ia malo le, ale se o no mapa pa le tala, ia fa malo fo ia te auto, ia ngano lue puno wa ia i le fai ungol, i nei tau sanga, ia, manu ia Christmas mo le ana ia tu tausanga fo ia o atu le tausanga fo ia same thing ata ia o le mea masani ia au ane suia fu mana mea ia au fa ia tu an tina le ainga ia te amata tai au uma le valu alo le paunga na tausanga fo ia malo nga lu alo fa tu mo tau nei taimi nei fa fianga ia mo Christmas le malo tele o te tato tunu Manuia te Christmas ia Kevin Swalker le penan mafuta mai ia lo fatu mo oe ia la susunga de nei vanga le uli manuia te Christmas mai le tatu ala leo. Monet for Christmas ya Anna, fasay fu Anna. Fasay fu Anna fa solo, manuia tele Christmas.
Ia, o mālo le ono sai mālo le ngā lulu e mālo le tau ata i le iaso, ia le nganga maulunga. Ia o le nā ua lamna mawhai fo le tūlanga ngā luenga, ia po e fo iniso i lātou le nā ua mānava. Ia ai le tuua ia ngā luenga pei o le wahenga, ia leo leo, ia le au fui mū, ia o whale mai. Ia lātou ngā luenga i māsani ai. Au skula ti. Ia ma lau wahenga i lau ave pasi leo te wa ai atule pasi mai i lungo le tātou ofisa. Ma lore ngā lulu e ia te o tau. Ia, ua o mai le taimi o whama e ina le tātou porkalame le nei aso. Ia, i le nganga maulunga, ia, i le nganga fo i tumu le whaaloalo, i le nganga fo i le loto maulalo. Ia, mātou te whaafitai alo ia tuai fo i te tātou tunu o le tātou mawhitanga le nei aso. Ia i le nganga maulunga sa whaamaria ina o tau le tātou au nanga a mata mai lama le tai au. Ia se ia o atu fo i le nei taimi o le a mau mali atu. Ia i fo i le nganga maulunga. Ia sa ia i fo i a vahenga tāua sa mwhai onu tātou au me le nei aso ngā tu fo i lea. Ia o nai whaamanatu, o nai tau longo longo. Ia o vahenga malava le nai au fie tono le tātou ala leo. Ia o ale tātou wanga i atu mo aso fie fia. Ia i lava le taimi e whaale tonu ai fōi i atūlanga le au nanga. Ia mai ai fōi taimi se sea i malape ai le nei aso. Ia mātou te aso tu vai malu i puenga i loutou pa ia ma loutou ma malu. La fōi se tangatanga i mai fōi, ia se tū, o se anga, o se tautala. Ia o whaamatalanga ua so na talafo fōi lunga o pe au ngalo le ea. Ia ono tūlanga fōi o tātou mawhtanga le nei aso, ia ono o tau si la fia. O le tātou mawhtanga, ia tātou te maua le fia fia. Ngale ngale i ngale lei. Ia mau tātou mau ele nganga o aso fia fia o le o tātou anga i atu iai. Ngāta fo i lea. Ia o le nganga le Christmasi. Ia ma le tausanga fau. Ia ai mai le afionga le li pole. Ia ma le malu fo i le tātou au fai ngā luenga. Mo le tu le nganga le whaaftai tele le ngāta fo i le whaamanu i atu i fo le Christmasi ma le tātou anga i atu tausanga fau. Ia ai le whaapea o le a malo lo i le tātou au nanga. Ia e tatala pea le tātou tu inatu pea ia tātou te whainganuenga pea le tātou ala leo. Tala pea le tātou ala leo le tu. Taimi māsani se ia pā ia fo le fiafi tai au fo. Ia ese fo i polkalame o le awhaafonga i le aso tai au tūlanga fo i o le kiwisimasi. Ia ma e tatala pea le tātou au nanga. Ia ma e le malolo. Ia wara vare tautua ino loutou pa ia ma loutou malu. Ia, ai tau ina ia manuia tele le Christmasi ma le tausanga fau. Ia, ngā whalauso ia Kevin Swoka, alofa anga mai le lifestyle, furniture, bororoa, ia, alofa atu mo o tau. Manuia tele le Christmasi ma le tausanga fau, le afiafi, le sauringa alotu, le afiafi ana nei mātai au, alofa atu mo o tau. Manuia tele le nei aso whātou whāsoifua ia. Italiai, ola o tatalo mana tua pea oe, ilene kirisimasi, ewi na faingata, elevaya, ola o ata ata, wata